Gual Bol Bol, ta̱a̱ duel Gual Bol Bol, mi cɔal i̱ maktab Bol Bol, min la maktab dee home office. So, ta̱a̱ kɛ muaŋ kä dee bä muaŋ. Kä muaŋ ti yɔ tha̱a̱ŋ kiɛn dɔ̱ŋ cikɛ gɔw kɛ tha̱a̱ŋ nath kɛ liɛŋdiɛn. Kɛ kui̱ kɛ ɣöö tɛmɛ ɔ bi tha̱a̱ŋ nath lar kiɛ bi kɛn lar ɣöö nɛ wut mi di̱i̱t ɛŋu ruac ɛ jiäk nɛn ɔ. A cu lar nɔ yɔ. Yɔ mi guic yɛ ciɛ cikɛ rɔ lot kɛ ji̱. Just leave me alone, päl mi da̱a̱n tin kɔn ni liŋi. Kiɛ tin bi liŋ kä bi biɛt kɛ biɛt dun. Bikɛ rut, bikɛ bät, bikɛ bän. Ti kɛ muaŋ kä kɛ comni. Kɛ ɣöö thilɛ gua̱a̱th diɛn mi bi kɔn rɔ jiäk, mi bi kɔn muaŋ thi̱n kiɛ bi kɔn te kɛɛl thi̱n. Kɛ ɣöö kä bä mi dɔ̱diɛn kɔn bä kɛ kɔn nɛy ti di̱t. Mi ti mi tɔt mi ŋäc di yɛ nyuak bä kɛ gaat in tiani kɛ ɣöö gaat ti kɛ gaat kɔ. Go̱o̱r kɛ nɛy kä go̱o̱r nɛy kɛ liɛŋ ka̱n. Ŋäc nɛy ɛ cakɛ liŋ ɛ kɛn kä ŋäc nɛy ɛ cäŋ liŋ kɛn kɛ bä. Liɛŋ ɛ kä kɛ ji̱thkiɛn kä cikɛ wä rɛydiɛn. Kɛ ɣöö thilɛ kɛ leader ti gɔw ti dee kɛ jiök ɛn ɣöö kɔn banɛ nɛmɛ banɛ la̱t kɛ. Inɔ muaŋ ni kɛ bä la̱t diɛn te ti jiäk cɛ mi lar. Duŋni ɣöö kɛn muaŋ ti la muaŋ bä kɔn nuɔ̱ɔ̱ri ti wal. Cikɛ ti jiäk ti kuth ni puɔ̱ny ran. Ɛ general view kä nɛy diaal. Kɛ ɣöö kɛ lɛɛŋ tha̱a̱ŋ gua̱thni dee wi̱i̱ ran dee cienyɛ kɛn. Kä dee ji̱ moc ŋäc ŋɔaani ni bä. Kä di duɔ̱ɔ̱r ca̱a̱t kɛ mi ci tuɔɔk kɛ mi bi tuɔɔk. Min bä tuɔɔk mɔŋdä jɛn ŋuan kɛ kɛn topic ni tin kɔn bä wa ji̱ diɛn. Ciɛ kɛl, ciɛ topic kɛl kiɛ cikɛ rɛw kɔn. Kɛ topic ni ti ŋuan duundɛ wä kɛ cik cik. Mi wä run cä ruac kɛ kui̱ maktaba Lat Jɔɔr. Mi headquarter. Kam ciötdɛ mi naan, mi ciötdɛ nyuɔn nyuɔn kɛ liŋɛ ca liŋɛ. Yɛn ɛ kuɛn kä topic kä gua̱a̱th naan cä lath. Wä jɛn ba i̱ cɔl wä Sobat, Pibor District, Lat Jɔɔr headquarter. Ɛn jɛn min bä tuɔɔk ruac mɛ jɛn ɛn. Kɛ wuni ti mäth da̱ŋ rɛw. Tëë kɛ wuni ti mäth da̱ŋ rɛw mɛ walä. Wuni tɔ̱tɔ̱ kɛn maarkɛ ni gaatdiɛn a ŋot kɛ dhol ti nyin tiani. Kɛn cukɛ piith kɛɛl, kɛn ciötkiɛn kɛ mäth ciötdiɛn, ciötkiɛn kɛl, cual kɛl ɛmɛ bo̱th, kä cual wutdiɛn ɛmɛ bo̱th, kɛn kɛ bo̱th ni da̱ŋ rɛw. Ɛn jɛn ɔ. Gaatdi tɔ̱tɔ̱ kɛn nhɔk kɛ rɔ lɔ̱ŋ ɛ nhök mi di̱i̱t, cikɛ piith kɛɛl kɛ gua̱a̱th mi bäär. Cikɛ te kɛɛl mɛmɛ, cikɛ ti̱n dee cop mäni mɛ, cikɛ cop kä ɣöö dee ka wuni bä ti dee cop kä run 60 ni ti dhieec. Kɛn bä la kɛn tɔ̱ gua̱a̱th kɛl, kɛn tɔ̱ duel kɛl ni ciaŋ. Ko̱ lel kɛl, ko̱ mi cɔal i̱ nhök. Gua̱th diaal rolan kɔn ɛ di ca dieth män ti. Mi nhɔk yɛn rɔ yɛn ɛ dämɔɔr kiɛ yɛn ɛ mäc duel yɛn rɔ nhɔk nhök mi di̱i̱t mi gɔaa lɔŋ mi ci na go̱o̱r bia, i̱ bia däk piny. Mi ci ram dɔŋ mi ci jiɛɛn lɔcdu la ŋuawä. La ja diw dɔŋ ciar bi nyɔk mi ci ɣin. Ɛ jɛn, wuni da̱ŋ rɛw tɔ̱. Tëë kɛ wut kɛl mi te thi̱n wut piith kɛɛl bä kɛ kɛ. Kä jɛ lo̱k ciaŋ tekɛ gaat da̱ŋ rɛw, lo̱k maar tekɛ gaat da̱ŋ rɛw. Go̱o̱r jɛ jɛn derɛ maar gaat ni derɛ däk kä thilɛ gua̱a̱th mi luäŋ jɛ. Cɛ ɣɔ̱a̱n ni kä ti nyin ŋuan cɛ rɔɔl lɔ. La ca ba cɛ bɛ ciɛ dɔ̱ŋ dee gaat däk piny. Bɛ lɛ ni nyan. Bi ca bɛ däk piny thilɛ gua̱a̱th. Kɛ cäŋ kɛl, cɛ car mi di̱i̱t cɛ car. Gua̱a̱th wä ci bɛl cikɛ ciɛk. Kɛ pay bä ŋuan. Gua̱a̱th la ciɛk kɛ bɛl kä la ɣär kä la, ti la ɣär bɛl wec kä tha̱a̱ŋ gua̱a̱th kɛn kukɛ wä mi ruet kɛ kɛn bɛl kɔ̱kiɛn kɔn. La tëëkɛ thuɔ̱k ti ŋuan ti la ti thi̱n ti la cɔal i̱ thuɔ̱k ti la cam kɛ mëë da̱a̱n dhɔl. Cikɛ ku la wuni kä cikɛ män la min dhɔl thi̱n. Wä dhɔl pek di mi camɛ wä kuäär kɛ jɛn thɔŋ. Ci wut bä car wä gaat bä kam. Kä cap i̱ cä bi bɛ däkɛ, cä bi bumbum. Jɛn kɛl kua lam dan dɔ̱ŋ bi tha̱a̱ŋ nath bi kɛn li̱eŋ ni lo̱k. Yɔ bia päl kä wec la ja lat kɛ kɛ jɛ ta̱a̱ bä, but ci kueth kä kuath ni puɔ̱ny ran ɛ general. Kɛ lar yɛ ci tuɔɔk ciɛ lat ɛn kɛ wenä. Gua̱a̱th mɔ ci wut mɔ cɛ jiɛɛn, cɛ rɔɔdɛ go̱o̱r, cɛ rɔɔdɛ go̱o̱r ri̱ŋ somewhere, cɛ ri̱ŋ mɔ cɛ cam, ri̱ŋ bi kɛn tuak. And then ca thal kuän ni mak. Cɛ lɛn cam kɛ cak. Tɔrɔ tuɔɔk ni run waŋ mɔ min ci ɣɔw thiaŋ. Cɛ jiɛɛn cɛ rɔ cam thuɔɔk. Cɛ rɔ go̱o̱r ti ciɛ kɛ luaac. Tɔ diaal lɔ cɛ nyiŋ ɛ cam. Jɛn jɛ ji̱dɛ cɛ kuän, cɛ kuän, cɛ ki̱i̱r. Tɛ ji̱dɛ ɛ gath mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kalis. Gua̱a̱th mɔ cɛ rɔɔdɛ luäŋ kɛ ɣöö cɛ go̱o̱r ɣöö jɛn i̱ bɛ ka̱m raar. Cɛ rɔɔdɛ gaŋ kɛ ca̱p mi naan ɛ go̱o̱r ɣöö bɛ däk ga̱a̱di. Ga̱a̱di cikɛ wä tɔ̱ duel kä wäär mɔ. Wala kɛn tɔ̱ gua̱a̱k kɛn. Bi ga̱a̱di tɔ̱ cikɛ nɛn. Min daan in ci ɣɔw wä där. Ci wut in daan jɛn cɛ ben. Cɛ wär nyin duel in tekɛ thi̱n kɛ ŋäc kɔn ɛ wär nyin duel yi kɔn walä kɛ ti tiaari ti cɛw ciɛɛw. Ti la ga̱a̱k kɛ ni kɛ juac. Kiɛ ba kɛ gäk kɛ bieyni ni cɛ wä ben tekɛ bieyni. Mëë daan ga̱a̱k kɛ juac kɛ nyɔn mi ca duny. Ba kulɛ gäk kɛ wä ci nyiith cɛ bi ben kä ci tol. In daan in ca min tuɔ̱ny kɛ nyiith cɛ bi ben raar. Kɛ bi nyiith rɔ kulɛ bal bɛ nyiith kulɛ gaŋ. Inɔ wanɛ mɔ ci wut mɔ cɛ wer nyin daan cɛ wä lɛp. Jɛn cɛ tharɛ cɛ riet duel. Cɛ duel cɛ kuth ɣä kɛ tharɛ. Cɛ te thi̱n, cɛ te thi̱n, cɛ te thi̱n kɛ thaak. Lätdɛ jɛ ko jɛn ti ji̱dɛ cɛ thia̱a̱ŋ ɛlɔ̱ŋ. Ko lätdɛ jɛ a ŋäcɛ ko bɛ gaat bɛ maar in däk. Min ci duel ku thia̱a̱ŋ ɛ jɛ wä ŋit. Ci ram kɛl kä ŋa̱t da̱r cɛ ker. Cɛ duel jek ci ŋuɔ̱ny di jiɛk. Cɛ däman dan cɛ kɛl ŋak ma duɔr ŋu mɛ ci tuɔɔk duel, ŋu ci tuɔɔk. Duel ŋuɔ̱ny ɛlɔŋ ni ci duel ci yar ci koth. Ci gal dan wä wa ma kä nɔ dee lat ti kä min but kɔn kɛl thilɛ mi ci tuɔɔk mi ci kɔn cam. Mi dee kɔn mi dee ti dee tuɔɔk ɛn thilɛ duɔl mi ti puɔ̱ny ni mi jiɛk. Gal wä is ma ni mɛ ya ciɛ jɛ. Ɛn ba ji̱n ciɛ ɣän wula ji̱n jɛn ker ɛn wä ɛ wa cu kɛ ti wä ŋak. Mä min ci kamdiɛn cɛ tekɛ mi ci rɔɔdɛ dui̱r thi̱n ci kamdiɛn jiɛk. Ci gat i̱ nyieny. Ni rɛy duël kɛn that wä rɔmɔ. Kä kɛn ɛn ta̱a̱diɛn wanɛ mɔ kɛn ɛ dhɔr in cɛn kɛn ɛ dhɔr ram kɛl kä kɛ. Ca dhɔr ram kɛl ɔ diɛn ɛn kula dhɔr gaar ni min gaar ɔ diɛn nan ci kɛn ɛ päl a kɛn min tɔc dhɔr gaar mɛ. Ni kɛ wäär ci gal kɛl mɔ cɛ jiɛn cɛ kɛc cɛ wä dhɔriɛn. Gua̱a̱th ɔ mɛ cikɛ däk piny. Ci kamdiɛn mɔ cɛ cu jiääk ɛlɔ̱ŋ and then ci wut ëëdan ëë däk kamdiɛn. Cɛ wä lar gat kɛ tëë kɔn tëë lat nɔmɔ tëë thi̱n ɣöö ma̱a̱ri tekɛ ŋak kɛnɛ ŋak cä däk. Ɛ tämɛ gat i̱ cikɛ rɔ bi nyɔk mi loc kɛ ma̱a̱r. Ɣöö cikɛ nyieny cikɛ rɔ moc ɛ buɔ̱ɔ̱t. An täädi ci ŋak cɛ loc ni pecdiɛn ni dhɔriɛn ni wi̱i̱diɛn. Ɛ ŋuɔk maar mɔ. Cä la̱r i̱ bɛ dan ɣöö bä däk ta̱a̱ lätdɛ ni kɛn kɔn run diaal tɛ mani mɛ cɛ gua̱a̱th mɔ cɛ ben. Ci gat i̱ ci maariɛn cɛ dak. Ca kamdiɛn ca däk ɛ wut mi pɛl pɛl mi tekɛ caap. Pɛl ti ci cäp kɛ ɣöö bɛ kam gat ni da̱ŋ rɛw bɛ jɛ däk. Maar kɛ maar mɔ tëë thi̱n kä kɔn nɛy ti cual nɛy caar kiɛ tëë wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Kä ɣöö mi maar yɛn i̱ raan la ciɛ tëëkɛ mi di̱i̱t mi lät yɛn tëëkɛ nɛy ti la di̱i̱rɛ. I̱ kɛn a go̱o̱r ɣöö maar mɔ derɛ thi̱n ba kamdun ba go̱o̱r ba däk. Mi nhiamdiɛn ba guɛɛr ba kɛ guɛɛr kamnikun ŋak i̱ cɛ ji̱ la̱r ni mɛn. Mi ji̱ wut mi yual yual kɛ ji̱ ram mi tekɛ ca̱r mi thiɛk thiɛk mi thiɛk thiɛk. Mi la duɔ̱ɔ̱r ŋa̱l lät lät kɛ pɛth. Lot ɣöö bi kamdun bi moc kɛ ruaacni yɛn raan cä di ko̱r te di mi ɛ ji̱ ram mi human being. Kä nɛy ti kɔn in thal kɛ ciaŋ cäŋ ram mi mäc dum da jäl yɛn kɛɛl ni ciaŋ. Ram mi daan in lo̱k kamdun ciek ram mi pay latdɛ. Jɛn bɛ ji̱ guäär guɛɛr gua̱th ti nyin ŋuan. Ŋak kä cɛ ji̱ jiök ni ŋak kä cɛ lar ni mi cäŋ lar ram mi jɛ kɛ mɔŋ. Bɛ wä kap ala ɣöö mi di̱i̱t ɛn ram ɔ mi ti̱i̱ kɛ lɔc tɔt bikɛ lip kä mi duut ti̱i̱t. Mi thil i̱ luaŋ ɛlɔ̱ŋ lipä mi di̱i̱t kiɛ thil i̱ dhɔɔt bi wä lɛl. Bi ram dan la yɛn jäl kɛ la moc run dan bi tuɔk guɔ bi tuɔk ko̱r. Ko yɛ ji̱n cɛ ji̱ kuth cɛ lät kä ti la lät kä ti jiɛk. Ti jiɛk ti ci lat. Kui̱cɛ kɛ jɛn puɔ̱nydɛ ramɛ. Lodon nɔmɔ ba kamdun ba däk bi kamdun bɛ dak baaŋ. Bi puɔ̱ny cien in lät ti cien tɔ̱tɔ̱ bɛ gua̱a̱th bɛ jɛ kamdun. Bɛ kulɛ wä ben bɛ kulɛ wä kä mëë cɛ lar yɛ ben dan ŋak kɛnɛ ŋak bä kamdiɛn bä däk kän yɛn ɛ nɛn tädi. Jɛn ci tuɔɔk nɔmɔ. Ka̱a̱ŋ kɛ ɛmɔŋ kɛ kui̱ nɛɛni ti nhɔakɛ rɔ lɔŋ ti ca kamdiɛn däk ɛ wut. Mi ci maar ɛmɔ min maar kɛ jɛ cɛ jɛ go̱o̱r. Nɛmɛ ɛmɔŋ kɛl rɛw in kɛl yɛn. Mɔŋ diɔ mɔŋ rɛwdɛ kä jɛn kɔr mɔŋ nɛmɛ bä. A mɔŋ kɛ kui̱ wutdä. Wuni da̱a̱r wut ti rɛk kɛ nyal. Nyamä jɛn ni nyam mi gɔaa. Kä go̱o̱r kɛnɛ ni gaatdɛ. Ɣän mëë ci nyamä mëë ci di̱t. Mëë ci nyamä di̱t. Ci kɛn ɛ go̱o̱r ɣän ɛnɛ kɛn bi kɛn ɛ kuɛn. Kɛn da̱a̱r rɛw kɛn. Jɛn nhɔk wut kɛl ɛlɔ̱ŋ more than wut in dɔ̱diɛn. Cäŋ kɛl ci gat di da̱a̱r rɛw cikɛ jiɛɛn, ci ram ɛ jiɛɛn ni dhɔrin, ram ɛ jiɛɛn ni dhɔrin. Cikɛ ben cuɔ̱ŋ jɔɔc cieŋ kɛ da̱ŋ rɛw kɛɛl. Cuŋ ram ɛ kui̱ cieŋ cɛ cuɛ cieŋ kä cuŋ ram ɛ caam. Mëë cikɛ cuɔ̱ŋ ci nyaam ɛ cɛ ben. Cɛ gaat cɛ kɛ bi wil. Cɛ ta̱a̱ da̱a̱r cieŋ kɔn nuɔ̱ɔ̱ri kɛ ɣöö mi te ciëëndu kɛ nyier kiɛ te ciëëndu kɛ nyal. Nyaam jɛn puɔ̱nydɛ free. Kä ɣöö cɔw tin go̱o̱r kɛ jɛ, luɔ̱ɔ̱m tin go̱o̱r kɛ jɛ, go̱o̱r tin go̱o̱r kɛ jɛ ɛ free kɛ ɣöö bä kä wä ɣer jɛn. Thilɛ nyam mi gaŋ kɛ mi kua control gua̱n kiɛ man. Puɔ̱nydɛ nyal jɛn gaŋ rɔɔdɔ ba kam freedom dɛ. Kɛ ɣöö jɛn ɛ human being. Mi nhɔkɛ bɛ lat bɛ duun ɛ lat jɛn. Kä bumɛ te do̱ bɛ ti jiäk bɛ kɛ lat bä. Ba jɛn nhök kä ɣöö i̱ mädä i̱ mädä ni jɛn mä buɔɔr. Kɛ kui̱ diɛt cäŋ kɛl kä ɣöö dɔ̱ŋ ti nyam mi cɔl nyam duaar. Mi thɛlɛ jɛ lum bɛ puany. Kɛ tha̱a̱ŋ gua̱thni mi ciɛ lumdu a nyam mi cɔl i̱ yi̱k piny. Lakin a go̱o̱r bi raan tekɛ lumdɛ cäŋ lumɛ jɛ wal ni mɛ kä ba bul puɔl ru is okay. Kɛ bi wul tekɛ dit. Cikɛ rom min cikɛ rom jɔw cieŋ gat di da̱a̱r rɛw ŋääth gat rɔ ni buɔ̱mdɛ kä ŋääth gat rɔ ni buɔ̱mdɛ kä ŋääth gat rɔ ni ŋuan ɣɔɔkä kɛn ŋuan ɣɔɔkä. Min ci nyal ben cɛ kɛ bi guil cɛ gat rɔ ni dɔ̱diɛn ni nhiamdiɛn cɛ guil cɛ gat rɔ ni dɔ̱diɛn cɛ nyɔk kɛ mi guil jɛ. And then cɛ rɔɔdɛ ri̱t cɛ gat rɔ nhiam cɛ wä ɣer cɛ jiök ɣän ta̱a̱ kɛ jal. Dɔ̱ŋ bi lɛ ben kɛ gua̱a̱th bi lɛ ben kɛ ji̱. Ɛ run kiɛ mɔl ɣän cɛ bä ruac kɛ wut ɛmɛ. Gat mɔ jɔɔk ci gat mɔ cɛ rɔɔdɛ ri̱t cikɛ lɔ ruac kɛn ɛ wut in da̱a̱n nhɔk ni jɛ. Ɛn nyɛ dɔɔŋ. Wut ɛmɔ cɛ kuën cɛ lar. Ci nyal cɛ wut cɛ nhɔk. Ci nyal cɛ kuën cɛ naŋ luaak run waŋ. Ca kuën in daan ca ruɔɔth and then min in ni bik a diɔk nɛn ca yuat ca nööŋ. Ca ɣɔk kɛ ŋuŋ ca kɛ nööŋ. Ca kɛ nööŋ gua̱n nyal. Kä wi̱i̱ kɛ nan kɛ. Mɛn ci wut mɔ yɛ liŋ wut in wut ɛ ca ɣer cieŋ ɛ dan ci wut mɔ cɛ wä jiɛɛn cɛ ben kä nyal. Cɛ nyal ji̱ ɣän cɛ luny jɔk ruac ɛ ci kɔn lat ɣän go̱o̱r jɛ bi kɔn ruac ɣän go̱o̱r ji̱ bi kuɛn. Nyal jiök ɛ duɔ̱ɔ̱r tëëk mi bi kɔn dhal ɣän. Ci kuën ni yɛ wä luaak ca cɛ wut in wut mɛ ŋaŋak cɛ nhɔk. Jɛn bi kuɛn. Ɣän i̱ bi lɛ liep rɔ lɔ wä jiök nyam mi dɔ̱diɛn. Ci wut mɔ ci lɔcdɛ cɛ jiɛk ɛlɔ̱ŋ. Ci lɔcdɛ tiam. Ɣöö nyam ɛ nhɔk jɛ lɔ̱ŋ guic jɛ thil nyɛrɛdiɛn mi ciɛ jɛ mi bi jek. Then min cɛ jiɛɛn cɛ wä cɛ ja̱l, cɛ ja̱l, cɛ ja̱l, cɛ cop dhɔriɛn. Min cɛ cop dhɔriɛn cɛ rɔ gak duel kɛ wäär mɔ. Mäni bak wan dɔŋ. Mäni bak in dɔ̱diɛn. Cɛ ŋɔ̱a̱ŋ ci man cɛ guil. Ŋa̱k, ŋu la ti duel, ŋu la ra gaŋ duel kɛ jɛ, ŋu ci tuɔɔk. Cɛ man jiök thil ŋu. Kä dee thil ŋu di kä bi raar. Bi di kɛ biɛ di. Mɛ mi ca ruac ca report kɛ gua̱n. Ci gua̱n ni ben, ci gua̱n jiök, dhuɔr ŋu, ŋu ci tuɔɔk ma gatdä, kɛɛdä. Cɛ jiök gua̱n in tëë mi ci tuɔɔk. Cɛ wä kä ŋu ci tuɔɔk. Lär yɛ. Cɛ wä cäŋ ba la̱r i̱ ciɛ bi luɔ̱ŋ. Ci gua̱n jiök la̱rɛ. Cɛ gua̱n jiök kä na. Nya ŋa̱t di min ŋäc ji̱ nyamɔ tääm pa̱ny jɛn cɛ lo̱k, cɛ nhɔk ni gat ŋa̱t di. An tämɛ ni mi ciɛ lɛ ram mi bi kuɛɛn kɛ jɛ, cɛ lar. Ɔ, jɛn wä, mi ca jɛn kä ji̱ nä kulɔ pal piny. Ba cap di lɛ go̱o̱k, ɛ määth. Ku ben luaak kä ku te cieŋni ciek ram mi dɔ̱ŋ bi gua̱a̱th jek. Cu diɛɛr kɛ jɛ. Then ci dho̱l mi cɛ ni wut kɛ gua̱a̱th bä ci cianɛ cɛ cu jiɛk ɛlɔ̱ŋ cɛ ni bɔl. Ca wee thi̱n cɛ kɛ lɔ puɔt cɛ kɛ lɔ joc. Kuɛn cɛ tey ni kɛ run da̱ŋ diɔ̱k. I mean kɛ run da̱ŋ, cɛ tey kɛ ruɔ̱n kɛl. Alo dee ben puɔt ruel. Min ci ruel ben cɛ tekɛ mi gaŋ kuën kä ɣöö ca bi puɔt. Ci kuën cɛ lɛn i̱ liep kɛ kɔr pänh mɔ mi dan ci juac wee mi gɔ̱kä. Kɛ kui̱c mɔ ci gua̱n gaar yɛ ca nyaat mɛ ca gat ca lo̱k. Cɛ wä kä wut mi pɛl pɛl wut mi gua̱n caapni. Wut ɛmɔ cɛ wäkä jɛ cɛ jiök ma. Ɣän ba kä jɛ tëëkɛ nyam mi ci gatdä lo̱k kä gatdä nɔmɔ. Täm nɔmɔ ci cian ɛ jiäk bi li̱w. Go̱o̱ri jɛ dee yɛ luäk mi tëë mi dee yɛ luäkɛ. Cɛ wäkä ŋu ci tuɔɔk ca la̱t pek ëë ci tuɔɔk kɛ ba jɛ ci tuɔɔk. Nɛmɛ ni ci tuɔɔk ti nɛmɛ ci tuɔɔk, okay. Ni jɛ nɔmɔ nyamɔ ŋa̱cɛ man mëëdan. Ban in nɛy kɔn ti guur kɔn jɛ cɛ ca kɔn go̱o̱r ɛ gar mi ti nɛy kɛɛl walä. Cɛ kulɛ bum ki̱ni gua̱a̱c ca kuɛn thi̱n. Ji̱n ni jɛ nɔmɔ mɔ yakɛ yaŋ. Kuën mɔ ba däk. Kä kuën biɛ däk di cɛ wee päl jɛ. Moc ni kɛ yaŋ ca gar mɔ ca moc kɛ nac mi cɔl liɛth ni. Mi liac. A no̱ŋ yɛ dul puɔt cɛ wee kua biɛt. Bia liŋ ni thok mi dɔ̱diɛn kɛ kɔr gua̱th mɛ ben. Ci gar mɔ jiɛɛn cɛ wee. Wec tëëkɛ kam ɛlɔ̱ŋ ɛlɛ wee wec mi nanan. Cɛ jal, cɛ jal, cɛ jal, cɛ jal, cɛ jal, cɛ cop. Cɛ cop dhɔr nyali kɛnɛ man. Cɛ nyal jek, nyal cɛ jiɛɛn tëë gua̱a̱c cɛ wä jal thi̱n. Cɛ gua̱n nyal cɛ jek, cɛ jiɛɛn cɛ wä gua̱a̱ muaŋni. Cɛ man nyal cɛ jek cieŋ. Min cɛ man nyal jek cieŋ cɛ rɔɔdɛ yiath cieŋ. Cɛ man nyal jiök, di yɛ moc kɛ töny ko ɛn, math töny kɛ math tapä kɛn ni kɔn la nuɔri ka go̱o̱r wä bi raan i̱ ba mar kulɛ kɔn tuɔɔŋ. Cɛ wä go̱o̱r wä di yɛ moc kɛ töny ca wut nan ca moc kɛ töny cɛ math, cɛ math, cɛ math, cɛ töny math. And then kɛ kɔr cɛ ŋɔaŋ cɛ ciek mɔ cɛ jiök ni ɛ duɔ̱ɔ̱r. Na yi da̱ŋ ŋäcä kä cärɛ mi ca da̱a̱ thuɔ̱k bä kä diɛ wä jɛ kä cärɛ mi diɛ jɛ ŋic. But go̱o̱rɛ cap in daan bä kulɛ jiäkni lɔc jɛ ciek mɔ. Ci ciek jiök di yɛ ŋa̱c di yɛ ŋic wä nith. Cɛ jiök ji̱n a cärɛ mi can bul kɔn puɔt kɛɛl. Ci ciek jiök bul mi puɔt kɔn kɛɛl la ɣöö mëë kɔn mëë ŋuɔt kɔn kɔn gaat. Kä ji̱n cual i̱di i̱ ciötdɛ la. Ciɛ jiök wa kä jɛn ɛ puc cä go̱r ɛmɔ bä ri ciötdu kä bɛ dan. Mëë go̱r kä mëë dan ɛ ŋa̱t ɛ ŋuŋ ɛ dan ɛ lɛ yɛn ɛ jäl kɛɛl cɛ wee jɛn ɔ ji̱n nyɛ ŋa̱t ɛ wa. Wuu ji̱ maar. Cɛ kua ji̱n ɛ puc wuu ji̱ maar ji̱n ŋuɔ̱t ni kɛ gɔɔy ni kɛ ta̱a̱ ɛ dan. Ni kɛ gɔɔy nyiet ji̱ mëë dan. Cɛ wee dämaari jɛ ta̱a̱ dɛ lɔ ay cikɛ tɔ̱k dɔl cikɛ ka̱a̱k kuanyä cikɛ loc ni jɔk ni kä ta̱a̱ yɛ tekɛ ni bual. Cikɛ muɔ̱ɔ̱ŋ, cikɛ muɔ̱ɔ̱ŋ, cikɛ muɔ̱ɔ̱ŋ. Ci ciek jiök ji̱n a moc kɛ pi̱w. Ciek moc kɛ pi̱w. I mean ca gundan moc kɛ pi̱w. Math. Cɛ wä ji̱n a bi ku duɔth mal ɛn a wa ja̱l ɛ bärɛ. Cɛ jiök jɛn duɔl ŋu ŋu ɛn kuɔk ɛ mal dee math bi kɔl ji̱k. Ci wut mɔ cɛ tɛth piny min ɛ jɛn bɛ cop wi̱i̱ ɣɔɔk. Cɛ rɔɔdɛ ri̱t. Nyaŋadi man nyaŋadi, cɔl ɛ nyaŋadi, nyaŋadi. Nyi ma tɛk mi ci ruëc. Ci ciek jɔɔk ɛ kä ŋu ci ruëc ɛ. Cɛ wä tɛk mi ci ruëc cɛ wä ji̱n. Nyaadu nɔmɔ tɛk ram mi kuɛnɛ. A jɛn dee thiec ɔ nyaadu nɔmɔ kɔ ji̱n mëëdan nyi ma ji̱n ciek mi gɔaa mi tekɛ lɔl mi di̱i̱t. Mi dɔ̱ŋ ci gat mi ciɛ kɛ ta̱a̱ i̱ tekɛ ji̱ walä mi ciɛ dieth kä da̱a̱ gat mi gɔaa dee wä gɔaa mi gɔaa. Kɛ wut ci kuɛn ɛ wut mi gɔaa. Ci ciek jiök ya ɛ ta̱a̱ kɛ gat nyal, ta̱a̱ kɛ nyal mi jut mi te kuɛn tëë kuɛn kɛ jɛ kä kuɛn ŋa, kuɛn ɛ gat ŋa̱t i̱ ŋuŋu. Ɔ gat ŋa̱t i̱ ŋuŋu ŋak. Cɛ wee nyaadu ca ku kuɛn ɛ wut pa̱ny ɛlɔ, ca kuɛn ɛ gat wut ɛ pa̱ny. Ɛ dho̱l mi gɔaa lɔŋ, dho̱l mi nhɔk nɛy ta̱a̱dɛ, gat mi nhɔk nɛy ta̱a̱dɛ lɔŋ jɛn te nɛy kɛɛl kɔn gua̱n kɔn ma thuk la mi̱th ni kɛɛl kä pur nɛy kɛɛl. Cɛ wee duŋdɛ ɣöö kɛ ɣöö mi ŋäc yɛ ruac nuɔ̱ɔ̱rä mi tëëk ram mi ruac kɛ ji̱. Bɛ wee duŋdɛ ɣöö bi mi jiääk bɛ rɛydɛ nɛn ruac ɛmɔ mɔ ca duŋdɛ ɣöö ca lath thi̱n. Bi cɛ bi lat jɔɔr ɛn tämɛ kä bɛ mi la riɛkdɛ bɛ la̱ri ɛn ɣöö ŋak ɛ wut pa̱ny duŋdɛ ɣöö jɛn tëënɛ. So cɛ jiök duŋdɛ ɣöö ji̱n ɛ min da̱a̱n bi rɔɔdɛ wä tuel kɛ kɔr gua̱th bia ben nɛ nyaadu nɛmɛ ca kuɛn ɛ wut pa̱ny duŋdɛ ɣöö jɛn. Dho̱o̱l ɛmɛ kɔn ɛ man kɛ gua̱n te nɛy kɛɛl cieŋ nɛy ni dhɔr kɛɛl kɔn ji̱ dhɔaar ŋäc nɛy rɔ. Dho̱o̱l ɛmɛ dan mi dieth kɛ jɛ. Dieth jɛ la mɔk. Mɔk dɔ̱ŋ ŋäc yɛn ɛ kiɛ kui̱ yɛn ɛ yɛn nuɔ̱ɔ̱ri. No, ciɛ mɔk. Dieth kɛ jɛ la ɣöw. Ɣöö mɔk kɛ gat mi dieth kɛ mi thil buɔth, mi thil la man buɔth cɔalɛ mɔk, gat mɔ, gat mi cɔalɛ mɔk. Lot ɣöö gat mi ciɛ gat mɔ jɛn la tëëk buɔ̱m rɛy nuɔ̱ɔ̱rä. Gat mi dieth kɛ thil la man buɔth. So gat mɛ cɛ lar jɛn ɛ ɣöw, cɛ lar jɛn ɛ ɣöw. Ɣöw ram mi thil nhian mi ca dieth ɛ thilɛ nhian. Cɛ lar dho̱o̱l mɔ duundɛ ɣöö jɛn ɛ ɣöw. Min kulɛ bɛc kärɔaadɛ. Bɛc ni nyaadu ni ba kulɛ dieth gaat ɛ wut mi dɔ̱diɛn. Mi ca bia̱ny jɛ nɔmɔ kä nyaadu ni mɛ ɛ pɛn wi̱i̱ riɛk mi di̱i̱t. Man nyal wä ci wut jiök ɛ thuɔ̱k. Gat mɛ dap jɛ ta̱th thi̱n ni cäŋ i̱ dap wee mɔ cɛ di̱t ɔ ca wut. Ɛ ɣöö kä ca jɛ cɛ ruacdu liŋ. Ci wut naan cɛ tɛth piny. Cɛ loc ni gua̱a̱r dɛ mɛ bee thi̱n. Min cɛ cop cɛ gua̱n gat dɛ mɛ dan ɛ ca lo̱k cɛ jiök ji̱n ma kɔn rɔɔdu piny. Kɔn ni da̱a̱r ɛ wi̱c liŋ ni thok mi dɔ̱diɛn. Okay. Ɛn kuanɛ guic. Mëë wä gua̱n gatdä wä luny jɔk kɛ kɔr ca̱ŋ kɛl kiɛ kɛ thiaŋdan. Kɛ ɣöö ŋäc yɛn ɛ mi yɔk ciek ɛ mi thiɛk thiɛk kɛ ɣöö ciek mi ci duɔ̱ɔ̱r wä wi̱i̱dɛ cɛ ja go̱o̱rɛ bɛ pal piny. Ciek ta̱a̱ ku la tekɛ wuni kiɛ tekɛ cɔwkiɛn. Kɛ ɣöö wut mi ci duɔ̱ɔ̱r liŋ la ja go̱o̱ri bi lɛ kɔn ŋa̱c ji̱ nɔmɔ jɛn den ŋu kä beni. Kä ba la̱t i̱di. So bi rɔɔdu lɛ pal piny cäŋ thil gua̱a̱k wi̱i̱ thiec thi̱n bi liɛŋ piny kɛ kɔr gua̱th. Kual a cual ɛ wuni kɔn ɛ yɛn mɛn kɔn ɛ kɔn dɔaar. Cäŋ ca ji̱ la duɔ̱ɔ̱r ci duɔ̱ɔ̱r ŋa̱l ɛ wä wi̱i̱dɛ. Luɔt ɣöö jɛn ɛ culture kä kɔn wuni. Kä yɛn män mi duɔ̱ɔ̱r liŋ ciɛ go̱o̱r bi niɛn bi go̱o̱r bi lar tawal. So kɛ kui̱c ɛmɔ min ci gua̱n gan cɛ ben min ci nyuuth thok luaadɛ. Ci man di̱t ci jiɛɛn in kɛn gua̱a̱th tɔt mɔ kɛ to̱nydä yɛ wä nyuur kut gua̱n gankɛ. Kä nyaŋ ŋa̱t mi lɛ ben kɛ to̱nyɛ ɛŋu cɛ wä gua̱n ŋa̱t i̱ tëë mi go̱o̱rä bä la̱r ɔ kä ŋu ci tuɔɔk ɔ. Cɛ wä tëë mi ci tuɔɔk. Ɣän min go̱o̱rä bä la̱r ɔ. Cɔ nyaŋ ŋa̱t mi ci kuɛɛnɛ. A wa jɛ ni ɣöö thilɛ nhial. Alo nyadan cɛ pɛn piny, cɛ pɛn yiɛɛr, lo nyadan te pa̱ny. Diɛw jɛ ɣöö nɛnɛ kuën mɛ ci kuën mi bukɛ ɣöö nhiam. Kɛ ɣöö ca gat ca dee ka̱m ram mi ciɛ bi wä dieth gaatdɛ jɛn la ɣöö bal wä dieth ni gaatdɛ dämani. Kɛ nyam mi tekɛ cɔw ti ŋuan ti go̱o̱r kɛ yɛ. Mi ci wut ma wut mi ci rɔɔdɛ dee luɔ̱ŋ lotdɛ ba nyamɔ ba däk ba wut ba cɔl ba kam ɣɔɔk. Ɣän jɛ riet dee la̱r ji̱n gat ŋa̱di. Nɔmɔ cɛ dee lät cɛ gɔaa. Kä ji̱ man gan kä nɔmɔ a lɛl kɔn diɛl guic din ta̱a̱ ba lɛ guic ɛ duɔ̱ɔ̱r dee duɔ̱ɔ̱r lat ni walɛ kä dee ɛ liŋ ɛ kä ŋa̱c cɛ wee ca la̱r ɛ ram mi ŋa̱th ɛlɔ̱ŋ kä ɣöö cɛ kac cɛ dee kac. Ram mi dieth kɛ ni jɛ te wut mɔ wut dee dieth mi dieth kɛ jɛ tëë thi̱n ɛ kɛn nɛy dee kɔn dee dieth kɛ gat dee ŋäc kɛn ala ɣöö pieth nhiamdiɛn gat mi ŋäc kɛn. Wut inan wee kä duɔ̱ɔ̱r ba kulɛ lɛl di. Rɔ rit ɛ jɛ lo̱k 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 kɛ jɛ ni mi daana mɔ mi na wä tɔ̱ɔ̱c mɔ mi di wä baak ɛ jɛn kɛl mɔ latdɛ ni jɛ. Ci wi̱i̱ wut mi daan thia̱a̱ŋ kɛ ruac bɛc bɛc mi ciɛ nɔmɔ. In kulɛ guic päl jɛ thi̱n ba wee cɔɔny ŋa̱t di cɛ nyaadɛ cɛ nyɛk cɛ ka̱m wut mi ɣɔw. Kä kulɛ wee i̱ bɛ kuën i̱ bɛ däk kä kuën thilɛ reason mi gɔaa mi ba däkɛ. I̱ yɔɔk kualɛ bä lat ba wee kuën i̱ däk kɛ thok man nyaal. Ci gua̱n di̱t i̱ go̱o̱r ɣöö nɔmɔ dɔ̱ŋ derɛ lät inɔ. Go̱o̱r ɛ derɛ go̱o̱r ɣöö bɛ tuɔɔk ala duundɛ. Ci man nyaal cieŋdan moc kɛ riɛk. Mä mi ci gua̱n nyaal cɛ wi̱cdɛ ca̱a̱m. Cɛ gaat man cɛ kɛ cɔl. Cɛ kɛ jiök mi ciɛ nɛmɛ wa cɛ tuɔɔk wa tëë thi̱n täämɛ kɔn ɛn banɛ dhol ba banɛ cɔl ba bä kam ɣɔɔkɛ. Kä nɔmɔ ko̱ kɛnɛ lar liɛŋ ɛ ciɛk dee cɛ wä ca jiök mi yɛn nɔmɔ mi yɛ tuɔɔk. Gat mi tɔt mi ciɛ gat mi ciɛ nɔmɔ dee kulɛ ka̱m ram mi ɣöö mi kulɛ lot ni wä cäŋ tɛɛ ɣɔk ni ŋuan lot ni jɛn na wee cɔl ɛ ɣɔk naŋ. Ca dhol dan ca nöp. Mëë rɔɔdɛ ji̱ dhol ben. Ci nyal jiök jɔk cieŋ cɛ jiök ji̱n a. Täämɛ ji̱n ci bi lɛ cɔw. Ci bi lɛ kuɛɛn. Kuɛɛn bi ca lo̱k. Ɣän ci cak lo̱k kɛ nyɔk. Ɛŋu ci lo̱k ɛmɔ? Cɛ wee thil mi kɔn lath thi̱n ɛn bi ka̱n ɣɔw ko̱r ni ɣɔw baak. Täämɛ ban wä duel. Bi wä niɛn duel run bi luɔ̱ny ɣɔw. Min ci ɣɔw baak. Ci dhol naan ci rɔɔdɛ jiɛc kɛnɛ nyal kɛɛl cikɛ wä luaak. Ca dhol naan ca jiök ji̱n ɣä bi ɣɔw ku naŋ cɛ wä kä ciɛ mar ɣɔk dee kɛ pär mi naŋ kɛ. Ɣän kuec mi daan in cia duel kɛ kɔn ca jiök gatdɛ bi lɛ wä liɛŋ lɛɛr. Ti cien tɔ̱ thil mi banɛ lath thi̱n ɣɔw ku bikɛ naŋ. Ca dhol naan ca ci ga̱a̱c cu gua̱n di̱t ɛ kac raar. Ëë ci nyal ci kac raar kɛ ɣöö mi dee kuën nyal mi ca wi̱cdɛ yɔ̱t kɛ ɣɔk. Lot ɣöö mi kuën mi jiɛn kä nyal ɣöö bɛ da̱k, bɛ wut mɔ bɛ däk kɛ ka̱n ni mut. La jiɛnɛ yaŋ la yaŋ di̱t ni jɛ rɛy ɣɔk tɔ̱. Mi kɛ ŋut kɛn diaal bɛ yaŋ in ŋɔɔtdiɛn in di̱t ni jɛn bɛ lo̱cdɛ bɛ doth bɛ kuɛt. Kä thäk bɛ lo̱cdɛ bɛ kuɛt. So wanɔ mi ci nyal ci lo̱c yaŋ mi cɛ kuɛt. Lun ni wä ci kuën mɔ cɛ da̱k. And then bi dhɔl kiɛ gaat man bi wi̱i̱ ben ba ɣɔk kɔn ba lo̱c kiɛn ben doth. Kɛn dee kuën ba riɛth wä ba ɣɔk nyɔŋ then ba ɣɔk yɔ̱a̱ raar ba wut nan jiök na ɣɔk. So ci wut nan ɣɔk naŋ. Ni kɛn thiaŋ ɛmɔ. Ci ruac in dan cɛ cop ci wut in dan rɔɔd jiɛc wut in ca lo̱k mëë dan. Cɛ ben ni kɛ thiaŋ ɛmɔ kä yɛ ben jɔɔc cieŋ kä yɛ nya la̱r kuën kä ca dho̱o̱l ɛmɔ nhɔk. And then ca dho̱o̱l ɛmɔ naŋ luaak. Ci nyal wa nyam ci nyal wa cie wut in mëë dan ëë cie mëë lo̱k kɛ nhiam kä ɣöö jɛn ciɛ go̱o̱r kɛ a wut in dan ëë nhɔak kɛ. Ca moc kɛ cap a wut mi pɛl pɛl. Täämɛ ci kuën ɛmɔ cɛ lɛn i̱ da̱k ti̱ti̱ latdä kɛ kɛ kui̱ ɣöö nɛnɛ. Kɛ nɛy ti la naath ɛ muɔc kɛ kɛ rik kɛ ɣöö cäŋ ni ɛmɛ te kɔn ɛn täämɛ kɛn ɛ thi̱n. Cɛ ɣa̱t ni ti̱ti̱ ci lat kɔn kɛ rik. Dɔ̱ŋ dee tha̱a̱ŋ nath la i̱ nɔmɔ cɛ tuɔɔk kä kɛ ɣöö jɛn. Ciɛ kɔn wuni mi kuën ni. Nyam in da̱a̱n in kuɛɛni kɛ nhiam ba jɛ lat jɔ̱ɔ̱r. Ɛ nɛy ti kɔn la ji̱ dhɔaariɛn kiɛ ji̱ wecdiɛn ɛ tɔ̱. Kɛ ɣöö ca go̱o̱r puɔ̱nydɛ jɛn ɛ nyamɔ jɛn i̱ ba kuɛn a raam ɔ. Kɛ kɔn ti kɔn mi la cual i̱ tiɛɛl. Mi ram mi luäŋ rɔɔdɛ ca go̱o̱r bi nyaadu kuɛn. And then ba yɛ moc kɛ cak cak ni ti nyin ŋuan. Ni ji̱n puɔ̱ny ji̱ wut ɛmɔ ba ji̱ moc kɛ laat ti ŋuan ɣöö jɛn ram mɔ ciɛ ram mi com. Jɛn la ŋuan lɛl kiɛ la kuɛl mëë dan ɛ gat. Kiɛ jɛn la köör la na bɛ mäcɛ kiɛ jɛn gua̱n köör bi la nyieny kɛ na bɛ nyaadun mɔ i̱ buɔt. Ba dhɔr mɔ ba gaat tin kɔn kual cɔl gaat man ni nyal kɛn gua̱n ni nyal kɛ man ni nyal. Ba kä moc kɛ diɛw rɛy tëëk ba kuën mɔ ba däk. Kä tha̱a̱ŋ gua̱n lap ka ni kɔn in dɔ̱ŋ go̱o̱r kɛ nyal mi ŋäc kɛn gɔɔy nyal mɔ kiɛ ŋa̱c kɛ gɔɔy ciɛ man ni nyal. Bi kɛn ŋu lɛl. Bi kɛn a go̱o̱r kuën mɔ jɛn ba ji̱ däk ko ba lɔ kuɛn kɛn. This is there la tëë thi̱n ciɛŋ. Mɔŋä mɔ lot ni kam nyal mi rɛ̈kɛ ɛ wuni da̱ŋ rɛw. Kä wut kɛl ɛlɔ̱ŋ nhɔk nyalɛ kä wut in dɔ̱diɛn ci nyal nhɔk. Wut dee ca nhɔk ca wä moc kɛ cap ɛ gua̱n, ca wä göör tet, ca wä göör ram mi päl pɛl, ram mi päl pɛl ben, cɛ man nyal ben tɔ̱ŋ, cɛ man nyal, cɛ gua̱n nyal, cɛ jiök in tɛɛdiɛ ba kuën däk. Ci kuën däk, ci wut ëëdan ëë lökɛ cɛ wä ben. Cap ɛmɔ thɛɛr ram mi ŋäcɛ kɛn nɛy tëë kɔn tëë ca yaŋ thöp. Ŋäcɛ gua̱n nyal. I mean, ŋäcɛ gua̱n gatdä dhol ɛmɔ, gua̱n dhol ɛmɔ kɛnɛ jɛn puɔ̱nydɛn dhol. Kɛ wut ëë ci kɛn ɛmɔ yaŋ. Kä niɛnɛ tɔ̱ mi ci mɔŋ in rɛwdɛ. Cɛ lɛni thuɔ̱k ɛ kui̱ nɛɛni ti kɔn mɔŋ rɛwdɛ nɛmɛ. Ɛ kui̱ nɛɛni ti kɔn ŋuɛ̈tni. Tin kɔn kuën ŋuɛ̈tni nyiet kɛnɛ ŋuɛ̈tni wuni. Kä ɣöö ji̱n cɔwdun ciɛ nhɔk kiɛ ci ciekdu ciɛ nhɔk. Cu waani cukɛ liŋ. Yee wa ca wee. Kɛ ɣöö ŋuak diaal tekɛ tetdä Kuɔth ɣöö ji̱n bi ciek mi gɔaa biɛ kuɛl a ya lar Kuɔth ci ya lar puɔ̱ny ji̱ raan bi nyam mi gɔaa bä go̱r. Mɛ la kɔn a lar kɔn wuni bi nyam mi gɔaa go̱r, nyam mi gɔaa la go̱r kɛ ciɛ nyam mi gɔaa rɛydɛ, nyam mi gɔaa kɛ puɔ̱nydɛ la biɛlɛ. Nyam mi dɛɛr mi bäär mi tekɛ ŋuäk mi bäär tekɛ tɛl dhok dhok mi tekɛ mi̱em di di̱t tekɛ ya̱r i̱ bak. Ba wä nɛnɛ nyam ɔ jɛn ciek puɔ̱ny. Ciɛ jɛn tharɛ känɛ ni a ciek a ciek kɛ nin. I̱ yɔm mi wä ben cieŋ dɔ̱ŋ nyam mi ka̱n ŋi̱i̱c kɛ tha̱t i̱ ciɛ mani kɛ ro̱o̱lan thäl ni män. Dɔ̱ŋ nyam mi ci na nhɔk cɛ ji̱ dhɔaar ɛmɔ cɛ kɛ nhɔk bɛ cɛ. Dɔ̱ŋ jɛn puɔ̱nydɛ bä ciɛ nyal mi gɔaa lɔ̱ŋ rɛydɛ mi dɔ̱ŋ bi ciaŋ wutdɛ bɛ luäŋ kɛ la̱t. Bi nyam ɔ bi kuën ni dan i̱ cia kuën bɛ ben baŋ. Tha̱a̱ŋ gua̱th la tuɔɔk. Ba wut ba lat jɔ̱ɔ̱r ɛ wut mäth kɔaŋ. Jɛn mëë dan man cɛ la ti jiäk lätdɛ. So gua̱n wa cɛ raan kɔn näk walä tɔ diaal tɔ bakɛ nyɔk mi nhɔk kɛ jɔɔ wut. Ba nyal ba com. Thilɛ ciek kɛl mi ca kuɛn mi cu te a ka̱n cɔwdɛ ka̱n lat jɔɔ. Kä thilɛ wut kɛl mi dee kuɛn a bɛ te a ka̱n ciekdɛ ka̱n lat jɔɔ. Tɔ diaal tɔ la bal nikɛ kɛ ɣöö mi ji̱n wi̱i̱ liŋ nikɛ ci bi kuɛn dhɔru bɛ dak. Niɛn ciek ci kuɛn bä mi ɣöö liŋ ni ɣöö ca wee ni bä ŋuɔt bä dhɔru bɛ dak. Mi ciɛ liŋ bi biɛt kɛ jɛ bi päl. Kɛ ɣöö la tëëk gua̱a̱th mi päl kɛ duer. Mi duer mi ca la pälɛ. Ce̱tkɛ min cia liŋ kä la lar kɛ rɛy bɔkdan, rɛy bɔk ŋäthä kä Jesus. Ɛn ɣöö thilɛ duer kɛl mi bi te ci päl, thilɛ duer mi ba la thaal laŋ rɛɛ bä, thilɛ mac mi ba la thaal laŋ rɛɛ bä te cɛ duel mɛr. Kɛ jɛ da̱a̱n la tekɛ nyin ciŋ tɔ̱tɔ̱. Kɛ ɣöö mi lätdi cot piny rɛy dhɔaaru. La tëëkɛ gua̱a̱th mi wä päl kɛ jɛ bɛ ku la buaarɛ ram ɔ mi ji̱n wut kiɛ jɛn ciɛk. Kä kuendun kuën kɛ yɛ ba yɛ yuɔr nya jɔkni ɛn nya la tëë wanɔ. Thilɛ ram mi go̱o̱rɛ. Cäŋ ci cɔw nhiam cɛ ben kä wä go̱o̱rɛ jɛ bi cɔc bi wuni diaal rɔ jiɛc go̱o̱r kɛ jɛ bä. Nɔmɔ kuɛ jɛ mi la tuɔɔk ɛ jɛn mɔk mɔ cɛ thuɔ̱k. Kɛ kui̱ wutdä kɛnɛ nyal. Nyam mi rɛkɛ ɛ wuni da̱ŋ rɛw, nyam mi gɔaa mi rɛkɛ ɛ wuni da̱ŋ rɛw. Min dɔ̱diɛn bä ɛ nyal. La kɔn a liŋ bä kä ka̱a̱ŋ kä kɔn. Tëë ka̱a̱ŋ mi la ka̱a̱ŋ kɛ wanɛ nɛ. Mëë dan tëë wut rial ga̱a̱c guɛl mi la kädɛ, la ya kädɛ kä nyanyɛ tëë. Inɛnɛ la bor, i̱ wa la bor ŋuth kɛ tɔt. Ɛ ɣöö la bor ŋuth kɛ tɔt puɔ̱ny ni jɛn, ɛ cak cak bɔ, ɛ cak cak. Ɛ cak cak. Kä wut mi ca lo̱k ɛ nyal bä. Wut ɛmɔ mi ci nyal ɛ nhɔk ɛ jɛn ɣän ɛ kɔriɛn ɛ buɔl ɛ ja̱ŋ. Nhɔk nyal i̱ cɔw ɛmɔ. Ci dho̱o̱l i̱ jiök dho̱o̱l ɛmɛ mi cɛ lo̱k i̱ cɛ jiök nyimaarä ji̱n mɛmɛ ko̱o̱l lo̱k ɛ lo̱k i̱ baaŋ. Bo̱o̱r ɛ di̱l a kɛn ŋuth kɛ tɔ̱. Ci nyal i̱ jiök duŋdu kac ɛŋu ŋuth kɛ kɛ tɔ̱ dɔ̱. Kɛn kɛ human being kiɛ kɛ na mi ŋuth kɛ tɔ̱ dɔ̱ mɛ ji̱n mi di ŋuth kɛ tɔ̱. Cɛ jiök biɛ nɛn bɛ. Ci nyal in daan ca nyam in daan ca mut. Ɛ dho̱o̱l mɔ. Ɛ nyal mut. Min ca nyal mut puɔ̱nydɛ ɛn gat in daan. Gat in laar ɛ wee daan te rɛydɛ kɛ plan tëëkɛ cap mi go̱o̱rɛ bɛ la̱t. Jɛn cieŋ na la jiɛn kɛ dho̱o̱l mi la wä kal kɛ jɛ. Cɛ ŋa̱c ɛ wä la jiɛn kä bɛ jiɛn i̱ yɔ bɛ wä kal i̱ yɔ. Wanɛ bɛl cikɛ ciɛk. Juaac cikɛ duny. Kɛ pay bärɔw kiɛ pay bädäk ni ti kɔn gua̱a̱n la bɛl la juaac la kɛn tɛth rɛy duɔ̱p la kɛ raan nok rɛy duɔ̱p ko. Ɛ cäŋ ni bɛl bä la tɛth kɛ pay bäŋuan. Min ku la tɛth kɛ ŋa̱t di min la tɛth kɛ bɛl kä tɛth kɛ juaac kɛ kui̱ ɣöö tëëkɛ nhial kɛnɛ jiɔm, tëëkɛ jiɔm mi la put kɛn pay ɛmɔ, jiɔm ɛmɔ la bɛl kui̱ri. Ɛ jɛn kɔn la cɔl pay bäŋuan ɛ cɔl kɔn ɛ tɛɛr kɛ pay mi la nhial ɛ nyieeny thi̱n kɛnɛ jiɔm. Mä mi ca nhial ca joc, mä mi ca jiɔm ca nhial joc ɛ jiɔm. And then wanɛ duɔ̱ɔ̱p cu wee mi guut bi nhial wee mi guut bi nhial wee mi guut. Jɛn cɔalɛ tɛɛr pay ɛmɔ, pay ɛmɔ la juaac la kɛnɛ tɛth du. Mëë ci wut mëë jek kɛ wä nɛnɛ bɛ capdɛ mëë cɛ lar ni kɛ kɔn run tëë kɔn i̱ bo̱r la ŋuth ɛ tɔt. Cɛ jiɛɛn cɛ rɔɔd muc kɛ tuɔɔk mi bo̱r. Cɛ wä jɔɔk wä cɛ cieth wä jɔm kɛ ŋɛt cɛ lath i̱ tuɔɔk nɔmɔ. Cɛ cieth naan cɛ lɛw, cɛ lɛw kɛ pi̱w, cɛ lɛw, cɛ lɛw, cɛ lɛw, cɛ rɔ moc kɛ mi ciɛ kɛ thac buɔnä. Yiec, cɔalɛ yiec ciɛ thac. Cɛ rɔ moc kɛ yiec, cɛ lath rɛydɛ. Min daan cɛ ŋa̱c ji̱ gua̱a̱th na la wä kal kɛ ka̱a̱l in la jiɛn kɛ wut. Kɛ jɛn la wut mi kääl ro̱o̱lan. La jiɛnɛ dɔ̱ŋ la wee ni kɛ la wee cop ni kɛ thaa 12 kiɛ thaa 1, thaa 4. Kiɛ dɔ̱ŋ bɛ ben kɛ thaa 11. Kɛ ɣöö la ji̱ cieŋ kɛ kɔn jakä ɣöö wäkɛ tɔ̱ɔ̱c. Kä bɛ kɛ jak kɔn kɛ mi̱th, kä bɛ kɛ jak kɔn ŋɔak rialikä, a bi naar a guir, a bi cieŋ, a bi wä ko̱k, a ba ku muɔŋ ni muaŋ. Bɛ kulɛ ben jɔk kal, bɛ kulɛ ben kiɛn. A bɛ wä jɔk kal, jɔk cieŋ. Ba kulɛ wä guil i̱ yɔ, mi te man di̱t ni mi tekɛ thok duëël. Ba jɛ guieny ba wä cɔny ŋa̱t i̱ jam beni. Ba kulɛ bɛ naŋ duel. A nyi man thuk ni ki. A gua̱a̱th ɛmɔ min daan ci gua̱a̱th ɛmɔ min cɛ ben, ci wut in daan cɛ ben kɛ tuɔk cath ɛnɔmɔ kɛ ŋɛt. Kɛ thac kɛ, I mean, kɛ yiec rɛydɛ. Cɛ ben, cɛ ben, cɛ ben, cɛ duɔ̱ɔ̱p daan, duɔ̱ɔ̱p la jäl kɛ wut ɛmɔ min cɛ ku thia̱k kɛ wä bɛ cop, bɛ cop cäŋ. Cɛ juac kɔn ci rɔ gɔak dup nɛ tin cɛ lɛl dup. Kith kɛ cɛ kɛ yo̱ kith kɛ jɛn piu ciɛth kɔn. Cɛ juac kɔn cɛ kɛ kith, cɛ kɛ kith, cɛ kɛ kith, cɛ kɛ kith amäni min cɛ cop ni jɔc cieŋ gua̱a̱m bi wut rɔɔd ben cuɔ̱ŋ thi̱n. Kä jɛn wëëk mi kith kɛ kä jälɛ kɛ jɔak jɔak. Kɛ ɣöö jɛn bä dee ŋuɛny. Ma mi lat mi lat cɛ lat cɛ thuɔ̱k. Cɛ rɔɔd moc kɛ duɔ̱k rɔ̱diɛn cɛ rɔ win kɛ jɛ. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ gua̱a̱th tɔɔt ɛmɔ ci wut dan cɛ cop. Cɛ ret kɛn ɛ juac ni kɔn tin ca kith kɛ tuur ciɛth kɛ pi̱ ciɛth. Cɛ jal thi̱n, cɛ jal thi̱n, cɛ jal thi̱n, cɛ lua̱a̱ny mi cɔal in piɛɛ. Ma mi nan ɛ cop jɔc cieŋ. Mi cop jɔc cieŋ ciek dee guil ciek dee naŋ duel. Yun min ci min näk guec tuɔɔk. Ci mëë ca lar a wut ëëdan cɛ tuɔɔk täämɛ ci nyal cɛ ta̱a̱ mi di̱i̱t rɛy duëël cɛ ci ŋuäny mi di̱i̱t cɛ tuɔɔk. Kä thilɛ gua̱a̱m mi lar jɛ. Nɛ la wëë raar jäl ni raar la wëë raar bɛ lɛ luny duëël bɛ lɛ te bäär. Bɛ wut ɛ thiec duɔ̱ɔ̱r ŋu Ɛŋu ci tuɔɔk kä ji̱ ɣɔ̱? Ci cu ruac ɛ la ɣöö ruac mi jiääk ɛlɔ̱ŋ. La wut. Jɛc wut. Jɛc wut. Wut dek Uganda bi wä tëë mi tuɔɔk thi̱n mi nɛ ɣɔw bɛ baak nɛ po̱o̱d ni nyɛ. Kɛ thaa 5. Ci nyam da̱a̱r ɛ ni duel käc raar. Cɛ rɛt gua̱n, cɛ gua̱n jiök ɣän na ba dak gua̱di̱t ɛŋu. Wut ɛmɛ ŋuɔ̱nyɛ kɛ ɣöö mëë dan. Yi la jiök ɛ wa i̱ bo̱r la guth ɛ tɔt. Ca thuɔ̱k tämɛ wut ɛmɛ ŋuth ŋuth. Ŋuth ŋuɔ̱nyɛ. Okay. Wa kuɔk jɛ thi̱n kɛ rɔ lot ca dhol dan ci ca dhol dan däk nyal. Ca ɣɔk kɔn man luny ca kɛ kam dhol ci dhol ɣɔk cɛ kɛ bany piny. Kɛ ɣöö jɛn kui̱c min däk nyal, min däk nyal kɛ jɛ. Cɛ wä ca jiök ɣɔk mi cikɛ bi naŋ bak cuac kɔɔr ca ɣɔk kɔn ca lɔ̱ŋ cuac kɔɔr. Mɔ wa go̱o̱r kɛ thɔt duɔ̱ɔ̱r i̱ duɔ̱ɔ̱r päl ɣöö dhol ŋuɔ̱nyɛ. Ci gat ëëdan ëë lät camɛ mɔ cɛ tok ku dɔl. Wee kanɛ lar mëëdan. Cɛ rɔ ku nyɔk ɛ wi̱n i̱ luny jɔk kɛ kɔr guɔth. Ci nyam mi kuɛt jɛn, ci nyam mi ben ciɛkdi. Tɔtɔ kɛ caap ti ca lat kɛ kui̱ nyiet ɛ wuni. Kɔn wuni la kɔn ka lät kä ti cien tɔtɔ ku nyal mi cɛ ji̱ lo̱k bi cap ti diɛn bi nyɔk mi go̱o̱r yɛ mi bi nyam mi ku la ciɛkdu kɛ jɛ. So ɛn ciek mi ciek ciek mɔ mi wi̱c jɛ kɛ caap ti yɛ caap tɔ̱ cɛ la bi ciek mi gɔaa mi dee ŋu lɛl bä. Kä yɛ kɛ ɣöö jek yɛ cärɛ nyam mi jek kɛ tueth mi ci nyal tueth. Dhɔrun bä cɛ ben kuayɛ la tëëkɛ ta̱a̱ mi rɔ ruɔl. Ɣöö ciɛ lar jɛn nyal kɛnɛ kuoth ɛ ɣöö bikɛ cɔw ɣɔw bi kɛnɛ nhɔk. Ɛ jɛn mɔ tɔ̱tɔ̱ kɛ kɛn na ŋɔak da̱ŋ diɔ̱k tɔ̱. And then banɛ ruac kɛ jɛn kui̱ wut mi te kɔn kɛ wut kɛl diɛn wut mɔ jɛn. Ɛ wut mi dɔar mɔ ŋuandiɛn. Wut mɔ ɛ wut mi dɔar mɔ ŋä mɛ mɛ dan lat kɛ jɛn dɛ mɛ. Wut mi la cual i̱ Bo̱o̱th Ubɔŋ mi dhol nyam nyamä. Dhol ŋa̱t kä ci nyam nyam. Dhol Uganda. Kui̱ la Acoli gat ɛ cual i̱ Bo̱o̱th Ubɔŋ gat mi ŋuɛt mi thi̱n ni. Mëë lat jɛ kɛ gak kɛ dan ila gak kɛ kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri dee wec kä dim. La kɔn ra duec moc kɔn rɔ kɛ buɔ̱ɔ̱t. Ci nɛy duɔɔr kɔn ti ciɛɛri thar kɔn mi dan la thar kɔn min dee duel gɔrɔ. Kɛ kɛ rik tëë kɔn dee la tuɔɔk. Mëë ci nɛy ku ruac ca wä moc kɛ gua̱a̱th mi ri̱i̱t kɛ jɛ. Cuɛ ca̱a̱t ni mɛ mɛ ku lat yɔ cuɛ wä lat. Mëë lat jɛ kuɛɛth ni kɔ kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri tëë kɔn. Ko jɛn kɔn näk nɛy rɔ kɛ mi thil luɔt. Luɔt yɛn kɛ ciek ɛ dɔ̱a̱r ɛ dan kɛn cɔwdɛ mi dɔ̱a̱r. Puɔ̱ny wutdɛ ɛ dɔ̱a̱r. And then kä ciekdɛ ɛ tha̱ŋ tha̱ŋ. Cuɛ nɛy kuɛth ni dɔ̱ŋ nɛy tëë ŋuan ti rɛy dul dɔ̱ŋ kɛn kɛn ŋa̱c. Ɣän cä ŋa̱c ɣöö kuɛth ni kɔn, especially kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri kɛ ɣöö cɛ ratify jɔc. And then a lat yɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p ëë cɛ lat kɛ jɛ. Wut ɛmɔ jɛn puɔ̱nydɛ. Tekɛ dhɔriɛn mi tɔt ni kɛn ciekdɛ. Thilɛ kɛ gat. And then cäŋ kɛl ci wut cɛ ca̱r cɛ wä nɛnɛ. Nyaŋa di nyimaar cɛ wä cɛ jiök ɣän a. Cäŋ bä kɔk kɛ muul. Cäŋ bä kɔk kɛ muul, muul bä bä pa̱t nin thok mac dun ni gua̱a̱ mɛ la thädi thi̱n. Cɛ ciek jiök wa. Kä ŋak däma di muul kɔk di bä pa̱t nin thok dueer ni mɛ. Cɛ wä jɛ gua̱a̱ bä pa̱t ni thi̱n. Cɛ jiök cɛ dee lät. Cɛ wä bɛ lät. Cɛ wä cɛ dee lät. Cɛ lɔc ci waŋ kɛ wut pat ni dhɔl ta̱a̱n ɛmɛ. Wow! Ci ko̱r ɛ wä tin di̱i̱t ci gat nyieny kɛ ko̱r in nyam mi nyieny kɛn cɔwdɛ kɛ ko̱r ɛ min wä na wä ben ca kɛ ben guil ɛŋu ci tuɔɔkɔ. Kä ŋak kä cuɛ lar jɛn i̱ bɛ muul kɔk cäŋ wee muul kɔk bɛ bɛ pua̱t ni thok duëël ɛmɛ. Ini gua̱a̱ la thath thi̱n. Ɣän bä ku la thath ni. Ca kul jiök wuu gaa kä kua̱r mi ci jiääk di. Yɛn pua̱nykun dee yɛn nyieny kɛ muul mi ka̱n kɔk. Ɛŋu ca lɛ kɔn kɔk ɔ? Kä piny di̱i̱t ɛmɛ ca dee bä pua̱th thi̱n. Yɛn dee yɛn näk rɔ. Ci ciek lar lo̱k ji̱. Ci wut lar jɛ ni naan ci lar nɔmɔ. Mëë lat bo̱o̱th buŋ. Cuɛ ku guut bä cuɛ ku lat nɛy. Ko tëë kɔn tëë tɛ̈r kɛ wanɛ nɛ tɛ̈r ni duŋ Riek Machar kɛnɛ Gäräŋ. Wanɛ nɛ Riek Machar puɔ̱nydɛ jɛn la yɛ da̱a̱ ka̱p kɛ dimɛ wanɛ mɛ tëëkɛ nɛy ti go̱r ɣöö ba Riek Machar bi kɛnɛ käp. Ɣän ram kɛl rɛydiɛn kɛ nɛy tëë kɔn tëë latkɛ wa ram kɛl mi go̱r ɣöö bi Riek Machar käp ca jɛ kä yio̱w. Di kɛ Matthew ti kur bath dɔɔri ti bä Riek Machar bä käp kɛ. Cä wä jiök thil ram mi la kap kɛ kɛm. Kɔn refugee. Thil kɔn mi dee kɔn kɛm mi tëëk ram mi kap ba käp gua̱a̱r te mäc thi̱n. Kɛ kui̱c mɔ ɛ kac mi kiɛn mɔ ciɛ thuɔ̱k. And then bo̱th nɛ wi̱c jiök te di yɛn Nuääri ci Kuoth yɛ moc kɛ muc. Kɛ kam wec mi gɔaa mi ŋuan ni yɛn thi̱n teni gɔ̱r dho̱likun thi̱n amäni män amäni dɔŋ. Gar dee yɛn wec mi dee yɛn ɛ ben däk wecdun mi la mucdun dee yɛn ɛ ben däk yɛn kärɔ̱. Ikɛ Riek Machar kɛnɛ Gäräŋ. Cɛ wä Gäräŋ kɛnɛ Riek Machar kɛnɛ kä Nairobi. Math kɛ ni cay kɛl, math kɛ ni tapä kɛl. Tɔɔc kɛ kä hotel kɛl. Muɔ̱ɔ̱ŋ kɛ cual kɛ rɔ ni my brother, my brother. Walɛ dee yɛn ben hang up i̱ tekɛ ko̱r mi tɛɛr yɛn ɛ kam ni kun. Lolo yɛn pa̱nykun cia ciɛ kɛ muul, cia ciɛ kɛ wut ëëdan ɛ yɛn bi muul kɔ. Kä cu ciek jiök bä bi pua̱t ni thok ma dun la thäri thi̱n ɛ. Cu ciek cu ŋɛɛny ciek kɛ muul mi ka̱n kɔk. Kä muul bä mi cäŋ ca kɔk bä ca dee bi pua̱t ni thok ma nɔmɔ cu rɔ cu näk. Cu rɔ cu moc kɛ riɛk kɛ ko̱ri kɛ kam ni kiɛn. Cɛ wä nɔmɔ kɛl mi cäät kɛ ta̱a̱ te yɛn thi̱n. Kueth mɔ kueth kɛl mi di̱t ni jɛn. Kä kueth mi ciek kueth mɔ. Cäŋ ni ta̱a̱ mɔ ku kɔn ruacɛ bä mi kɛn kɛ run te kɔn thi̱n ni ŋot ɛ jäl kɔn jɔkdɛ. Kä ɣöö kɔn näk kɔn rɔ kɛ pi̱eem. Kɛ nɛy ti gua̱a̱k kɛl ciɛ kɛ mɛ tuɔɔk bä ni dan ëë ci tuɔɔk kam Gäraŋ. Kɛnɛ Riek Machar ëë thuk na jɛn ci rɔl nyɔk kɛ tuɔɔk kam Kiɛɛr kɛnɛ Riek. Kɛnɛ kä maktab kɛl kä kɔn ti luuk kɔn wut luuk jɔ wi̱c ci tuk jiöni. I̱ wa tekɛ mi guic kɔn kä Kiir kä mi guic kɔn kä Riek Machar. Ɛn nɛmɛ kɛ nɛmɛ ca la̱t nɛy mëëdan luɔt wä wëë kɛl la̱t jɛ car jɛ kiɛ la̱t jɛ kɛ kui̱ kä ɣöö ciek ɛ wut mi duaar mi ci ciek mi duaar kuɛn. Wut mi thäŋ thäŋ mi ci ciek mi thäŋ thäŋ kuɛn. Kɛn cu rɔ cu näk kɛ mi kän ni tuɔɔk. Yio̱w dee kɔk muul ka̱n kɛ jek puɔ̱ny muɔl ŋot ɛ ka̱n ni jek. And then ɛ thok ma jɛ dee ben pua̱t muul ŋot ɛ ka̱n muul pua̱t thi̱n. Cu riɛk i̱ dan ɛ däk cieŋ mɔ cuɛ tuɔɔk ni kɛ gua̱a̱th ɛmɔ. Ŋot ɛ jɛn mi ciɛ kɛ rik ti ti te kɔn thi̱n di. Lundɛ ɣöö cäätkɛ ɛ nɛy dan ɛ ca la̱t kɛ 90. Mëë dan ɛ canɛ la̱t kɛ 80. Thil 60 thi̱n kɛnɛ 70. Lot ɣöö kɛn dikɛn da̱ŋ jɔk di. Päär cieŋkɛn. Kä ti kɔn in tin canɛ lät thi̱n kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri. Kiɛ tin dee kɔn kɛ lar ɣöö nɛnɛ, cär kɔn kɛ ciek mɔl kɛnɛ cɔw ciek mɔl mɔ. Kɛ ɣöö tin kɔn lat kɔn kɛ puc mi wä kɔn kä gɛw la ɣöö nyuur kɔn dee nɛ jek ɣöö thil kɛ luɔ̱ɔ̱ni. Nɛ kɔn rɔ baaŋ ti thil. Ji̱ kɛn in dat kɛ kaam thi̱n, kaam gua̱th ni kɛn in tekɛ thi̱n. In tekɛ Jubɛ kɛ in tekɛ Dɔɔr in tekɛ Kartum kaam thi̱n. Kɛ ɣöö wec la tëëkɛ la̱a̱t kɛ ti la̱t jɛ duɔ̱ɔ̱r mi la̱t jɛ la tëëkɛ ji̱ kɛ ti luɔt kɛ ni jɛ. Kɛn kɔn ruëëth caakɛ ti kiɛ kɔn puɔ̱ɔ̱th rik ni ti ti thilɛ mi cop kɔn. Dee ni la̱t ni dhɔran la wecdan ciɛ ɣöö kɔn tekɛ pa̱ny mɛ kui̱ yɛn ɛ guic ɔ. Thilɛ kɔn loc wi̱c mi bi loc kɛ kɔn dee wec. Dee ni lat ni America, mi ti kɛ America, Australia, mi ti Australia, mi ti kɛ Europe, bi lat ni duŋ Europe, mi ti Scandinavian country bi lan mi dan dee gɔw yɛn Nuɔ̱ɔ̱ri Scandinavian country ɛ cɛ. Bia community dun bi yɛn rialikä kä bia rɔ luɔth kɛ ɣöö run kɛ kɛn yɛn bi rɔ luäk tɔ kä in tämɛ kɛn kɔn luakä rɔ tɔ. Mi luäk ji̱ dhɔaaru luäk nyin ku thilɛ mi naŋ kɔn kä kumɛ nanɛ kɛ kɔn ɛlɔ̱ŋ. Kä thil mi banɛ jek thi̱n bä cäŋ mi wä kɔn rɔ tho̱ŋ kɛ Europe thil mi banɛ jek duni wä kɔn luäk nɛ kɔn. Cär kɔn kɛ wut mi ciɛ la̱r ciek dee ɣöö ni bä kɔk kɛ muul. Kä cär kɔn kɛ ciek mi ciɛ la̱r muul mɔ mɛ wi̱i̱ kɔk ɔ ca bä mi pua̱t thok mac mɛ la pa̱t thi̱n. Ɛ ŋaŋ nɔm mi dɛɛ mi thil gua̱a̱p kɛ ŋa̱a̱ni tɔ̱tɔ̱ kɛ kɔn. Kɛ kɛn kɔn nɛy ti tin bak nyuur kɛ cäŋ däär kɛ wäär. Ɛn ɣöö tëëkɛ mi gɔaa mi lat kɔn ɛ cä gɔaa. Tha̱a̱ŋ nath ni ca rɔ pen gɔ̱a̱r. Kɛ ɣöö gɔ̱a̱r te cɛ wä kä online. Ni mi ti la ruac kɛ ji̱ ti ni ciaŋ. Di rɔɔd lät kä kilath mi gɔaa mi di rɔɔd lät kä duɔ̱ɔ̱r yɛ cäŋ ci lɛ ciɛ wä la ro̱o̱l lan di yɛ lat ro̱o̱l mi dɔ̱ŋ di yio̱k rep gua̱a̱th la lät di thi̱n. Kɛ ɣöö ci education du ci rɔɔd dhi̱t. Ɛn jɛn ti̱ti̱ kɛn kɛ lueek ɣä bi yɛn ɛ ka̱n ɛmääth yɛn gaat dämaari. Ɣän ɣän gua̱n lendun ɣän gua̱ndun. Ta̱a̱ kɛ luaŋ bä tha̱a̱ŋ gua̱n dee raan kuɛth ni man. Mi̱ec yɛn guec nuɔ̱ɔ̱rä mëë wal. Dee yɛ kuɛth kɛ man ni kun kɛ ɣöö gua̱n len gaat la gaat kuɛth kɛ man ni kɛn. Kä jɛn mi cɔɔl kɛ mi cɔɔl gat mi gatdiɛn mɔ gat dhɔaar mɔ. Mi nɛni wut mi di̱i̱t la gat wut pa̱ny ŋääthɛ. Min ŋäcɛ dee cieŋ mɔ derɛ gaŋ la ya cɔɔl kɛ man cɛ ya cɔɔl kɛ gua̱n. Kɛ mi ci wut bi di̱i̱t ro̱o̱ lan kä nuɔ̱ɔ̱r mi ciɛ jiäk mi cɔɔl gat gat nyaŋat inɛ mɔ. La kuël cɔɔl gat däman. Dho̱o̱l mɔ mɛ ca cɔɔl kɛ ciöt mɛ ŋa̱th kɛ jɛ. Kä jɛn man bä lät i̱ cuŋ. Kɛ ciek mi ci cuŋ lät ca gat dee a cual kɛ kɛ ciötdi. Nɔmɔ kualɛ bak ni jɛ ti̱ti̱ kɛ lueek. Kɛ lueek kä kɛ lueek ti dɔ̱ŋ cikɛ bi wä kɛ wi̱dan duundɛ wä ciɛ jɛn di̱t ni jɛn nɔ. Thilɛ mi lät nɛy gɔl dee nɛy yik lat ni wä bi nɛy ruac kɛ kɔn tekɛ ca ko̱r ca kɔ päl. Ri̱c ni wä cikɛ lɛ ŋot ko̱r ca ko̱r ca päl. Ɛ kɛn ci ka dɔŋ. And then mëë ji̱n dɔaaŋ go̱o̱rɛ bi ruac kɛ thuɔ̱kdu. Mi na lat mi da̱a̱n in kueckɛ. Duundɛ ci nɛy ku la dɔŋ nuɔ̱ɔ̱rä. Kɛ kɔn dɔŋ nuɔ̱ɔ̱rä yɛ dɔŋ gɔakni. Kɛ dɔaŋ nuɔ̱ɔ̱rä cä rɛ kɛ dɔaŋ gɔak. Mi ɛ ji̱n dɔaŋ gɔak mi ɛ gɔɔk in cɔal i̱ gɔɔk mi cɛ dɔŋ. Ca jɛ la take care kɛ thilɛ family ti kua jɛ la take care. And then kɔn dɔŋ wuni kä yɛ kiɛ kɔn gaan del del kä yɛ ta̱a̱ pa̱ny. Cär nɛy kɛ lony kɛ dɔaŋ lony. Kɛ ɣöö dɔaŋ luɔc mi la li̱w kɛ jɛ la ja näk ŋu la ja näk buɔth. Luɔc mi cɛ dɔŋ la ja näk buɔth. Kɛ ɣöö nyi luɔc kɛ ti ji̱ kɛ kɛ wuɔ̱ɔ̱r. Jɛn cɛ wuɔ̱ɔ̱r cɛ thɔl cɛ wuɔ̱ɔ̱r lɛ luɔ̱ŋ. Rɛwdɛ ci lɛc kɛ cikɛ bä raar cäŋ tëëkɛ mi cɛ jiäk thilɛ luaŋ kɛ ɣöö bɛ luäŋ kɛ ɣöö bɛ cam. Kɛ ɣöö lɛc dɔŋ la bäk raar. Ɛ jɛn mi ciɛ kɛ dɔŋ nuäärä. Kɛ ɣöö kɔn gat in di̱t in ku la gat kun tëë lɛp kɛ waŋdun walä. Täämɛ cakɔ thil purtha mi dee nɛy lɛ jek kiɛ kɔn gat in raar kɛ yɛ ti. Ca nɛy mat kä gat in ti te rɛc yɛ ti lat kɛ corrupt ti. Kä kɔn thil corrupt mi lɛ nɛy ɛ wanɛ. Dee nɛy la̱t ni ɣöö nɛnɛ dee nɛy yɛ kulɛ ɣöö mi ŋi̱i̱cni yɛ kɛ ti tɔt ti tɔ̱ŋ. Dee nɛy kɛ mat yɛ tɔ̱. Kä ŋi̱i̱cni tëë wal tëë ci wä. Thilɛ ɣɔw dɔaaŋ rɛwdɛ. Kä yɛn ŋuan thilɛ nɛy ti ci rɔ jiɛc ti la leader i̱. Cɛ kɛ guecdɛ mi la guɛcɛ puɔ̱nydɛ. Ɣän Bol Bol Ruɛy Bol ɛmɛ. Thilɛ nɛy ti guɛcä ti ruac kɛ ruac leadership mi naan in ko̱ raan mi bi ji̱n leadership mi bi na mat mi ji̱n leader mi mat na ciɛ ji̱ leader mi bi na criticize. Ci ji̱n leader mi tekɛ tɛr kɛ ni raan. Mi cäŋ tëëk ram tekɛ tɛr kɛ ji̱ cu yɛ kam nhial. Ko̱ ram mɔ bɛ leadership mi naan tekɛ ji̱ bɛ yar kɛ kui̱ kɔ jɛn. Bɛ lar i̱ jɛn ni a ŋa. Leader la ba ram mi kɔc kɔc mi mäl. Mi mäl mi päl naath kä. Ba ji̱ kulɛ kam mi naan in go̱o̱ri ba ji̱ kulɛ liŋ bi kulɛ tekɛ ji̱ kɔaaru ti guɔ̱ɔ̱r kɛ ji̱. Mi ruac kɔn kä lat kɔn na jɔ̱ɔ̱r kä kueth kɔn na. Kä ruac kɔn kä ɣöö tëëkɛ nɛy ti kɔn support. Ɛ ci support ni go̱l go̱l naan kulɛ thi̱n kual cɔl dhɔrun. Ɛ ci lät ni mi naan ku la riɛk dɛ guɛy jɛ. Cäŋ ni yɛn bä bi lɛ ŋuan ni yɛn kɛ ŋa̱a̱ di ti di kuoth yɛn kɛ ti. Dhɔrun ni tääm pa̱ny guɛy jɛ waŋ kɛ mac. Pɛt dɛ tëë rɛy tëë rɛy tëë rɛy däkä mi di̱i̱t. Kɛ ɣöö thilɛ ram mi ci ni ruac. Mi ci jiäk tämɛ rɛy ruacnikun ti diaal ti la liɛŋä ti ni mëë tharä jɛ mäni mi ciɛ wanɛ. Mi ruac mi ciɛ kɛ leader la ruac kɛ leader mi päl naath kä mi go̱o̱r ɣöö bi na ben kɛɛl. Kɛ ɣöö kɛn na tin kɔn la ruac kɛ na ti la cɔal i̱ cio̱o̱k ni ti. Thilɛ kɛ ti ca gɔ̱r kä piny thi̱n. La luɔc kɛ nikɛ, luɔc kɛ nikɛ, luɔc kɛ nikɛ, luɔc kɛ nikɛ. Kä thilɛ resolution mi kam kɛ raar i̱diɛn. Bi kulɛ mä nɛy mä mi ɣɔ̱ ŋɔak wä laar rɛ wä kɛ thuɔ̱k. Kɛ ɣöö mi ciɛ luɔc kä rɛw kä ŋuan cɛ bi ŋot ɛ ɣöö ba liŋ nɛy kɔ̱kiɛn bi thil naath ti bi cor bi kɛ na tɛn. Bi duɔth kä rɔɔdu cä ni kɛ juɔl ya̱a̱ŋ kä kɛ kɔr mi duɔth kä rɔɔdu ɛ ŋa̱a̱ni bikɛ liŋ tɔ. Ŋuan ɣöö lat history kɛ history bal ɣöö thiam piny ɛ lat diɛn mi cäŋ ca liŋ ɛ thil nɛy ti kua ji̱ guɔ̱ɔ̱rä kɛn. Mi wec ɛ wä jiäk kɛ kɔr gua̱th mi wec ɛ wä liŋ mi wec title ɛ wä jiäk kä nhɔk ɛ jɛ bɛ liŋ. Ca bi jiäk ni title mi kueth kɛ ni Riek Machar, kueth kɛ ni Kiir, kueth kɛ ni wut la cɔal i̱ cäŋ thɔnɛ. Ciɛ jɛn ba liŋ tha̱a̱ŋ nath ŋuan. Ko nɔmɔ cɛ kɔn duul ko ta tëë mi duul na. Ti̱ti̱ ŋot kɛ lueek. Ɛ jɛn kɛ riet inɔ diɛn. Mɛn daan banɛ wä thi̱n kɛ tin cä tha̱a̱ŋ kɛ lat wenä. Nɛmɛ ɛ maar, Maleni. Maleni tëëkɛ ley da̱ŋ rɛw ti jiäk maariɛn. Ti la cɔal i̱ ciɛ jiäk maar. Bi gɔal jiäk maar. A maar thɔal. Kɛnɛ ram mi ciɛ buɔk yaŋ ciɛ min cä lar i̱ wä run. Nɛmɛ ɛ maar nyaaŋ mi cä kɔn lat ni kä nyin ŋuan. Kɛnɛ ga̱a̱ny kɛnɛ wan. Wan la kɔn a cɔl i̱ pɛl pɛl. Maar yɛn mɔ maar mi jiɛk kɛ maar mi cam ji̱ kɛ rɔ maar leni ti̱ti̱ ciɛ kɛ maar ga̱ny maar nyaaŋ. Kɛnɛ wan maar mi cam ji̱ kɛ rɔ kɛ ɣöö mëë ca nyiman nyaaŋ nyiman wan mëë ca kuɛn nyaaŋ. Cäŋ ëë ci wan cɛ jiɛɛn wëë kak mëë cɛ thim mi jiäk ëë cɛ luny jɔk kɛ dhɔr nyiman nyiman jiök ɣöö ba yi̱ thätikä. And then nyiman jiök ɣöö nyiman kac raar kɛ ɣöö wëë thaal kä jɛn puɔ̱nyni kɛ ɣöö nyam ëë ca kuɛn. Wut mi la dieen ni tuɔ̱ŋ. Lot ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ cɛ dap kɛ tuɔ̱ŋ tuɔ̱ŋ kä päl thaar duëël. Kɛ kɔr mëë ci wan lɔ diɛl guec kä ɣöö nɛnɛ jɛn mi wa thal i̱ thilɛ mi ŋäcɛ thi̱n ɛ gɔaa mi dee cuɔm. Cɛ rɔɔdɛ loc tuɔ̱ŋ nyiman ni tuɔ̱ŋ gat nyiman tɔ̱ cɛ kɛ cam. Kä yɛ cu kac raar nyiman jiɔn jian wa kä gat däma di jiɛn ëë. Tämɛ nhial dämɛ a wa. Cɔw dhum rɛ wa dhum a gɛr cuɔpdɛ ci nyaŋ lath rɛy ria̱a̱y. Wädiɛn ci ciek dan ci lɔ ben dhɔr lɔ ciek ca gat cam. Cɛ lɔ ri̱i̱ŋ nyaŋ ca gat kɔn cam li. Wan gɛɛd mɔ and then ci wan wee mi wee a cu rɔɔd kuɔk. Ŋu lat dämɔ a lan ɣöö nhial ben iŋal ŋal dämaar ŋal iŋ wä kui̱c ca wut nan ma min ci cop thok dɔaar. Ma mi nyaŋ ruac ma liŋ and then ci nyaŋ rɔɔd cu yor kä bɛ wut cɔl wan kä ci wan cɛ kac piny. And then kä ca juɔl kä bɛ puc kä cɛ yɔl cɛ lar a kuɔth wa. Cɛ juɔl päl cɛ wä käp ni kuth. Wan ci nyaŋ cɛ juɔl lɛɛndan cɛ päl cɛ wä käp ni kuth. Cɛ kuoth päl cɛ wä käp ni juɔlä. Kɛ kui̱c mɔ ci wan ci wä kään gua̱a̱th wan kac raar. A jɛn kul te ka̱a̱ŋ la ka̱a̱ŋ wä nɛnɛ maar nyaaŋ kɛnɛ wan. Kɛ ɣöö maar mi cam ji̱ kɛ rɔ. Te a maar thɔal a maar mi cam ji̱ kɛ rɔ. A maar mi kac gua̱ndɛ kac raan mi la ya cɔl i̱. i̱ jɛn yɛ Kuoth kä jɛ. Cɔɔl jɛ jɛn yɛ Kuoth, Kuothdä. I̱ yɔɔ bɛ ji̱ ben nyɔk mi cam ji̱. Bɛ ji̱ ben kac bɛ ji̱ tho̱ŋ. Mi ciɛ puɔ̱nydu. Kä bɛ gaatku kiɛ kɛ watku bɛ kɛ moc kɛ buɔ̱ɔ̱t kiɛ bɛ kɛ moc kiɛ bɛ kɛ naak. Kɛ kui̱ ɣöö jɛn puɔ̱nynɛ thɔl kui̱ jɛ ɣöö jɛn yɛ Kuoth. Ŋäc ɛn ɣöö jɛn ley mi duundɛ jal ciɛ jal la jäl kɛ jɛ. Mi ci juäl ɛ yi̱k bat bɛ ji̱ yi̱k cam. Bɛ ji̱ yi̱k kac. Kɛ ɣöö jɛn mi la kac ɛ na ci ɣöö la jakä ni jɛ wuri cam na jɛn ni ɣöö jɛn gaŋ ni rɔɔdɛ bä kuɛ rɔɔdɛ defend. Ɔ kɛ ɣöö jɛn jäl piny kɛ bapdɛ. Ram mi thicu dee ŋu lɛl. Kɛ kui̱c mɔ ɛ jɛn mi la tuɔɔk kä mar tɔ̱, mar da̱ŋ rɛw tɔ̱ cikɛ mar ti gɔw. Te di mar kɔn ji̱ numni bä cärkɛ kɛ mar leni tɔ̱tɔ̱. Kɛ ɣöö kɔn mi lar kɔn ɛ kɔn kɛl. Ciɛ mi la kɔn a lar kɛ kɔn kɛl, kɛ kɔn kɛl. Ɛŋu mi dee wan lɛ bä cam tuɔ̱ŋ nyiman? Mi kɛ kɔn kɛl, ɛŋu mi dee wan lɛ bä cam tuɔ̱ŋ nyiman? Nyiman mi dieth kɛ kɛl. Kä cɛ gaat kɛ wä näk. Ciɛ maar mi gɔaa. A maar mi jiääk. Kɛ kui̱c mɔ go̱o̱r jɛ nɛnɛ kɔn. Mi canɛ kac rɛɛk bä. Banɛ käl guɔ, banɛ tit. Ram käl guɔ kä manɛ käl. Lot banɛ käl lanu banɛ tit. Kɛ kui̱ wä nɛnɛ kɔn ciɛ kɔn nɛ it la cual naath. Gaat Nuɔɔr tha̱a̱ŋ gua̱thni mëëdan. Ɛn ɣöö raan ni ca näk la ja par kɛ nɛy ti nyin ŋuan la tëëkɛ lul mi di̱i̱t kä näkdan kɔn Nuɔɔr la kui̱. Mi cäŋ car kɛ ni ko̱r nɛy ti kɔn la nak kɛ kui̱dan. Ni kɛ gua̱ndɔɔŋni kɔn la kui̱ kɛ mëëdan. Ko̱r mi ca ram kɛl näk thi̱n ca ko̱r mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ ɛ naath ɛ wiee. Amäni kui̱ Bentiu. Mi nak kɛ kui̱ ji̱ käny dɔaak kiɛ kui̱ Eastern Nuer kɛɛliw. Kä mi ca raan dee ko̱r mëëdan wor kɔn ŋäc kɔn kɛ kɛn ji̱ kui̱ cieŋ. La kɔn ka pa̱a̱r kɛ ɣöö nɛy tëë bee ŋa̱c kɛ ba̱ny ni ni kiɛn piny kɛn. Kɔn kɛ ko̱r mi ciɛ ko̱r gan Israel la thuɔ̱k. Cɛ kɔn ɛ ŋa̱l ɛ ɣa̱mɛ. Min da̱a̱ rɛy mɔŋä dee nɛ. Mi cɛ bi kac yɔ ni kɛ tuk kumä kä da̱a̱r ni kɛ 2005. Kä lia̱a̱ Nuɔ̱ɔ̱rä kän cuɔ̱ŋ kɛ ɣöö ci mal ben. Kä nɛy ti la duac kɛ mac kä nak kä kɛl kɛɛli kɛ kɔn Nuɔ̱ɔ̱rä la nak kɛ tɔ. Gaan man kɔn. Ɛ ji̱n kuäär ba yi duac mac ba yi näk, ɛŋu nyiɛɛr kɛ kä ji̱ ɣɔ̱ kam ni yɛn jɛ ram mi näk mɔ. Kiɛ pindan in ca yi dieth thi̱n. Dɔ̱ŋ kɛ ram mi ŋäc jɛ tëëkɛ nɛy ti ŋuan ti yiëëkiɛn jiɛɛn duɔ̱ɔ̱p ɛmɔ. Mëë cɛ rɔ ben nyɔk mi tuɔɔk ɛ ko̱n ɛnɛ. I̱ bi kɔn tekɛ riɛk, riɛk ɛ ku kɔn rɔ lɛ ŋoth thi̱n ɛ. Cɛ bänä Georgia Authority ci kac raar. Kɛ kui̱ kumä kädiɛn kɛnɛ wut ɛ, kɛ kui̱ kuäärä kɛnɛ wut la cɔal i̱ Kuɔl Manyaaŋ. Kɛn kɛ kɛn gaat ja̱a̱ni kɛn da̱a̱r rɛw kɛɛl. Thilɛ mi naŋ kɔn thi̱n. Kɛ nhökdan kɛ ko̱r, nhökdan kɛ ko̱r di̱i̱t mɛ mi tɛɛ kɔn ɛ. Dɔ̱ŋ jɛn i̱ wä kɔn luɛŋ mëëdan. Kɛ ɣöö jɛn ca Kuɔl, ca dhol ɛ cɔal Thɔɔr ca ben jɔɔny dhol lɔɔkä ti ŋuan kɛ dhol gan wäär. Mäli dhol lɔɔkä, dhol laak kɛ dhol thieen ëë diɛw jɛ. Thil dhol ji̱ käny thi̱n. Kɛn dee kɛn wä kä dec ëëdan ëë la dec Georgia Thɔɔr. Mëë cɛ tuɔɔk kä nɛnɛ tëëkɛ mi bi tuɔɔk puɔ̱ny nɛ Georgia Thɔɔr cu jiɛɛn jɛn kɛ dec dee ni. Cuɛ nɛ kɔn bi Nuɔ̱ɔ̱r cuɛ kɔn nak piny. Puɔ̱nyni. And then cua nɛ taŋ gieny cua kɛ ben nyɔk mi nak kɛ piny. A lɔw nak piny ni kɛ rɛw jäpä. Pal diɔt in mɛ pay tuɔɔk. Kɛ run tëë kɔn. Kä ŋot nak kɛ naan ni kä Ulaŋ nɛmɛ ja̱a̱ŋ ti la lath keri. Ba yi jɛ gua̱k kɔaŋ ba yi näk. Ŋot thilɛ a kiɛn mëë ca ka̱n. Cɛ ben guur kɛ näk di̱i̱t ëë kula näk ci kɔl ben ria̱r thin lɛ kɔl loc. Kä gaat ja̱a̱n kɛ jɛ. Ca ya kiɛn ban ka̱n nɛy tëë ci ya kiɛn ka̱n kä kui̱ nɛnɛ ba na cuɔl, which is cɛ rɔɔd lot. Te di canɛ ben dhiay. Ciɛ kɛ pɛɛt inyɔk. Kɛ kui̱ kɛ thɔl puɔ̱nydɛ jɛn cɛ gua̱ndɛ cɛ jɛ ŋic. Kɛn ɣöö lia̱a̱ nuɔ̱ɔ̱r puɔ̱nydɛ jɛn jiääkɛ ca nhɔk nɛy diaal ŋuan. Ku raan gɔaa ni ɣöö li̱w ko̱o̱r kɔn nuɔ̱ɔ̱r ik la kɔn li̱w ko̱o̱r nhiam ko̱o̱r ko̱o̱r ca jiɛc walɛ. Min kula weakness kä kɔn tha̱a̱ŋ gua̱th min bi kula diw dɔ̱ŋ ba weakness kɛ kɔn ci kɔn naath näk. Kɛ tɛ̱̈ɛ̱̈ la raan ŋu kɛ ko̱r kɔn cakɛ duɔl kɛ wut mi la cɔal i̱ Thɔn Arɔk Thɔn. Kä Addis Ababa. Diɛw jɛ 1988 kɛ 89. Thɔn Arɔk Thɔn cɛ jiɛɛn cɛ wä Europe. Lunyde jɔk cɛ ben kä Addis Ababa. Kɛ ɣöö jɛn i̱ kula headquarter. Kɔn thol duel gɔ̱rä cakɔ ben jiɛɛn cakɔ wä jɛ cakɔ wä lar malɛ. Kä hotel mi la cɔl Di Africa. Ci nɛy wä ji̱k ji̱. Thɔn Arɔk Thɔn gua̱a̱th ɛmɔ te rɛydɛ kɛ duɔ̱ɔ̱r kɛ ɣöö go̱o̱rɛ jɛ bi thiac go̱o̱rɛ bɛ kumɛ ka̱n mëë ci kul ben wä päl piny kɔn kui̱c nɛy. Ŋäcni ni lo̱o̱ nɛy ni raan mi cɔal i̱ raan SPLA mi di̱i̱t. Jɛn mëë cɛ duɔl kɛ nɛy. Cɛ kɛ jiök yɛn kɛ yɛn dholi nuɔ̱ɔ̱rä cakɛ wä kɔn dholi nuɔ̱ɔ̱rä yɛn diaal cakɛ wä. Ti te kä Addis cakɛ wä. Cɛ wä gɔaa lɔ̱ŋ cɛ wä mi gɔaa. Tɛth lɔaac mi di̱i̱t wä ci ji̱k yɛ. Tɛmɛ ɣän mi dee lar yɛ. Nuɔ̱ɔ̱r cɛ lɛ nuɔ̱ɔ̱r ɛ wal ëë danɛ ŋäc kɔnɛ. Ciɛ kɛ yɛn gaatdi ti dɔ̱ŋ kui̱ yɛ nuɔ̱ɔ̱r ɣän ŋa̱c yɛ nuɔ̱ɔ̱r wa. Kɛ ɣöö nuɔ̱ɔ̱r puɔ̱nyni jɛn. Cɛ naath näk kɛ piny kɛ wäär. Cɛ wä tämɛ cɛ pay ben tuɔɔk kɛn mi la cɔal i̱ ba wäär kä Anyanya 1, Anyanya 2. I̱ nuɔ̱ɔ̱r ilɛ tekɛ nuɔ̱ɔ̱r mi näk na piny kɛ wäär mi cɔal i̱ ba wäär. Cɛ wä mëë ŋa̱ckɛ kä nuɔ̱ɔ̱r history kɛɛliw nuɔ̱ɔ̱r puɔ̱nyni jɛn mi cɛ duɔ̱ɔ̱r lo̱k kɛ ji̱ la rɔɔda jiɛɛcä kɛ mutdɛ kɛnɛ kɛɛdɛ kɛ ta̱a̱ni. Cɛ wä bɛ ta̱a̱ni bɛ käp kɛnɛ mutdɛ kɛɛl bɛ kɛ käp ni cɛ wä mi cɛ käny luaak bɛ ji̱ jiök ma jiɛ rɔɔdu bɛ kɛ yɔt wi̱cdu ɣɔk. Jiɛ rɔɔd bä liɛl guur ŋɔk i̱ cɛ nyieny. Cɛ wä nuɔ̱ɔ̱r näk ji̱ kɛ cäŋ däär näk ji̱ nhiam ko̱r cɛ ji̱ näk kɛ wäär. Riet mɔ cu Thɔn Arɔk Thɔn cuɛ lar kä jɛn iŋäc kɔn kɔn diaal. At that point mi kulɛ ciɛ nɛmɛ nɛy ti ci pa̱a̱th ɛ tɛmɛ rɛy cärä ni kɛn dun tëë te na dɔɔr. Ka Anyanya 2. Ti kualɛ lat jɔ̱ɔ̱r ɛ Thɔn Arɔk ti nɛnɛ kɛn cikɛ na da̱a̱n na̱kɛ. Cikɛ rɔ dee moc kɛ kitip mi cɔal i̱ ba wäär mi la na näk piny bä wäär. Mëë lät Anyanya 2 lät kɛn ko̱ kɛn tiam kɛ kɛ rɛwdɛ thilɛ kɛ dɛy ti ro̱ŋ. Thilɛ kɛ mac bä. Bi kɛ rɔ kulɛ moc kɛ cap kɛ ɣöö ni wäär ɔ bä kɛ lo̱ŋ kɛ wäär ca lar ɛ nuɔ̱ɔ̱ri thilɛ ɣɔw. Wäär thilɛ tuut. Tha̱a̱ŋ gua̱th jɛ ni dan ɛ luäkɛ. Kɛ kui̱ ko̱r yɛ ni dan. Kɛ ɣöö nyieny kɛ kɛ diec. Mi ni̱i̱w mi ka̱n guiir. Diec mi kaw mi ka̱n guiir raan. Kɛ mäc kɛ dɛy ti ca luäŋ kɛ kap. Tɔ̱tɔ̱ cu lia̱a̱ mi di̱i̱t cuɛ te thi̱n. Kɛn gua̱a̱th ɛ bäär ɛmɔ, ɣän ka̱n ɛmɛ liŋ nuɔ̱ɔ̱ri jɛn i̱ cɛ naath na̱k piny. Na̱k ɛ kɔn ɛ bäär, la kɔn loc ni kɛ ko̱r kɛ cäŋ däär. Näk ca i̱ kɔn loc kɔn ni kɛ ko̱r kɛ cäŋ däär. Näk jiäpɛ kɔn ban loc ni kɛ ko̱r kɛ cäŋ däär. Näk ja̱a̱ŋ kɔn piny ban loc ni kɛ ko̱r kɛ cäŋ däär. Kɛ question mɔ jɛn mi dee kulɛ dhɔl kɔn, jɛn mi da̱a̱n na̱k kɔn kɛl kɛɛl i̱ ciek rɛc bakni. I̱ cäkɛ bak ca nuäär näk, i̱ cäkɛ bak ca nuäär näk. Ɛŋu na̱k kɔn? Ɛŋu ci kɛn bä kɛ cäŋ däär gua̱a̱th nan la wuni a nyieny kɛ jɛ ciek mi wä kɔn la ŋa̱c jɛ. Tämɛ canɛ cap kɛɛl i̱ dɔ̱diɛn canɛ dhɔŋ caak, canɛ cap dɔ̱ŋ canɛ dhɔŋ jɔk. Ɛn ɣöö kun la rɔ luc. I̱ jɛn ci gua̱a̱k ko̱r i̱ ca luɔc thi̱n. Ɛ jɛn cia ko̱r. Kɛ kui̱c mɔ mi wä nuɔ̱ɔ̱r raan wä näk. Ba yiɛn ni jɛ kä thiec in mɔ la naath yian kɛ thi̱n jɛ mɔ la ja̱a̱k naath näk ba yiɛn thi̱n. Kä run bikɛ disappear ca kɛ luny kɛ wäär. Tëëkɛ nuɔ̱ɔ̱r mi wä raan wä näk mi ba wä luny rɛy thiec in nɔmɔ. Kä Blue House kiɛ ɛn ɛ gɛɛru. I don't think so. Dɔ̱ŋ ca bi luny. Nɔmɔ ba ɛ question kɛl mi dee kɔn go̱r ɣöö nɛnɛ kɔn nuɔ̱ɔ̱ri banɛ think over it. Kɛ ɣöö mi la nak kɛ kɔn nɔ mi ji̱ kiɛŋädan kiɛ mi luɔth kɛ ni kɔn kɛ ko̱r. Kän duundɛ ɣöö kɛn naath cik a ji̱ tɛ̈r raan kɛn diaal. Dee kɔn ŋa̱c ɣöö nɛnɛ min lät kɔn ɛ jɛn i̱ mi thil jiök parɛ yiet kɛ kui̱ ɣöö cäŋ ti thi̱n bä ɣɔ̱ŋ kui̱ mi a ji̱ ram kɛl kɛ jäpini. Mi ci ɣöö thi̱n ŋot ba inäk. That is why in cä la̱r yɛ mindan kä dɔ̱ŋ bä nyɔk. Ɛn ɣöö kɛn pa̱nykiɛn kɛn bäär a nyuak ti kual cɔl i̱ balaŋ kä kɔn. Ci kɛ riet education mi gɔaa mi bi kɔn educate amäni do̱r ti piny ci kɛn a lar. Kä jɛn cä lar wä run bä nyɔk mi lar jɛ again. Ko ci kɛn a lar kɔn bakɔ päl nuɔr mi ca thar a gar. Mi nɛy päl nuɔr mi a thar mi ca gar thar. Thar nuɔr mi nɛy päl. Riet dee riet mi kɛ kui̱ kodi. Ɛ tämɛ kɛn nɛ kɔn tëë ci wä rɛc. Nɛy tëë jäl kɛɛl kɛnɛ kɛ Taban Dɛŋ kɛnɛ Lo̱l Gatkuɔth. Kɛ nɛy tëë ci lɛ ben jiɛɛn kɛ Kɔaŋ Col kɛnɛ Dhol kɛ kɛnɛ general kɛ. Kɛ nɛy tëë ci lɛ ben jiɛɛn kɛ general Kucieŋ ëëdan amäni nath Makal, Makal kɛn ni. Kɛn diaal ŋa̱t tɔ̱tɔ̱ cikɛ wä rɛc mäni dɔɔr ŋa̱t ni cikɛ wä rɛc kɛn nɛy diaal ti cien tɔ̱tɔ̱ ka rɛc kɛn nɛ kɔn mäni Dhol lɔ kan thi̱n. Ɛ tämɛ ŋotdɛ nyɔny in nakä ni gat kɔn gat nuɔ̱ɔ̱rä. Min nakä na ciɛ kɛ ɣän ca dee lar i̱ duer Kiir ciɛ Kiir tekɛ duer kɛ ɣöö Kiir ja nhial. Kiir ca dhɔk nhial kɛ jɛ mɔ kiɛ kɛ mɔ kui̱c mɔ. Thilɛ ram mi ruac thi̱n. Kɛ ɣöö mi la cɔl i̱ tot cɔɔkä ɛ ɣöö bi cɔɔk bɛ rɔɔdu tot. Ɛ cɔɔk mi ca ji̱ kɛ näk kɛ kɔr run ti ci wä. Kä ŋot ɛ mi̱th yɛn kɛɛl yɛn raan. Kɛ ɣöö ka̱n cɔɔk mɔ ka̱n ɛ wuc kamdun yɛn jɛ. La cɔɔk rɔɔda tot kɛ riet muaŋni kamni nath. Kɛ ɣöö ram mëë cia kɔn gaak kä dɔ̱ŋ ci raan näk. Kä bɛ ji̱ wi̱c jiök nɛnɛ. I̱ ji̱n puɔ̱nydu di ŋu lɛl mëë näk nɛy raandun mëë dan i̱ cia ŋu bɛ lɛl. Riet mi ci riet ɔ mi ci jɛ liŋ di ŋu lɛl ji̱ raan. Lotdɔ di bar jɛ puɔ̱ny nɛy ram mɔ. Rɛy muaŋni kɛ tɔ̱tɔ̱ tɔ cia muɔŋ thi̱n. Mi jɛ tëëkɛ mi gääyɛ kä ni bar. Kä ko̱r bɛ loc thi̱n at any time. Lun wä nɛnɛ kamdan tëë cɔw. Kɛ döör kɔn diaal te kamdan kɛ cɔw kɛ cɔw mi tekɛ thi̱n. Ci ko̱r yɛn cä ŋal thuk ɛmɔ mi ca kɛ ruac ca kɛ cuɔt ca kɛ cuɔl kɛn tɔ diaal tɔ. Kɔn te mi cɛ ku dal ɛn ko̱r cɛ nɛ ni luny jɔk cɛ kɛ dhol tin kɔn. Diɛw jɛ dhol kɔn riwdiɛn diaal dɔ̱ŋ mi cä bi kac ni jɛ dee tha̱a̱ŋ gɔr. Gɔr dam ëë dan ëë lɛm nɛ kä dim cɛ kɛ dhol. Commissioner wec la cual ni ŋa̱t lɛmɛ. Commissioner kä Loŋ Cuk. Dɔ̱ŋ dee ram kɛl kä kɛn dhɔl kɔ tëë kɔn tëë ŋi̱i̱c nɛy kɛ. Dhol ni dɔ̱diɛn dhol lɔk mi naan. Cä nhiamdɛ cä guic cäät kä kɛn gat wut mi la cɔl i̱ Lam Ruathɛl. Ka Akobo dhol tekɛ Utah. Ɣän cä diɛl guic cä la ruac Kuɔth cä jiök dhol ɛmɛn. Cä dee lɔŋ kɛnɛ dhol la cɔl i̱ Lam Ruathɛl ɛmɛ. Dee kula gat Ruathɛl dhol mɔ kiɛ dee te den kuɛc ji̱. Lotdɔ peth dee cä ŋa̱c cä ŋic dhol ɛmɛ gat Ruathɛl ɛmɛ. Dɔ̱ŋ cäät ni kɛn kä mi cäät kɛ kä ci muɔ̱n ca̱a̱t kɛ kɛn diaal kɛ lɔw. Lotdɔ kɛn diaal kɛ gaat pa̱ny kɛ gaat kɔn. Ci cɔw rɔ tot. Mi lar jɛ ɣöö Kiir ca dhɔŋ thɔŋ mɔ ca dhɔŋ nhiam kä ci cɔw rɔ tot. Nɛy tëë kɔn dee ca nɛɛkiɛn na̱a̱k Nuääri somewhere kä Bor Ŋuam kä ti na̱k kä Malakal kä ti na̱k kä gua̱th ti gööl. Kä Bentiu amäni Juba nɔmɔ. Lot ɣöö wuni tin dual dual tha̱a̱ŋ gua̱thni la kɛn a go̱o̱r ɣöö bikɛ nɛɛkiɛn col kɛ tɛ̱̈ɛ̱̈. Ɛ ca ŋäc. Ciɛ mi ca lat ja̱a̱ŋ ɣöö nɛnɛ kɔn i̱ banɛ Nuääri banɛ kɛ näk tëë lɔc ram ɛ ko̱ bi cɔw rɔ tot. Tëë lɔc ram ca däman mi gɔaa ca näk dɔ̱ŋ cuc ɛn tämɛ nɛmɛ. Kɛ rom gan man kɛnɛ rom gan kɛ kɛ rom ciekdi. Jɛn bi ɛ la̱th lɔcdu ko̱ duŋ kut la tëë lɔcdɛ. Cäŋ bi rɔɔdu jek purtha bikɛ jek Nuääri tɔ nyuur gua̱a̱rdiɛn ɛ nyuur thi̱n ɔ. Bi ben ɛ lam mi ci yɔ̱ŋ ci rɔɔdu ma̱th kaandu ma ci yɔ̱ŋ ɔ ma ci yɔ̱ŋ ɔ. Bi ben bi gaat muɔɔri bikɛ ben col kɛ Nuääri tɔ̱tɔ̱ tɔ nyuur tɔ̱tɔ̱ kä Juba. Nɔmɔ ŋot kɛn kɔn ɣäät kɔn Nuääri. Ɛ cäŋ ni ɛ kɛn ɛ ti ku la kui̱ la cɔl ɣa̱c ɣöö ti ciɛ mi ku nɛy la ruac ɛ kɔn gaat ɣa̱c ɣöö. Dee lɔcda tɛth kɛ yɛn nak kɛ yɛ ciɛ det kä Juba. Iruɔl ba kɛ a Nuäär näk, iruɔl ba kɛ a näk. Kɛ ŋu ɛ kui̱ nyuɔ̱nädan. Kɛ ɣöö canɛ jiɛɛn nɛnɛ tëëkɛ mi kumɛ i̱ kumɛ kɛl. Kä kumɛ kumɛ kɛl puc. Dee kɔn ji̱k te thi̱n yɛ mɛ te kɔn thi̱n ɛ. Kä wu ci lia̱a̱ ŋuɔɔkɔ kɛ ɣöö yɛn mi kɛ yɛn nɛy ti lät kɛ kui̱ gaani ti̱ti̱. Ɛ tɛɛr yɛn ko̱ri kɛɛl kɛ ŋu lɛl ɛ näk yɛ ɣɔɔ. Ok, bia nɛy kulɛ thiec ŋu naŋ yɛ thi̱n ɔ. Kɛ dɔ̱ŋ bia nɛy thiec ŋu naŋ yɛ thi̱n ɔ, yɛn ji̱ ɣa̱c ɣöö mi wä yɛ ruac kɛ jɛ bia wä lar tekɛ Nuääri nak ɛ ŋu naŋ yɛ thi̱n ɔ, dɔ̱ŋ bia yi̱ thiec inɔ. Ya mi naŋ nɛy thi̱n ɛ ciöt kä ciötdan Nuääri ɣöö kɔn kɛ kɔn ji̱ dhɔaar kɛ riɛm mi la ciötdɛ mi cɔal i̱ riɛm maar ni ciaŋ. La yɛn ɛ pär kɛ kui̱diɛn kɛ nɛy ti ji̱n tɔ̱rɔ kɛ ɣöö gaatdɛ ti̱ti̱ ca ba̱ny piny thi̱n täämɛ. Mi kɛn a wat kɛ raar gua̱a̱r ruac nɛy thi̱n ɛ. Diɛw jɛ dɔ̱ŋ ca kurum jäkä yio̱w tɛ kɛ koc thilɛ mi bi kɛn cam. Ŋot kɛ nɛ jiäk nɔmɔ. Wee wat kɛ na kɔkɛn. Kɛ kui̱c mɔ diɛw jɛ riɛkda kɔn diaal kɔn Nuääri ti̱ti̱. Ci yɛn bi lar kɛ yɛn Nuääri Taban. I̱ nakä ni dee Taban thilɛ Taban gua̱a̱m jiäk na thi̱n nɛy ni jiäk kɛ gaat Nuääri ti̱ti̱. Dääk wec ni rɔɔdɛ ɛ tuɔk dääk ni rɔɔdɛ mɔ. Lolo kui̱ mi in kui̱ mi kɛn diaal kɛn nɛy rɔ kɛl mɔ wecdan wä mat banɛ luny kɛl bi kɔn Nuääri. I̱ yɔw wä mi däk kɔn wä nyɔk wä nyɔk mi tuɔɔk ban wä nyɔk mi dääk kɔn ko jɛ la kɔn na nhɔk. La kɔn go̱o̱r wä banɛ tuɔɔk liɛth. In ca kɔn tok kuän kɛ jɛ ɛ ca diɔ̱ŋ. Banɛ kac rɛydɛ kɔn diaal. Kɛ cuk kɔn banɛ kulɛ tiath. Bi ram ɛ ŋɛt kuan kulɛ wä kuany piny. A jɛn moc kɔn kɛ riɛk ɛn mɔ thilɛ kɔn riɛk kɛ ɣöö yɛn mi cia rɔ kɔk yɛn kärɔ. Mi cia thi̱i̱kdun mi cia lep ɣööŋ ɛ cia rɔ lep nyi̱i̱th. Dee nyi̱i̱th tëë cɛ mi̱th rɛydun. Kɛ ɣöö nyi̱i̱th cɛ purtha jekdin. Ni wän duel tëë gääkä mi rɛ duel wun gääkä derɛ ŋa̱c kɛ nɛy da̱ŋ ti te rɛy duel. Derɛ wä jɔw duel ɣɔn ɔmɔ mi ci ɣɔw baak derɛ jiɛn derɛ loc dɔɔr. Tɛmɛ canɛ thiik dhɔaaran canɛ jɛ lep ɣööŋ. Kɛ ɣöö thilɛ Nuɔ̱ɔ̱r kɛl mi ba päl. Ɛ ni mi Nuɔ̱ɔ̱r mi ca ga̱r thaarɛ. Kä kɛ nɛy ti kɔn ca näk ni ram kɛl ɛ dhɔl ka̱n ɛ ga̱r. Ram kɛl ca ga̱r. Dee kulɛ näk kɛ wä jɛn nyuur kɛl kɛ ram mi ca ga̱r. Kiɛ kɛn kuak lɛ ŋa̱cni wän jɛ ram. Kä mi cɛ kɛ ŋa̱cni wän ɛŋu näk kɛ kɛ ɣɔw. Thiec in dee kɔn thiec rɔ mi guäc ni kɛ kä tëëk ram mi guäc i̱ kä mi di̱i̱t barkɛ dee bärɔw. Ciɛ kɛ wut ëë pay barkɛ dee bäkɛl kä kuanɛ wä kä USA wut bi lakä mëë barkɛ polis. A wee thön ni jɛ raan ni rɛy thurbiɛl. Kä duec jɔkdɛ matindɛ dee bäkɛl. Dee raa wä jɛ raa mɔ mi näk jɛ kui̱ jɛ. Cɛ näk kui̱ näk jɛ ŋäc jɛ. Go̱r lo̱ bɛ yi̱k näk. The same thing ciɛ kɛ dhol jäŋä mɛ ci raan näk kä Gambɛl kä ŋa̱t kä Juba. Mi näk raan kɛ dee da̱ŋ bärɔw lot ɣöö näk jɛ a ŋäc jɛ. Ɛ something mi cɛ plan kɛ gua̱a̱m ɛ bäär go̱o̱r jɛ bɛ te gua̱a̱m jɛ kɛ purtha mɔ. Kä kɛ la mi̱th kɛɛl kɛ jɛ tɔ̱ŋ gua̱a̱m mɔ. Ba kulɛ da̱a̱ŋ ni hotel ni kɛ ja̱a̱ŋ kiɛ ba kulɛ lɛl ŋu. Min bɛc kärɔadɛ min jek nɛy ɛ bɛc. Ciɛ kɔn nɛy ti kulɛ ruac ti jek nɛy ni ɣöö nɛnɛ. Yɛn te yɛn thɔŋ ɛmɔ kä Jubɛ cär yɛn kɛ män. Thilɛ yɛ buɔ̱m. Kɛ ɣöö yɛn nɛy diaal tëë kac rɛc ɔ, kac yɛn rɛc ɔ kɛ tetkun. Thilɛ mäc ti cia naŋ, mäckun cia kɛ ba̱ny piny, cia kɛ ba̱ny Nuɔ̱ɔ̱ri IO. Duŋ mi wä yɛn ala faction. Mi puɔ̱k ni rɔɔdɛ mi jäl kɛ mäckɛ. Dee näk duŋ dee tɛ gua̱a̱th dɔ̱ŋ dee yɛ luɔth dee yɛ ŋa̱c ɣöö nɛnɛ. Ca ram mi te te dee mac ca dee wä näk ram mi te te dee mac mi ciɛ jɛ. Dee ji̱ luɔth dee rɔɔdu gaŋ tämɛ yɛn nyuur yɛn la män. Thilɛ duɔ̱ɔ̱r mi gaŋ yɛn rɔ. Thilɛ yɛ la mac duɔ̱ɔ̱r. Mi cäŋ ca jiäkni yɛ i̱ kua yɛ näk Nuɔ̱ɔ̱ri kɛ pay wärɛ wee run mëë. Ŋot bä dee näk kɛ ni kɛn the same näk kɛ dan dee ka̱m raar duëlikun kɛ yɛn ŋa̱c kɛ tɛckun. Mäni ɛn kua̱rkun ɛ tɔ̱. Tëë nyieny kɛ tëë luäk yɛn kɛ ko̱r tëë näk yɛn Nuɔ̱ɔ̱ri kɛɛl kɛ. Nɛmɛ ciɛn latdä kɛ ta̱a̱ gɛn yu latdä kɛ ko lu lɔac. Ko kɛ nɛy ti nak ti kɛ wat kɔ kä kɛ dämanikɔ kɔ. Min da̱a̱n in jek kɛ jɛn min da̱a̱n in jek nɛy kä min da̱a̱n ro̱l kɛ kɔ jɛn ro̱l kɛ kɛ. Ci kɔn rɔ dee lar wun nɛ. Ɛ kɛ jek kɛn cɛ mi la lar kɛ Nuɔ̱ɔ̱ri kɛ mi ca ram mi kuan tɛ̈r mi ca lɛ do̱do̱ ba wee jɛn ni a jek. No, ca dee lar a jek. Ko min wä kɛ rɛy, min wä na rɛy ci wä nɛn dee jɛn ni mi jiääk dee na yi wä rɛy ciɛ min ci na wä rɛy. Duno mi maar kɔn mi maar nyaŋ kɛnɛ wan dee ku la maar mi bi gɔaa di maar mi cam ji̱ kɛ rɔ, maar mi näk ji̱ kɛ rɔ. Dee ku la maar mi bi gɔaa mä nɛy. Ko näk mɛ cɛ bi ŋal thuɔ̱k. Cɛ te thi̱n ɛlɔ̱ŋ kɛ kɔn kɔn mi bäär mi wanɛ. Nikɛ ŋot Gatdet yakä. Ala kuäärä kä Jubä Gatdet cua dualɛ. Pälɛ ni Kuoth cɛ liŋ. Kä cɛ a duany mac tëëkɛ tha̱a̱ŋ nath ca näk kä waw wanɛ mɔ ti Nuɔ̱ɔ̱ri la ram kɛ ram moc mac dee bɛ raan lɛ ben. Ba wä pal jɛ riek guec. Guec jɛ bɛ kɔn naŋ ma nɛy. Duŋ mi te kɔn kɛ buɔ̱m, ɛ te kɔn kɛ buɔ̱m, ɛ te yɛn kɛ buɔ̱m yɛn gaat Jubɛ. Kɛ ɣöö ɛ kumɛ dun kɛ ja̱a̱ŋ kɛɛl. Nɛmɛ ɛ derɛ go̱r ɣöö dee lat. Jɛn cɛ gua̱th bar bar cɛ kɛ cop mi nhɔk kɔn ɛ banɛ tëk rɛy kumɛ kɛɛl kɛ kɛ. Dee kɔn ruac kɛ kɛ kɛn ja̱a̱ŋ, dee yɛ ruac kɛ kɛ kɛn ja̱a̱ŋ. Ɣöö nɛmɛ mɛ lat kɛ mi cɛ bi gɔaa. Lueek kɛ gaatkun, lueek kɛ lath kiɛɛrikun. A kä ci kɛn Nuɔ̱ɔ̱ri diɛn nyɔk mi näk kɛnɛ. Mi tëëkɛ mi go̱o̱kɛ. Kɔn kɛ kɔn nɛɛkun te nɛy kɛɛl kɛ yɛ kä Jubɛ wanɛ mɛ. Cakɛ ko̱r tɛɛr kɛɛl kɛ yɛ kɛ kɛ ɛn gaat ti̱ti̱. Ram mi go̱o̱r ɣöö jɛn i̱ bɛ Nuɔ̱ɔ̱r näk a wëë kä IO. Gua̱a̱th tekɛ thi̱n kä kɛmnikiɛn kɛ ɣöö kä nɛy ni wä rɛy. Bikɛ bi näk kä kɔ kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri ci gua̱a̱th la kɛn a bikɛ bi näk kä kɔ kä bi nɛy näk kä kɛ. Kɛ ɣöö ŋot ɛ ŋäc nɛy kɛ kɛ ji̱ tɛ̈ra. Min wa baaŋ ni yɛ kiɛ wa dhɔm ni yɛ kiɛ wa kaaŋ ni yɛ kiɛ wä nyu wa näk ni yɛ. Ɣöö kɛn ci yɛn ɛ nɛɛkiɛn. Täämɛ te yɛn kɛ mäth kɛ kɛ. Te yɛn kɛ pam mäth kɛ kɛ. Ɛmɔŋ yɛn bä ni ɛ ko̱r tëë kɔn dee cia tɛɛr. Mi ci kɔn dee kä ɣa̱c ɣöö. Mɔŋ yɛ gar gua̱a̱r ko̱r ya ci nɛy tɛɛr mëë dan kä ŋa̱t. Ɣöö ko̱r ɛ dan ta̱a̱ thi̱n. Wa ma in näk ɛlɔ̱ŋ wa gak kä mäc tɛɛ cia dua̱c nɛy ni. Ɛ tekɛ mɔŋ yɛn näk kɛ kä ɣɔtɛɛli. I̱ yɛn i̱ ci ka mäth kän ka mäth ciɛ mäth mi kun ti gɔw. Guɛckɛ ni lɔcdun ba yɛn näk kɛl kɛ a like that. Män mi ca mal mi ca implement mi cɛ ba mal mi ba implement. A bi mal mi bɛ gɔaa ko mal tɔ yɛ tek run da̱rɛ wek run da̱ŋ diɔ̱k. Mi luni wä dɔ̱ŋ ca lɛ ŋa̱c wä ba mal mäni mi yɛn ɛ ruac kɔn. Mi wee wä tuɔɔk ko bi Kuoth nööŋ wä ba mal ɛ jɛn gua̱a̱th bi lia̱a̱ Nuäärä bɛ ŋuɔɔk thi̱n cäŋ ɛmɔ. Cäŋ dan ci dec in da̱a̱ dec a ɣöö cɛ wä rɛc. Ɛ cɛ wä kä beth nikɛ. Kɛ gaat ja̱a̱n ni kɛɛl, kɛ gaat nyam nyam ni kɛɛl, kɛ gaat Jubä kä kɛɛl, kɛ gaat nɛy la cɔal i̱ Bäri kɛnɛ Murle kɛ cay. Bi lia̱a̱dan bɛ ŋuɔɔk. Bia näk ni raan ji̱n puɔ̱ny ji̱n raan ji̱n Nuɔ̱ɔ̱r kiɛ ji̱n Ja̱ŋ kiɛ ji̱n ram mi näk raan ɔ bia mi ci wä yɔ̱ŋ ɛ kɔandu. Mi ŋot mäc rɔm kɛ te ni nath rɔm kɛ mäc. Ya di raan ji̱n näk kɛ wi̱c ci yɔ̱ŋ ɛ kɔan tha̱a̱ŋ gua̱thni. Kä tëëk ram mi la yɛn ɛ gak yɛn te yɛ näk la tuɔɔk kä di̱i̱ni. Ɛn mi ciɛ nɔmɔ. Nɛy ti kɛ nɛy ti jäl kɛ tetkiɛn. Kɛ officially. Ti wa näk ram mi te mi dec. Mi go̱o̱r ni buɔ̱ny, buɔ̱ny ni buɔ̱ny ɛ ci gaak kɛ jɛ. Derɛ bä näk ni buɔ̱ny. Mi cɛ rɛy ŋa̱t kä cɛ dua̱c mac kɛɛliw yɛ math ɛ kɔaŋ kiɛ duni wä cɛ go̱o̱r bɛ na näk. Dɔ̱ŋ ram mi kä na mi näk ni wal. And then mi cɛ raan bär kä ci raan wak cɛ raan dee. Kä mi cɛ raan bär kä ci raan yual cɛ raan dee lɛ cɔk piny. Kä mi ci raan rɔɔd bar thɛɛr ram dee lɛ guɔ̱ɔ̱r kɛ dee. Nɔmɔ cɛ la̱t kɛ la̱t rol ti nɛy thi̱n cɔl i̱ USA kä ɣöö nɛnɛ. Cɔk ji̱ kɛ rɔ̱ la wi̱i̱ kɛ mac dup kɛ jek kɛ nɛy ti la̱t kɛ nɛy ɣap la̱tdiɛn. Ti thilɛ mi cia la̱t yet kä thilɛ i̱ tɛr kɛ kɛ bi tuɔ̱ŋ ni kɛ mac. Kä kɔn Nilotic thilɛ jɛ kɛ kɔn a jɛ dee. Cɛ la̱t. Lundɛ mi wä ja̱a̱ŋ wä lar bakɛ päl nuɔ̱ɔ̱r mi ca thar a ga̱r. Kä nɔmɔ bɛ yɛ naŋ gua̱a̱th mi bäär kɛ kɛ. Nuɔ̱ɔ̱r mi ca thar a ga̱r thil gua̱a̱th ba jek thi̱n. Kä kuël a lar ŋa lar a bäär. Kä ta̱a̱ ca gam a döör kɔn kɔ̱kiɛn. Ti la jur kɔ̱kiɛn. Kɛ ɣöö tëëkɛ dhol mi ci gɔ̱a̱r kä online kɛ kɔr päth mi tëë ci wä. Ɛ jɛn ɛ pay Lɔw mëë pay kɛ näk ɛ jäpɛ. Mëë ku nuɔ̱ɔ̱r lɛ wëë rɛy kä online, kä website. Jɛ nuɔ̱ɔ̱r kulɛ jiök nɛnɛ yɛn cuarɛ lat ɛ ŋɔm ŋɔm nɔ. Ni kɛ thok ɛ lat ɛ mɛ. Cuarɛ lat ɛ ŋɔm ŋɔm nɔ lia̱a̱dun yɛn nuɔ̱ɔ̱r kän ni guut. Kɛ ɣöö yɛn cia rɔ loc riɛk kä Junub. Ma yɛn mɔ nath kä yɛn ca lar ram ɛ ruac ɛ bar. Amäni ɛ kɔn bär bä dhaadu bakɛ näk rɛydun bakɛ rɔ moc kɛ group mi bi wä ɛn gua̱a̱th wä thi̱n bɛ yɛ wä nak piny. Yɛ wä cɛ bia kɔn kä rɔ bä amäni jur wä ken la cɔl jur Junub ŋot bikɛ näk kä yɛ. Kɛ yɛn cia wä cia moc riɛk. Cia mɔ nath cia kä naŋ. Bi nɛy tɔ̱ bikɛ näk yɛ bikɛ rɔ luɔc jɔk. Bi nɛy rɔ bä bikɛ näk yɛ bikɛ luɔc jɛn ɛ pay Lɔw nak piny. Riet mi lar jɛn ɛ pay Lɔw nak piny dee wec kä ŋa̱t ɛ rɛy lɔɔkä. Ɛ jäpɛ mëë ca kul thuk lɔ̱ŋ. Riet mɛ cɛ lar la ɣöö jɛn kärɔadɛ tëëkɛ group mi di̱i̱t mi lat ti mi ruac inɔ kɛ ciötdan. Jɔn ɛ ca lar bä kɛn ti la cɔal i̱ Ja̱a̱ŋ Padaaŋ ti kɛ kui̱ Makal. La lɛy ben rumɛ kɛ rɛy ruacni lar kɛn ɛ wä nɛnɛ. I̱ yɛn nuɔ̱ɔ̱ri kɛ wä ci nɛy kɛ jiök kɔn bakɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ tɛɛt. Ci kɛ lar i̱ yɛn nuɔ̱ɔ̱ri yɛn jiäk ti gua̱c a rɔ ɣa̱t thi̱n. Bakɛ yɛ joc kɛ in tɛ̈tkun kɛɛl bia wä kä Gambɛl. Kuɛ la buɔ̱m dee kɛn jiäkni mi dee joc na mi wä ko̱r mi bek kɛ cäŋ däär kɛ kɔr gua̱th mi tɔt ciek ni̱n. Cu kɛn dhol tɛt dee mëëdan ëë tekä däman lɛ ma kɔl kɛn wä näk. Ja̱a̱ŋ cikɛ rɔ loc bär. Ko̱ nɛy tëë la na nak kɛ bär ëë ŋäc nɛy kɛ mëëdan ëë pieth nɛy rɛydiɛn. Kɛ ɣöö bär la ji̱ näk ɛ bɛ ji̱ wä dɛp kuac. Kɛn ja̱a̱ŋ näk kɛn na bi kɛn kɛ wä dɛp ŋök kɛ ɣöö thilɛ ley ti dɛp kɛn kɛ na. Ma ci ɣɔw thil ti camä kä Jubɛ la kɛ raan näk kɛ ɣöö ba wä cam kɛn. Kiɛ jɛn ɣöö cuɔl kɛ naath ti ca kɔn naath. Yɛn gat ikɔn tin di̱t tin wuɔr kɛ kɔr kuäär, jɛn kuäär lat ɛn ɛmɔ, kuäär lat ni wä ji̱n bi nɛɛku bikɛ tɛk kɛ a tämɛ ca tɛk wec yɛn gat Jubɛ. Ci yɛn bi go̱o̱r kɔ kä kɔn cakɛ yɛ bi go̱o̱r. Bia rɔ gaŋ kɛ gaŋdun kɔn bakɛ rɔ gaŋ kɛ gaŋda. Mi tëë yɛ wä, mi tëë mi wä yɛ wä jek. Gaŋ rɔl a yɛn. Wä wi̱i̱dɛ cɛ bi ŋal cop kä cakɛ yɛ bi no̱ŋ wi̱i̱ bä. Diɛw yɛ no̱ŋ wi̱i̱ mi tɔ kamdan kɛ liŋ, tämɛ diɛw jɛ thilɛ kamdan liŋ. Kɔn ji̱ raar kɛ ɣöö ku yɛn go̱r ɣöö kɔn wä nɛy rɛy. Ciɛ mɔ cia nɛy thuk ɛ kɔn gat raar tämɛ pa̱ny ci nɛy luɛk luɛɛk. Ri̱wda diaal cɛ wä rɛy. Ɣöö la yɛn ɛ wä bia wä yɛn a yɔ thilɛ mi la Riɛk Macar, Riɛk Macar dɔaar mɔ tëëkɛ luɔt. Bia ba bi moc kɛ guɔ̱r a Kiir. Cikɛ wä kɛ nɛy diaal, cikɛ wä ci ɣɔw thil wä ci Nuääri cikɛ wuuŋ. Ɛ pëëw cä nikɛ jiɛc juaath mi ca thiɔl cöt. Tɔ̱tɔ̱ kɛ ŋɔak ti ca kɔn bi no̱o̱ŋ dee lɔcdan dee tɛth kɛɛl. Kɛ kui̱ ŋɔ mëëdan dee kɔn lat. Ciɛ jɛn ŋot dɔɔr lät kɔn ɛ. Tha̱a̱ŋ gua̱th thil ram mi kok yɛ. Näk na piny mɛ. Cɛ cuat a cɛ yɔt kä Nuääri. Ci ciaŋ kɛ bɛc ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ci ruɔl da bak, ci cäŋ da bak, ci pay da bak. Ca Nuääri näk piny, ca Nuäär näk, ca Nuäär näk, gaar nɔmɔ gaar. Cɛ bɛc ɛlɔ̱ŋ ɛ bɛc mi di̱i̱t. Kumɛ, mi kumɛ ca kɔn go̱r thi̱n a lar kɛ kɛ cäŋ dee, ram mi biɛ lar ɔ cɛ Nuääri go̱r kɛ kumɛ. Mi wec lar yɛn gaat kɔn tin buɔ̱m buɔ̱m in te kä Jubɛ. Wä yɛn ca yɛ go̱r kɛ kumɛ bia kulɛ gua̱a̱ nhɔk yɛn ɛmɔ. Mi ku yɛn kɔ Uganda bia wä thi̱n. Kä Kenya kä bia wä thi̱n kɛ rur bunyni, rol a kɔn Nuääri tin te raar. Mi go̱r yɛ ba yɛ tuk. Ca dee tuk ni yɛ thuɔ̱k ni yɛ dee yɛ tuk kɛ cäŋ däär ɛ jɔɔc. Ŋäcnɛ Jubɛ wä nɛn nak nɛy diaal thi̱n. Kä nɛy ti nak kɛ nɛy ti mac kɛ ni kɛ kɛ yio̱w. Te mi thilɛ yio̱w ti ca ka̱n kä kɛ ŋa̱t ti ti. Kɔn ba kɔn thuk kɛl kɛɛli. Ca kɔn duan kɛn, ca kɔn duan kɛ duin mi bäär. Nɛmɛ mi wä loc kä Nuääri. Bɛ loc kä kɔn cäŋ banɛ gam. Ba wee ci Nuääri duɔ̱ɔ̱r pal kɛ ɣöö Nuääri la ka tuɔk duɔ̱ɔ̱r ba lat kɛ run kɛ run. Cäŋ wä Nuääri jɛ wä gam. Bikɛ wä yual amäni White House i̱ yɛn Nuääri cia mi jiääk pal nɔmɔ ci yɛn ɛ dee lat. Kä ta̱a̱ mi nak Nuääri thilɛ ram mi ruac cäŋ ni UN kulɛ mɛ kukɛ lɛ gaŋ thilɛ cɛ ruac thi̱n. Cäŋ banɛ näk ni ja̱a̱ŋ da̱ŋ diɔ̱k kiɛ ŋuan banɛ kɛ näk banɛ kɛ lot kɛ näk. Bia liŋ ci na ruac kɛ UN ɛmɔ. Kä New York ɛmɔ ɣöö yɛn tämɛ Nuääri nak ja̱a̱ŋ ɛ kɛn. Kɛ kui̱ kɛ kɛn tekɛ kä under protection nikɛ dhɛmɛ ni wal, nikɛ dhɛmɛ ni wal, nikɛ colonialism. Ɛ bä kɛ liŋ li̱th. Ɛ jɛn ɛ liŋ li̱th kɛ kɛn guany kɛ kɔn, cak kɛ kɔn ni kä guany kɛ kɔn kɛ kɔ ɛ te nɛy kɛ kɔn ɛ di jiäk. Kɛ kui̱ ɣöö nɛnɛ i̱ kɛn ca mundiɛn ca mac i̱ kä ca kɛ naak kä ca ko̱r luɔ̱ŋ. Cu liŋ li̱th kulɛ ben cuɔ̱ŋ ɛ lo̱ kuëë kɛ lɛ gaŋ ɛ jɛn ɛ kulɛ nyieny kɛ kɔn kɛ liŋ li̱th. Lot ɣöö tɛr ja̱a̱ni kɛ kɔn ciɛ mi pay tuɔɔk tuɔɔk ni kɛ gua̱a̱m bäär. Pa̱a̱l tëë kɔn dee cak naan wal. Kɛ ja̱ŋ puɔ̱nydɛ jɛ la riɛkdan mi ken yɛn ŋa̱c yɛn Nuäärä ti yɛn Nuäärä mɛ yɔal Nuäär ba yɛn ja̱ŋ riɛkdan. Tëëkɛ ti bä la̱th rɛc. Kɛ kɛn juɔk ni da̱a̱r rɛw ti bi ben ti. Lär tɔ̱tɔ̱ mi wakɛ wä la̱th rɛc kuɛnɛ kɛ kiɛ liɛŋɛ kɛ. Tëë kɔn tëë tuɔɔk ri kɔn kɛ ja̱a̱ŋ. Ri kɔn tuɔɔk nɛy kamdan kɛ ja̱a̱ŋ ti ku kɔn naak imäni walɛ. Kä bɛ ŋa̱a̱ni tëë kɔn tëë la̱t kɛ kɛ. Kä mëë lät kɛn kɛ ŋu mëë lät kɛn ni kɛ. Bia kɛ liŋ. Banɛ kɛ nyuak kɛɛl. Kɛ ɣöö do̱r ɛmɛ cual generation ɛ bëë cɛ bi lɛ piith. Ala nɛy ti na̱a̱k ni kɛ rɛy duɔ̱pni. Bi nɛy diaal rɔ luɔth kɛɛl kɛ ŋuɔ̱t tin kɔn in ba gɔ̱r kä tekɛ kum mi jɛ nɔn. Cɛ wee tet tet ni kun. Cäŋ ni yɛn bä thilɛ ram mi lɛl cak ruac thi̱n kɛ ɣöö thilɛ yɛ rol mi lät yɛn ɛ. Thilɛ bol man kä thilɛ ram mi ministers. Ŋak diaal tekɛ tet gua̱n di̱t ni Kiir. Kä Kiir cɛ nyuur wi̱i̱ lät ni diaal cɛ go̱o̱r bi ŋak diaal bikɛ wä mɔ kuël ɔ kuɔkɔ. Thilɛ ram bi lɛ ŋa̱c bi ŋa̱c yɛn ɛ te kɛɛl kɛ jɛ mi kuɔk ni wä bɛ no̱o̱ri nyɔk mi näk kɛ kiɛ kuɔk ni wä. Lo̱k ni wä bɛ wä kɔt ni mi wä mal wä ben mi jɛ la riɛk ɔ. Kä go̱o̱l ɛmä nɛy bɛ ko̱o̱l ɛmä nɛy. Ciɛ ni mi li̱w. Ko jɛn ciɛ pen mal ciɛ jɛn bi kɔt pen. Mi naan bi tuɔɔk ba different altogether. Mi wee wä te ci mal mɛ cɛ bi lät ba different altogether. Ni kɛn all benefit te jɛn bikɛ luny gɔl ni mɔ kɛɛliw. Bɛ cɛ ni kɛ Saddam Hussein. Ëë jiök kɛ George Bush wurɛ ji̱n jiɛni yɛn gaat ku kɛ yio̱o̱k moc rɔ kɛ yio̱o̱k wur. Moc rɔ kɛ wi̱c bi wä thi̱n. Cuɛ lo̱k cuɛ ɣän bä li̱w ni wi̱c mi ca jiök kɛ. Bi yi̱k li̱w thi̱n wi̱c mi cɛ ŋäc ɛ wä li̱w thi̱n. Cɛ li̱w kɛ lia̱a̱ mi gɔaa kä na lia̱a̱ puɔ̱cä. Ko jɛn cɛ rɔ wä tɛ̈ɛ̈ rɛy ɣöt ɛ kuɔn. Ɣöt puɔ̱n la tini kun thi̱n. Jɛn ɛ cɛ rɔ tɛ̈ɛ̈ thi̱n tëëkɛ pa̱th ma mëë ca wä thiam piny thi̱n. Ku lia̱a̱ naan ɛn ku lia̱a̱ gɔaa kuël a lia̱a̱ mi den. Ci gɛ gua̱n wä li̱w nhiam nhiam wuni di wä li̱w lɛ rɔɔd wä tɛ̈ɛ̈. Ŋi̱i̱c ɛ lia̱a̱ la bɛc. Ku lɛ wä tɛ̈ɛ̈ wi̱i̱ rɔ tɛ̈ɛ̈ lɔ ŋu. Kä ci na kɔn lɛ mëë la näk kɛ ji̱n cɛ bɛc. Wee tɛ̈ɛ̈ gua̱n di̱t näk kä gua̱n diaal. Yɔmdɛ näk kä everywhere cäŋ nɛn wä rap dɛ mi tëë thi̱n näk kä thi̱n. Raan banɛ ku la nhɔk di bɛ ku la kuäär raan ciɛ mɛ ku kɔn nin kɛ lun kɛ jɛ i̱ tekɛ kuäär, i̱ tekɛ general, i̱ tekɛ His Excellency. His Excellency kɛ kɛn cop duel mɔɔr cäŋ bɛ cop duel mɔɔr biɛ cɔl i̱ His Excellency. Kɛ jal jäl kɛ kumɛ kiɛɛrɛ cɛ rɛ kɛ jal pi̱i̱ni ti jiɛn wi̱i̱ pa̱a̱m. Thil gua̱a̱th mi la kɛn a päl. Ciɛ kɛ riet ɛmɛ mi cia liŋɛ. Mɛ ci la̱rɛ kä ca la̱rɛ bäär. Ɛn ɣöö bakɔ päl in nuɔ̱ɔ̱r mi ca ga̱r thaarɛ. Ji̱ raam mɔ la kap kir kɛ däärä ni ciaŋ. Cäŋ bɛ cop duel muɔɔr bɛ dee mɔ näk. Biɛ kulɛ lar ɣöö kir yɛ mi jiäk lat kiɛ biɛ lar ɛ His Excellency cɛ mi gɔaa lat ɣöö yɛ dee ma näk. Mi dee te ci kɔn dee kap cuɔ̱ŋ kɔn ji̱ nuk ni wut ɛmɛ ci gua̱a̱r di cɛ thuɔ̱k. Ɛ kɛ wee kɛ gat ci lat diɛn thuɔ̱k kɛ wut ni a ruac kɔn cikɛ gɔw. Lɛn ɛ kum lɛn ɛ ciëny bi kum wä nɛ kɛ dɔ̱ŋ bi te diɛn kɔc kɛ wä jɛn mut mi cɛ te dee bi ji̱n ram mi la li̱i̱dɛ ni ciaŋ. La tëëkɛ kuäär mi cɔal i̱ tet mut. Ram ɔ pariɛn ɔ mi ca lath kuäärä gua̱nh diaal. La ŋuan tuɔɔk la tëëkɛ ko̱ri ti bi tuɔɔk. Rɛy dhɔaarä mɔ kɛ kui̱ ɣöö jɛn tekɛ kɛ mut. Ba ni ŋuan ba kɛ naak mi ci kir ɛ tet mut. Kɛ ɣöö jɛn kui̱cɛ jɛ la naath resign ɛn ɣöö wec la gɔaa kɛ ɣöö ji̱n ciɛ tämɛ mi cɛ kɛ nyuɔ̱n cɛ kɛ lac cɛ wä ŋuak diaal. Tɛmɛ mi kuɛ resign run cɛ resign ji̱ num ni kan ɛ kumɛ dun dee rac jɛ ram mi tekɛ gɔɔy. Dee kɔc diaal ti kɔn in tin lat kɛ dee kɛ loc kä jɛ. Ɛŋu mi nak ɛ kɔn ɛ jur? Jur ɛŋu mi näk kɛn ɛ kɔn, ɛŋu mi nak ɛ nuɔɔr? Ɛŋu mi nuɔɔr lɛl? Min dee näk na nak ɛ dhol nyin tiani ti bɛr yaŋ ti ŋot ɛ la tieth. Ŋot kɛ te kä 25 ni. Yɛ dhol in ta̱a̱ tɔɔt inan dhol lan ŋot kä 25. That mi duŋ ti ni ŋu cɛ kuɛn bä mama rup mi cɛ kuɛn kä dɔŋ daa ɣöö dɔŋ mi cɛ mal kuɛn. Nɔmɔ cɛ gɔaa. Jubɛ mi ca city, ca sin city. Mi cɛ kɛ Sodom. Gɔaa ni wä dee Kuoth a ŋal waŋ. Kä na ni thuk thin kɛ wä jɛn. Mi wee wä continue like this kɛ wä jɛn mɛ te thin ca bi lɔŋ. Cɔw la cien kɛ. Nɛy ti ci li̱w la cien kɛ cɔk ti yɛn ya liŋ tekɛ cɔk ni. Kɛ nɛy ti la bath ram mi cɛ bath. And then bi li̱w dɔɔr. Bi ram rɔ̱diɛn bɛ rɛl i̱ bath bä li̱w dɔɔr ciɛ kɛ kam wec la cual i̱ guɛl guuk kɛnɛ rɛy thieen i̱ gua̱n nan kä thieen raar. Kɛnɛ ciɛ yɔl dɔɔr, ciɛ yɔl dan kɛnɛ dɔɔr thieen mi dan. Cɛ kɔn jäl mëë dan kɛ 1981. Duundɛ jäl ɛ kɛl kɔn ɛ wut mi cɔl i̱ Kär Jan Jaŋ mi ŋäcɛ gɔaa. Cɛ naath thuk. Jɛn mi cia cuɔp thi̱n mi go̱o̱rɛ jɛ bɛ yɛ naŋ. Tëë thi̱n kɛn cɔal kɛ ferries kɛ thok Liŋli̱ni. Bikɛ cu la wi̱i̱ cɔal ni cu duŋ ŋak ŋak, ma ji̱n ben inɛ ji̱n ci riaw kɛ dɔr mɔ gua̱n thil pi̱w. Ko ci ciötdu liŋ. Bi wä gua̱a̱th nan ɛn i̱ ca i̱ cɔl thi̱n. Gua̱a̱th ca i̱ cɔl thi̱n ciɛ gua̱a̱th mi gɔaa thilɛ pi̱w ti a thi̱n. Mä mi ca wut rɛy dɔr mä mi ci wä li̱w. Gua̱th ci lia̱a̱ rɔɔd loc thi̱n ja̱a̱ŋ kam lɔɔkä bä kɛnɛ ciɛ läŋ kä ti la cɔal i̱ ciɛ duɔ̱ɔ̱ŋdi. Kä jiöör kɛnɛ thi̱n ti ciɛ tɔ̱rɔ dɔr mi ciɛ dɔr mɔ dɔr mi ci na thuk mi gua̱th mi ci na li̱w thi̱n la tëëk ciɛn. Cakɛ kɔn gɛɛr kä mi la cɔl i̱ Atar, Atar ɛn car. Atar car puɔ̱ny ni jɛn la naath i̱ yiëk thi̱n la naath i̱ li̱w rɛydɛ. Mi ci ri̱i̱dun mi cɛ yiëk cɛ ca cɛ rɔ gäŋ ni kua ŋa̱c ɛ ɣöö yɛn cia bi cop raar. Tëëkɛ pi̱w ti thiak thiak kä mi naan te thi̱n ci thiak pi̱i̱ni. Ɛ ɣöö jɛn ci nɛy ti ŋuan cikɛ li̱w thi̱n nɛy tɔ̱ go̱o̱rkɛ nɛy kɔ̱kiɛn. Ti dee wä thi̱n mëë cakɛ gɛɛr thi̱n ri̱i̱ cakɔ thiäŋ ɛlɔ̱ŋ. Ɣän ca lar i̱ ba gɛr ɣän. Kɛ ɣän ŋa̱c gɛr ya ɛ gɔaa wä piɛth rɛy yiër. Ci duɔl bi dɔaŋ lar i̱ bi ɛ gɛr jɛn. Ko duɔl bä ɛ gat mi tekɛ wuɔ̱ɔ̱k. Kä jɛn riey di̱i̱dɛ Kä yiër tëëkä muaŋ. Ɣän thilɛ wuɔ̱ɔ̱k. Ɣän gat mi ciw ciw duundɛ ŋa̱c ɛ gir. Ci duɔl wä bɛ ji̱ ti law i̱ yɔɔdɛ i̱ wä tiam ji̱ a gɛ̈r ɛ ɣän. Cu nɛy te raan nɛy wä rɛy ria̱a̱c ɛmɔ, ria̱a̱c ɛmɔ nɛy ɛ gɛr kɛ gir mi bɛc bɛc mi cu nɛy raar ci nɛy joot kɔn diaal kɛ ɣöö jɛn ɛ jɛ lia̱a̱ŋ rɔaadɛ. Ɣöö min di̱t ni jɛn i̱ ɣöö mi ci cak yiëk ɛ cia pɛn rɛy ria̱a̱c rɛy yiër cia li̱w. Thil gua̱a̱k wä yɛn thi̱n. Kä riecda ken yiëk. Kɛ ɣän kuɔl a yɔalä. Kɛ ɣöö la duɔl da̱a̱ tiamɛ bä duɔl kulɛ la lär ɛ ɣöö duɔl i̱ di̱t ni puɔ̱nydɛ ŋa̱t ɛn muaŋ ɛmɔ cu go̱o̱r ɣöö kɔn banɛ cop raar. Puɔ̱nydɛ muaŋ lot ni jɛ, lot ni jɛ, lot ni jɛ, lot ni jɛ. Ala ɣöö cuŋ ɛ riec a wi̱cdɛ a ci gɔ̱a̱ŋ. Kɛ ɣöö jɛn mi wi̱cdɛ ɣöö gɔ̱a̱ŋ yɔɔ wee ɣöö pat nɛ bɛ yiëk. Lot ni jɛ ɛn puɔ̱nydɛ muaŋ wä ni nɛy cie, wä nɛy cie, wä nɛy ni ɛn däär yiëër. Kuäär ɛ wä mi wëë kä mi duŋ tëët, kä mi duŋ tëët. Mɛmɛ inɛ cop riec cɛ thia̱a̱ŋ ɛ pi̱w mäni ŋitkɛ. Ci Kuoth nɛy naŋ raar yun ni cop. Kä mëë naŋ nɛy ciɛ mi com mi thia̱k thia̱k. Te nɛy kɛ taar bo̱r lɛ ɣöö kɔn thol duël gɔ̱rä ku nɛy lɛ wä. Ci buɔth nɛy näk lɛ nɛy lɛ wä guur ɛ kɔaŋ ni bo̱o̱r wä nɛy math ɛ kɔaŋ ni bo̱o̱r. Wä la tëëkɛ rayni. Tɔ̱tɔ̱ gua̱th la na li̱w thi̱n. Jɛn kua lar ɣöö Jubɛ ciek mi la lar kɛ ni la ruac ɣöö Sin City. Ca Sin City puc. Mi lot ɣöö lia̱a̱ cɛ bi ŋuɔɔk kä Jubɛ. Ëë yɛn i̱ ci cuɔl dɛɛŋ lar mëëdan. Ciek ɛmɔ jɛn rol ni ŋu. I̱ ca wä jɛn ca gat ni ko̱o̱r. Kä Pangak cɛ jiök i̱ lar jɛ jɛn ciek ɛmɔ. Ɣöö lia̱a̱ cɛ rɔ bi nyɔk mi dakɛ kä Pangak. Lia̱a̱ kä Jubɛ cɛ rɔ bi nyɔk mi dakɛ thi̱n. Kɛ ɣöö jɛn thilɛ rul mi guurɛ. Kä nɛy tëë ci ti jiäk lat ɛmɔ mi ciɛ wal thilɛ gua̱a̱k wäk thi̱n. La wa luɔ̱ny kɛ ni kɛ ka̱a̱k kä thi̱n ji̱n. Nɛy tin ci pual ka̱a̱k kä thi̱n ji̱n, nɛy tin thil naath. Ba yɛ wä luny kɛ wäär kɛ tɛ̈ɛ̈p bi wä. Ba yɛ wä luny kɛ wäär kɛ ko̱r. Nɛy ku ti car ji̱m. Ba yɛ ɣɔak kä waw. Bi wä wä ni kä Darfur kiɛ wä ni kä Khartoum. Ku ŋuɔ̱t lɛ te ni nɔmɔ. Ɛŋu mi cɛ kɔn dhal, ɛŋu ca käm ji̱ wec ɛ kua̱r bieyni tin dɛɛr. Dee kɛn lukdan, dee kɛn wä ka̱n. Kɛ ci wä thil kumɛ, kumɛ nɛmɛ ca kumɛ mi ci pɛn ta̱a̱rɛ, cɛ thil mi lätdɛ. Wä thil kumɛ ji̱ ka li̱w rɔ yɛ lia̱a̱ ɣɔ̱k, ti ka käp nyɛ piny. Tɔ̱tɔ̱, kɛn muan kɔn in go̱o̱rä dee kɔn kɛ nyuak kɛɛl kɛ mɛ. Kɛ kui̱ kɛ ɣöö mar ɛmɛ, mar lat kɔn. Ci ka mar jiɛ kɔn nuɔ̱ɔ̱r kɔn mar mi gɔaa kɔn la duundan bä cäŋ ko̱r in ci gɔaa ko̱r mi yɛ ben. La kɔn yuath ti ganun mi tɛɛr kɔn ko̱r. Ganundan ni ɣöö banɛ yi̱ŋ nyieny kɛ naan. Tɛmɛ ci gaat kɔn, gaat jur kɔn diaal cikɛ rɔ loc alɔ kɛ ti na̱k kɛ kɔn, cikɛ rɔ loc ni ley ti biɛm kɛ naar rɛy duɔ̱pni. Kɔn rɔ a miɛr ni kä cäŋ ci kɔn rɔ bi miɛr bä. Kɔn tɔ̱ cɛ da̱a̱k ɛn cɛ nuɔr yɛ bak däär. Panykun tiɛt rɔ yɛn gaat Jubɛ cia ro̱ŋ ci yɛn ɛna. Lo̱o̱ ku yɛl thil mac, ku thil yɛ lath kɛ ri tek mac. Ti bi yɛ naŋ raar, ci naŋ ɛ no̱o̱ŋ ɛ gat mac ca raar. Kä cäŋ bɛ tuɔɔk lo̱o̱ ba mi jiääk mi naŋ naar. Thilɛ gua̱a̱ bä te ci nuɔɔr bi rut thi̱n. Ku yɛn ba yɛ näk rɛc pɛɛ ti ci bak. Ɛn gua̱a̱ ba yɛ näk thi̱n ku raan mi jäl i̱ thɛ mac. In ku put wi̱nith kä di yɛ cuɔp ɛn gua̱a̱ mi jäl di yɛ jäl ɛ wuni. Yɛn diaal yɛn ŋa̱ dhok dhok diaal. Bia thuɔ̱k ba history kä nuɔɔr kɛ run diaal beni ni wee wa mi te tuɔɔk gɔɔydɛ ɣöö banɛ Kuoth päl kɛ ɣöö nɛn, banɛ Kuoth laŋ kɛ ɣöö bi mal ɛmɛ. Ba ŋa̱ rial kä kɛ ɣöö bi wec bɛ te kɛ ŋuɛ̈tni ti bi wec ɛmɔ wä gaŋ. Mi cäŋ bɛ lɛ ŋot thi̱n näk na rɔ dɔ̱ŋ cɛ bia näk mi näk na kui̱ kɛl bi na näk ku na rɛk ni jɛ. Mi ca yɛ näk raan bia ram mi bia raan dee di bia wä col kɛ banɛ ku pek kɛ ja̱ŋ kä banɛ pek kɛ nuɔ̱ɔ̱r. Kä banɛ pek kɛ jäpä kä banɛ pek kɛ nyam nyam. Ca bi lat ni ram mi näk raan ni raan däman ni ŋak. Tɔ̱tɔ̱ kɛn muaŋ ni kɔn dee kɔn muɔ̱ŋ. Kɛ jɛn cäŋ kɛ walɛ mɔ rɛydiɛn a ti gɔw ti dee kɔn kɛ nhɔk. Kä te rɛydiɛn kɛ ti jiäk ti dee kɔn kɛ lo̱k. Duundɛ kɛn diaal nööŋ ni ɣöö muɔ̱ŋ ni kɔn. Nɛmɛ ɛ pa̱r. Kä kɔn yɛn ciɛ yɛn gaat tin dhɔɔl tin ŋuɛ̈tni. Wec ɛ jɛn dakdɛ nɛmɛ thilɛ dakdɛ diɛn mi liep yɛn. Ciɛ yɛn gaat raar ti ta̱a̱ rɛydiɛn di. Go̱o̱r yɛ bia tek kɛ car kuëthun mɔ a lɛl cuɔ̱ŋ kɛ kuëth mɔ cɛ yɛ bi naŋ cäŋ ni guur thil ram mi mec kuëth mëë dan. Mi tek kä cɛ na kuëth ɛ jiök gatdä nɔmɔ ca yɛ lat kɛ. La wec ɛ däkä. Kɔn mɛ ŋäc kɔn mɛ dan dhɔran ŋäc kɔn ket. Ɛn ɣöö mi cia nyarum yɛ raan kiɛ ci ca ji̱ kɔth kä somewhere, then bi tuar bi ɛ kɛn mi jɔr raan ma mi ci ket cɛ wä di̱t ɔ cɛ cop ni thäri nath. Wala tëëkɛ mi la kɔn a luth. Mëë la kɔn a luth ɣöö ci na ra kuoth kɛ jɛ. Ca nɛy ti di̱t män ca kɛ kuoth kä ca wun ti di̱t ca kɛ kuoth. Ɛŋu ɛ nɛy dan ɛ la tuɔɔk? Ɛ mi cual i̱ käth ɛ lam kɛ thok Nuɔrä. Ɣöö ji̱n mi ci wut mi di̱i̱t mi ci kuɛth. Mi wec wä lam, mi wec wä la duɔ̱ɔ̱r ma cäŋ ɛmɔ ciɛ bi nɛn. Run ɛ bak wä cäŋ ɛmɔ ciɛ bi nɛn. Ci ca nɛn ila thuɔ̱k. La tëëkɛ mi jiäk mi bi tuɔɔk bi puɔr kän cäŋ ɛmɔ kän ni kɔn pal. Bi li̱w. Kä mi kän li̱w cɛ ji̱ lam kɛ lam dɔ̱diɛn ɛ wä bi rɔ jiäk duundu. Bi rɔ du jiäk riɛkdu. Riɛk mɔ bi rut kɛ run. Ɛmɔ bɛ ji̱ naŋ kiɛ mɔ bi kään. Kä ci lɛ a kään ni la ram mi gɔaa. Bi kään la disable. And then mi ciɛ jɛ nɔmɔ lolo jɛn bɛ wä pɛn rɛy gan ko̱r. Kɛnɛ gaat dhɔaarun. Lam ɛ jɛn ɛ gaŋ kɔn. Ɣöö Kuoth cak ɛ cak na la Kuoth di̱i̱tdan, Kuoth da̱a̱ wecdan, Kuoth Nuɔ̱ɔ̱ri mëë cak Nuɔ̱ɔ̱ri. Tëë kɛɛl kɛ kɛ. Kä tëë kɛɛl kɛ ja̱a̱ŋ, kä tëë kɛɛl kɛ ɛn do̱r ca cak ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n tɔ̱ Kuoth in kɛɛl kɛ kɛ. La kɛn a go̱o̱r ɣöö nɛnɛ bikɛ nɔmɔ bikɛn ɛ yɔac jɔ̱ɔ̱r bɛ jiɛɛn. Mi ca yaŋ näk kɛ ciötdu ca ji̱ cual yaŋ. Ci cul yi̱i̱thi. Dan. Kɛ kui̱c mɔ te diaal tɔ̱ ca kɛ bä päl ko̱ mëëdan ëë ca wi̱cdan bɛ lat. Cɛ rɛ mi ci ŋɔak diaal cikɛ jiäk diaal wa ya gak luaak. Ku ram yal kɛ ya kɛ yal ɛ dɛ mɛ guic ɛmɔ ku duuni mi nhɔk bi lar ji̱n thilɛ mi lɛni gaŋ. Kɛ ci kɔn thil kup, ku kɔn cɔl kup jiäkni cikɛ thil, kup thil kɔn i̱ kua kɔn la gaŋ cikɛ thil tɛdi. Cäŋ mi da̱a̱ la tuac nyuɔ̱ɔ̱r kɛ mi te yɛn i̱ ŋaŋ nɔm i̱ raan ba tuac nyuɔ̱ɔ̱r ba mi yɛ mun mi ya te thiɛ raan ba kuɔny i̱ kuɔ tuac kä ro̱dɛ kä pa̱a̱r ji̱ la ja ŋa̱a̱ny mi ti kɛ duer. Kä ba yaŋ ba go̱o̱r ba yaŋ ba näk mi tëëk mi ci jiääk dee wec mi ca lot jek ba yaŋ mi näk ba lam yaŋ. Lot bi Kuoth bɛ kɔn nyuɔth duɔ̱ɔ̱p. Bɛ Kuoth naath nyuɔth duɔ̱ɔ̱p nan min bi nɔmɔ lät kɛ jɛ. Tɔrɔ kɛ tëë gaŋ kɔn rɔ cual kɛ lam. Kɛ lamni. Tɛt canɛ mi̱th kɛ Bathɔlɔni kä canɛ Christian ca wuɔth kɔn ca kɛ lap. Kä canɛ mi̱th kɛ katdi ci ŋɔak diaal tëë kɔn tëë luɔth kɛ cikɛ thuɔ̱k. Cɛ thim mi lɛ na luɔ̱ŋ. Cɛ thim mi larkɛ mi lɛ na luɔ̱k. Nɛy diaal cikɛ buɔ̱m gua̱thnikiɛn. Kɛ ɣöö la raan ɛ ɣän ta̱a̱ kɛ luɔ̱ŋ. Thilɛ ram mi bi ruac. Thilɛ dieet kä thilɛ maar kä thilɛ ciek kä thilɛ ŋu. Bi lat ni mi naan bä raar nyɛ Kuoth ɛ ka̱mi. Kä ti ciɛ tɔ̱rɔ la ka pal kɛ kɛ ɣöö ba wec ba luth ba wec ba luɔth kɛ ɣöö tämɛ ciɛ mɛ kɔn kulɛ jiäkɛ. Ni kɛn gaat ti kɔn la kueth la Nuɔ̱ɔ̱ri a kueth kɛ. Dee kɛn diw ta̱yɛ dhaman ɛn tämɛ kɛ tëkdiɛn. Mi wä raan kä Jubɛ. Cɛ ku kac raar. Cɛ yɛn gat tëë ci jiɛɛn mëëdan te yɛn kɛ dhaman ɛn tämɛ rɛy tekädun mi ca bak ɛ ɣɔw. Bi Kuoth ɛ lär tɛth lɔaac ɣöö ci wäär ɛmɛ cɛ ben thilɛ mi ciɛ jɛ. Kɛ kui̱ ki ɣöö nɛy ti kɔn in go̱o̱r kɛ ŋɔak tin ma̱a̱c kɛ na buɔth wee mi rep rɔ kä Jubɛ. Mi ji̱ likɛ bi̱i̱ mi gɔaa ŋot dɔ̱ŋ ba ji̱ murder ba ji̱ näk kɛ ɣöö ba diw dɔ̱ŋ ti yio̱w. Mi ram ya däman mi ca näk guak ko̱o̱r bɛ go̱o̱r bɛ col kɛ Nuɔ̱ɔ̱r kɛ ɣöö Nuɔ̱ɔ̱ri kɛn ti̱ti̱. Ba päl Nuɔ̱ɔ̱r mi a thar a gal mi te thar a kɛ ga̱a̱r piny. Cikɛ te nhiam. Nuɔ̱ɔ̱r mi ruac kɛ ci luel a yɔɔ cɛ ruac kɛ thok Nuɔ̱ɔ̱r a mal. Dɔ̱ŋ jɛn ba päl mi cak wä ruac kɛ thok Nuɔ̱ɔ̱r a ciɛ buɔt. Ba i̱ col na ko na yan kɛ thuk ni. Ŋäc kɔn mi ku kɔn cak ŋäc kuɛcɛ kɛ nɛy dee kɔn ya näk. Wi̱i̱ni kɔn diaal kɛ nɛy ti ro̱ŋ. Täämɛ ji̱kiɛn ci lɔcdiɛn cɛ tɛth kɛ kɔn. Kɛn da̱a̱ diw dee kɛn kumɛ ka̱n kärɔ. Jɛn dee lɔcdiɛn kulɛ tɛth kɛ kumɛ ci kɛn ka̱n kärɔ bä. Kɛ kɛn yio̱w diaal in cam kɛn kɛ kɛn yio̱w kɔn diaal. Cam kɛn kɛ kɛn ca lät ni hotel i̱ tiɛ kɛn kä ca kɛ lät ni wi̱i̱ kɔ̱kiɛn. Kä ca kɛ lät kä bɛŋ i̱ kua̱th ni wi̱i̱ ni kɔ. Min dee kɛn diw dee raw ŋu cikɛ mumdiɛn ku rom jɛ gum mi la lar kɛn yɛ mum. A ti̱ti̱ thil ram mi wakä kɛ mi kua̱t direct. Ɛn ɣöö jɛn ni ji̱ ram mi daan tekɛ duer. Lat jɛ gaat ti kɔn kual cɔl gaat ti ŋuɛn gaat Nuɔ̱ɔ̱rä. Kɛ kui̱ kɔn te ti ni yɛn kɛ future mi wä wä nhiam. Kä ji̱ raan mi wi̱i̱ lɛ wä lät kɛ lat i̱ lät kɛ guur. Ɛ ci bi leny guur kɛ ŋäc ŋɔaani. Lot i̱ dhɔr ɔ ba cɔl i̱ dhɔr cik. Yɛn gaat mään. Gɔaa ni ɣöö puɔ̱nydun mi cia gɔ̱a̱r ciɛ mi ci kɔn gɔ̱a̱rɛ. Te ti ci yɛn ŋot ala wä kɛ yɛn gaat ruam bo̱r. Te jäl kɛ culkiɛn. Ti jäl kɛ thärkiɛn. Ti thurualikiɛn kɛ tɔr. Kä kɛpɛnikiɛn ŋa̱t ni curapnikiɛn kɛ kɛpɛni. Wa̱a̱rikiɛn mi cɛ tekɛ warɛ ko̱l ya̱a̱ŋ. Ku la duɔ̱ny ni jɛ bɛ ku la ko̱l. Gaat tɔ̱ cɔal kɛ gaat ruam bo̱r. Kä pa̱nykiɛn kɛn gaat ruam bo̱r. Cikɛ la̱t mi gɔaa ni yɛn ci kɛn ɛ la̱t rɛw la̱t. Ɛŋu bi lɛl gaat ruam bo̱r mi dee yɛn tit. La da̱a̱ŋ wuɔ̱ŋni. Da̱a̱ŋ wuɔ̱ŋni nɛy tëë kɔn tëë nyieny kɛ rɔl. Run ti ŋuan kɛ kɛn. Bi lath liɛɛthnikiɛn kɛɛl. Liɛɛthni nath cuɔl juaacni cuay, sorry. Cuɔl jɔw wi̱i̱ni nath cuɔl thiali kɛ kɛn gaat tëë liɛɛthni tëë kɔn. Tëë kulɛ te kä kɔr da̱a̱ŋ guɔ̱ŋni tëë kulɛ aŋuɛ̈tnikiɛn tëë kulɛ yiëëth kɛ rɔl. Ɛn nɔmɔ ɛn a la̱t mi gɔaa ni jɛn canɛ la̱t. Te di history kɛɛliw. Kɛ ruɔ̱n jiɔcni Bol Nyaŋ cäŋ dan ba gɔ̱r. A ba nyin wänä ti ca kual thi̱n i̱ ja̱a̱ŋ ba kɛ deleted out. History kɛɛliw, history kumɛ kä Sudan tuɔɔk jɛ kɛ Nuäär. Cɛ ri mi la lar yɛn i̱ wen kä dɔ̱ŋ ci tha̱a̱ŋ nath wä bi kua follow. Ni wä ko̱r tuɔɔk kɛ jɛ kɛ 1902. Ŋundɛŋ mëë ca Ŋundɛŋ mak wut yɔl Bil Wɛt. Mëë kuäär in di̱i̱t kä Kunduk jɛn ëë kan bɛ la kal ni lɛp. Jɛn ëë tuɔɔk struggle in Nuääri. Bɛ ben thuɔ̱k ni kɛ 29. Kual guic 1902 bɛ ben thuɔ̱k ni kɛ 1929. Cu Nuääri kulɛ ben surrender. Wanɛ mɔ kɛn ko̱r tëë kɔn tëë ca tɛɛr kɛn diaal. Kɛ kɛn kula kumɛ ti kual cɔl nɛnɛ kumɛ Sudan. Ɛn kɛ kɔn gua̱a̱th mi di̱i̱t kä Nueer kä Sudan history. Kɔn a gua̱a̱th mi di̱i̱t kä Junub history. Puɔ̱ny nɛ Junub history mi wa jɛ wä gɔ̱r kɛ kɔn kärɔ̱ ba la̱t thi̱n kɛ ɣöö kɔn ci nɛ kɔn jek bi cakɔ a tɛn dul gɔ̱rä. Mi mëë ŋuɔ̱n nɛ kä Sudan ɣöö mi tëëkɛ mi bëë mi la̱t kɛ kui̱ Sudan kɛ nhiam la bän Nuɔ̱ɔ̱ri nhiam. Kɛ kui̱ ko̱r ti kɔn tɛɛr kɛ kɔn good fighter. Lolo ji̱n mi ji̱n fighter bi yi̱k te kɛ history. We own it and it is belong to us. Ko̱ri kiɛn diaal, ko̱ri kɔn diaal, Nyanya 1, Nyanya 2, SPLA, SPLM, then IO. Kɛn diaal Nuɔ̱ɔ̱r kärɔadɛ. Thɛl ram mi dee kɔn liny bi rɔɔd liak. Män wala ja̱a̱k raa liak ɛ tekɛ kum mi ci kɛn go̱o̱r jɛn kɛn lɛ cam ɛmɛ. Jɛn wä jɛn mi ci rɔɔd jiäk purtha kä ji̱ gat cuëër ji̱n cuer gat lan. Mi ci guan man ŋäth. Mi ci rɔɔd ben jiäk duɔl la ya käp la käp kɛ thɔl. Cɛ lo̱n ɣöö kumɛ diɛn ma kɛn ŋäc kɛ rɔ. Ɣöö kɛ ŋa̱a̱ni kɛn. Mëë dan i̱ wä na raar kä Pucal kä na̱a̱n ni kɛ na̱a̱r rɛw kärɔ. Puɔl a wäl kɛnɛ wut ila cɔl i̱ Mabil Riak kɛ la ja̱a̱ŋ tɔ. Thilɛ ja̱a̱ŋ mi dɔ̱diɛn. Kä cu kɛn diaal kua̱r ɛn gatdi. Baŋkiɛn kɛ kɛn nɛy dee ku kumɛ lɛ bɛ naŋ rɛy kɛ gat kɔn dee ku la gat tëë di̱t tëë kɔn cikɛ thuk kɛ lia̱a̱ dɔɔr. Kɛ kɔn ji̱ köör. Kɛ wut kɛ la li̱w köör. And then cukɛ ben tɛ baŋ cua kumɛ cua bɛ naŋ rɛy kɛ Puɔl a wäl. Kɛ kui̱ kɛ nɛy tëë kɔn tëë dee naŋ kiɛ Pagan. Ila dhol tëë dee mëë ca Joseph tɛ a näk. Cua Pagan lath gua̱a̱r cua Pagan cua bɛ näk kä Gambɛlɛ bär. And then cua ŋutdiɛt lath gua̱a̱r cua ŋutdiɛt wä näk kä Gaa-jaak. Kä Liɛt Nyaruac. And then lia̱a̱ ŋutdiɛt cu Puɔl a wäl cu gua̱a̱m jek cu Puɔl a wäl na naŋ rɛy. Kɛ baŋ ɛ risik kä Puɔl. And then kui̱ mi kä kui̱ cɔal kui̱ Waw te wut ila cɔal ŋa̱t tëë thi̱n. Mɔtɔt, Gordon Mɔtɔt. Mɔtɔt kac raar kɛ 1964 jɛn i̱ kui̱ dɔr li jɔɔny kɛ jɛ. Cuɛ tɛ̈t tɔt, I mean cuɛ ja̱a̱ŋ tɔt cuɛ ɣöö jɛ cuɛ ɣöö group in thɔŋ ɛmɔ. A jɛn ɛ te Gäräŋ thi̱n, Gäräŋ puɔ̱ny jɛn. Ala Gäräŋ Mabiör. Kɛ kɛn nɛy tëë kɔn tëë ci ŋa̱t attend mɛ la cɔal i̱ course training kä Israel. Gua̱th tëë kɔn ëë ŋi̱i̱c kɛ thi̱n Gäräŋ cɛ wä thi̱n, Kuany Lat Jɔɔr cɛ wä thi̱n in that training, Joseph Butea cɛ wä thi̱n. And then wä Gut Kuec Lual kä Jiɛk Meer. Kɛ nɛy kɔ kɛn, kɛn nɛy tëë kɔn ëë ci wä kä training kɛ kui̱ mäc ni tëë wa kä ŋi̱i̱c kɛ mäc. Gäräŋ ram kɛl mi askeri kä jɛn wut la cɔal i̱ Mɔtɔt. Tekɛ kɛ kɛm. Cäŋ ɛ dan ëë ca mäc ŋut mëë ci Mɔtɔt mëë ci pel jɛn i̱ ba moc kɛ ɣi̱i̱t ɛ go̱l ca lo̱k. Ga̱a̱c Tut jɛn i̱ ba moc kɛ ɣi̱i̱t ɛ go̱l ca lo̱k ca jiö yɛn bia rɔ mat. Puɔ̱nydu ji̱n Joseph Butea. I mean ji̱n Ga̱a̱c Tut rɔɔdu mat kä Joseph Butea. Dee wec kä pokɛt kä tɛɛdɛ. Ëë ku la headquarter kä Anyanya one. Kä ji̱ Athɛɛ kä ji̱ Upper Nile. Ca puɔ̱nydɛ nɛn, dhol jɛ rɔ cɔal i̱ Mɔtɔt ca jiök ji̱n bi rɔɔdu mat Joseph Lago kä Winyibul. Amäni mëë cɛ thil gua̱a̱th ɛ puc ci wut ɛmɔ ci rɔɔdɛ mat. Ja̱a̱ŋ kɛm ja̱a̱ŋ ci rɔɔdɛ mat, ci rɔ mat Lago. Kɛn diaal wä te kä authority bi ta̱a̱ Lago. Kɛ jɛ 1971. The same thing kä Ga̱a̱c Tut. Ga̱a̱c Tut kɛn rɔɔdɛ mat kä Lago, kä Joseph Butea ko, ca Joseph Butea ko thuk näk ni. Kä ci kumɛ jɛ bäni nyɔn nyɔn kɛ näk in pay la̱t yɛ la ram cuan nak kɛ la ram nyɔk näk. And then ci Ga̱a̱c Tut ben jiɛɛn cɛ wä rum kɛ na, cɛ wä rum kɛ dee jɛ tekä tɛɛdɛ, ci kɛ wä kä Akobo. Ci Ga̱a̱c Tut wä second person kɔɔr dhol jäŋ mëë dan ɛ cɔal i̱ Samuel Aru, Samuel wan. Ciɛ Samuel, cɔal i̱ Paul Awel. Cuɛ wä kuäär kɔɔr Paul Awel, wä Lieutenant Colonel. You know, lundɔ kɛn kɔn in te thi̱n thilɛ mi ci ja̱a̱ŋ lɛl go̱lɛ mëë dan ɛ bä na raar. Duŋ ciek ɣöö kɔn ci kɔn ku la thäp lac ni kɛ jɛn do̱r mɛ. Min ku ram la guic ni puɔ̱nynɛ, guic ram ni waŋdɛ, guic ni ciötdu, guic ni ji̱du. Kä ŋääth ni rɔɔdu. Cäŋ ni gat kɔn ni ti̱i̱ tekɛ kɛn gat ruth ni da̱rɛ wä ti̱i̱ ti ku kɔn ŋot kɛ mi ŋäc kɔn kɛ ti. Tëë ku rɛy te kɛɛl kä jam muth pa̱nykɛn ŋäc kɛn ɛn tuk ɛ tuɔɔk kɛ kumɛ. Wee ciɛ kumɛ ja̱a̱ni. Kɔn ni gat ruth mac puɔ̱ny ni jɛn dɔw nhiam ɛ kɔn yɔt yɔt jɛn mëë cɛ wä kä Makal. Ba wä näk go̱o̱l ci läŋ mi ci nɛy kɔn te kɛɛl kä Jubɛ mëëdan. Mäni cɛ wä luny jɔk a ca wi̱c ca ben jakä dhabit jɛn ɛ ci yuany cɛ bɛ lɛl kɛ ko̱r ɔ kɛn ɛ lat. Lätni kɛ kän ja̱a̱ŋ ni kɛc raar. Mëë ci ja̱a̱ŋ kɛc raar kɛ ɣöö ci ɣöl ben ŋuan. Ca kɔr yɔm ni muɔr mɔr ben thiäŋ kɛn thilɛ mi cɔal i̱ ci ja̱a̱ŋ a lɛl mi lɛl kɛn go̱l. Mi dee kɛn kɔn dhiet kɛ jɛ tɛ̈ɛ̈m pa̱ny. Gua̱a̱c riɛ kɔn ben dhiet kɛ jɛ kui̱ ɣöö mëë ci naar ben da̱a̱k kiɛ ɣɔw tekɛ nyany tu ci tha̱a̱ŋ nath cikɛ wä rɛy. Ciɛ mi ca rɔ da̱a̱k ɛn tɛ̈ɛ̈m ni tha̱a̱ŋ nath ɛn ci wä rɛy tɔ. Again kä Kir. Ci tha̱a̱ŋ nath cikɛ dɔ̱c raar. Kɛ nɛy ti̱i̱t ci wä Kir. Cäŋ kɛl mɔ nuɔ̱ɔ̱r wä ben bikɛ ben kɛl dee kɛ lar kɛn kɛn wä participate. Ni wä ci wä kä government. Nɛy dee ci wä nyany tu dee lar kɛn kan ma yɔt kɛn. Kɛ ɣöö nyieny kɛ Nyuɔn Ba̱ny. Now, cäŋ ni Nyuɔn Ba̱ny cɛ dee lar nɔ. Kɛ ɣöö kɛn nɛy dee kɔn i̱ kua mac lɛ yɔ̱t ka Akobo. Tëë tuɔɔk kɛ ɣöö bi ɣɔw tëë kɛ ko̱r kɛ 1975. Kual guɔ̱ɔ̱rikɛ. I̱ gaat di pɛl in kulɛ ben di̱t ciɛ kɛ warɛgak i̱ cɛ gɔ̱r cɛ ŋädan. Kɛ ɣöö tëë ca thiec buɔ̱ny kä kɛ ci kɛn kɛ lo̱k kɛ cak wec. And then ci Gäräŋ kɛ bɛ nhɔk. Kɛ ɣöö guiy ɛ gua̱a̱m pir kɛ ɣöö ji̱n mi ji̱n ben i̱ active gua̱th diaal. Kä duɔ̱ɔ̱r ɔ bɛ ca tok i̱ ciɛ tok ji̱n ɛ tok rɛy ɣöökiɛn. Bi fail yani kiɛn bikɛ ŋa̱c gua̱th kɔn in cikɛ fail thi̱n kɛn bikɛ wuɔ̱ŋkiɛn thiäŋ. Then you become a leader. Tämɛ lar kɔn ɛ Gäräŋ jɛn ɛ ŋa̱t ɛ mi wä history wa thuɔk puc. Cɛ dee cɛ bɛ a pa̱a̱ndɛ. Ɛn ni mi wa jɛ wä da̱a̱k ɛn movement kä diɔ̱ɔ̱k kiɛ kä ŋuan. Bi kuany Lat Jɔɔr ba founder kä Anyanya Two. Ciɛ Ga̱a̱c Tuul la founder. And then kä SPLA bi Gäräŋ founder mi ca kamɛ ɛ wut la cualɛ i̱ Kär Bi̱i̱rɛ kɛnɛ Nyuɔn Ba̱ny. It's okay ko ca bä kamɛ ni a la founder thi̱n. And then Nyanya Two, Nyanya One, founder kɛ kɛ go̱o̱l kärɛw. Founder nhiam ɛ wut la cualɛ Tak Piny. Mëë ci kulɛ duɔth mëë ca gat rɛy nhiam mëë la dhabit i̱ dan mëë luny rɛc. Ca jɛ ben näk kɛɛl kɛ tha̱a̱ŋ lath kiɛɛri ci gat mi ci wä duɔth raar. Jɛ gat mɛ mëë kual bä woc jɛ Joseph Lagu kɛ 1970. Dodo jɛ ram mi la kuäär la founder. Kɛ tuk lätni kɛnɛ nɛɛk rɔ tɛc jɛ kɛɛl. Kui̱ ɛmɛ kä kɔn kä Upper Nile ci founder jɛ bi la Ruɔt Wi̱i̱ Luɔth Puɔl Ruɔt kɛnɛ Philip Dagley. I̱ nyaŋ run diaal. Ga̱a̱c Tuut tɛ thi̱n wä Ga̱a̱c Tuut tɛ dhap pin guɔ̱rɛ wä ni da̱a̱k bɛ bi jɛ gua̱a̱p Puɔl kulɛ näk. Kɛn ti kiɛn tɔ̱tɔ̱ kɛn diaal kɛ ti tek kɛ ti ŋa̱ckɛ luɔ̱ɔ̱nikiɛn. Kɛ mi cɔl history ca ja luaŋ ɛ kuël mi ji̱n kual i̱ la cuc kɛ tëëkɛ ti ci dee wä luɔ̱ŋ ɛ mi bikɛ lat. Ciɛ kɛn gat kɔn bikɛ cuc kɛ gua̱a̱th tɔ̱ diaal thi̱n thilɛ mi ci kɛn ɛ lat. Ɛn ɣöö ci Nuäär ɔ da̱a̱k kiɛ jɛn dee kɛ pen ɣöö ta̱a̱ kɛ gua̱a̱th kɔ ɛn Nuäär bɔ kɛn dee kɔn cikɛ ŋuɔ̱n ni ɛn ko̱o̱r ɛmɔ mëë ci na wä ni Eastern Equatoria. Amäni mëë ca Jubɛ wä däk ni ɛn wi̱c ŋa̱t kiɛ dho̱l ɛ pay bä ka̱a̱c raar kä ɣa̱c ɣöö mëë wä däk cɔal Waŋ Ciök. Ciɛ jɛn ɛ wä ko̱r ɛ tɛɛr wëë la ja̱ŋ ɛ meth. Duundɛ ɣöö ci kɔn bi kulɛ ruac kɛ kui̱ ɣöö nɛ min ci bi ruac kɛ kɔn ca kɔn dääk kä tuɔ̱ŋ. Ca kɔn thiɛŋ tuɔ̱ŋ. Ɛ ji̱ buumä tin te tëëdiɛn kɛ kuän. Duŋ mi ciɛ jɛ nɔmɔ dee kɔn lar ɣöö banɛ history dan banɛ lat kɛ history dan already ca gɔr kä piny. Ɛ ni ɣöö ji̱n bi ti kɛ buɔ̱m la tuŋ dan ɛ guic ji̱ dee bɛ nhial la ja duec piny kɛ ɣöö bɛ kulɛ dual. Bɛ tekɛ gua̱a̱th mi bi ben kɛ ɣöö kɔn Nuääri banɛ luny nhial. Bi dual an dual kɛ kɔn ɛmɛ, duac kɛ kɔn ɛmɛ, da̱a̱k kɛ kɔn ɛmɛ, pua̱t kɛ kɔn ɛmɛ, juɔc kɛ kɔn ɛmɛ, da̱a̱k kɛ kɔn ɛ kɛ kui̱ kua̱n bɛ thuɔ̱k. Bɛ thuɔ̱k cɛ ŋä kumɛ tekɛ ŋuɔ̱t bi ram ɛ guic ni latdɛ. And then bi na ben kä wun ɛnɛ, let we try to think. Okay, bi na rɔ thiec wun ɛnɛ mëëdan. Ëë tuɔɔk ɣöö bä wä tekɛ ko̱r mi tɛ̈r. Ɛ liŋ li̱th ëëdan ëë kun a la mak kɛ kuanɛ tuɔɔk ni kä Turkey. Ni kɛ 1921. I mean, yeah, ni kɛ ŋa̱t, ni kɛ 1821. 1821 puc thilɛ ram mi ci cop thi̱n kä kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri tɛɛr ja̱a̱ŋ. Ja̱a̱ŋ la cual ja̱a̱ŋ ra̱a̱ŋdɛ. Kɛ kɛ nɛy tëë kɔn tëë ca pɛc ciɛ ko̱r mi gɔaa, ko̱r mi pɛc kɛ ni kɛ thi̱n. Kɛ nɛy ɛ tɔ̱ pa̱nykiɛn kɛ ja̱a̱ŋ tëë kɔn tëë ca pɛc ɛ Turkey. Kɛ jɛn ruɔ̱n cä lar yɛmɛ kɛ 1821. Kɛ kɔn kɛn wä la̱t lath keerä kɛ kɛn ja̱a̱ŋ tëë kɔn i̱ kua kɔn ben nyɔk mi dak kɔn kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri. And then cu ma̱a̱di cu ben, cu ma̱a̱di ja̱a̱ŋ ben nyɔk mi pɛc ɛ kɛ. Cu rɔ ben pɛc na. Cuɛ kɛ naŋ cua kɛ wä lath kä dee kä mi la cɔal i̱ Khartoum. Kä ja̱a̱t kä dee ma̱a̱di. Mëë ci ma̱a̱di li̱w cukɛ duɔth kɛ Khalifa Abdullahi. Ben wut mi la cɔal i̱ Kitchener mëë cɛ Khartoum ben däk kɛ cäŋ jɛn, kɛ cäŋ kɛl kä pay rɛw, kä pay bäŋuan. And then cu Khalifa cuɛ puɔt kɛ tha̱a̱ŋ nath cuɛ wä ni kä Western Darfur, Western Sudan. Cukɛ liŋ li̱nh rɛɛkän. Rɛɛdiɛn Pencu kɛnɛ rɛɛt Pencu wen ni ro̱o̱lan. Cua wi̱i̱ kɔn ben nyɔk mi kan kɛ Nathɛri, Bori kɛ wi̱i̱ kɔ̱kiɛn tɔ̱. Kɛ Kundu. Kɛ 1902, kam yɛ run da̱ŋ wan kɛ bendiɛn kɛ käpdiɛn kɛ kumɛ. Cua kɛ ɣääc jaaŋ. Cua ko̱r cua kap ɛ kɛn. Cua Ŋundɛŋ cua kap ko̱r jɛn tuk ko̱r nɔmɔ kä Junub ni kɛɛliw. Ro̱o̱lan kɛɛliw. Cuanɛ cu duɔth ko̱r kɛ kɛ. Lɛ history mi la cɔal colonialism. War lɛ dee kɔn. Kɛ kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw kɛ tëë kɔn tëë bi ben give up kɛ jɔak. Ci wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw cɛ surrender. Cu duɔth ni kɔn ko̱r kɛ Liŋli̱th. That is the question. Mëë kual ben gɔ̱r ni buɔkni. Wut ɛmɛ mi kual cɔl Edward Ivan Peaches. Mëë cɛ thuɔ̱k kua kulɛ wä jakä wä ji̱n, bi wä ni dee Nuɔ̱ɔ̱rä gaari ba wä näk Nuɔ̱ɔ̱rä. Eth. Ɛ cä wa inäk wirɛ kɛ wä ciɛ la̱t ɛn ɛmɛ. Gaar kä Nuɔ̱ɔ̱rä mɛ ca dhal i̱ yɛn kumɛ bä kɛ wä luäŋ di ca jiök bi yi wä. Mäni mëë cɛ ben te kɛɛl kɛ Nuɔ̱ɔ̱rä kɛ run tɔ, run bäkɛl dee kɔn. Cɛ buɔk ni Nuɔ̱ɔ̱rä ti ŋuan cɛ gɔ̱r, cɛ kal cɛ Nuɔ̱ɔ̱rä kɛ wä jɛn mëë jak yɛ jɛn ni. Ɛŋu mi te wi̱i̱ Nuɔ̱ɔ̱rä min tɛɛr Nuɔ̱ɔ̱rä jɛ din ŋu. Kä kɛn mɛ ca liŋ naath ci nɛy diaal ci give up, ci give up, why? Kä kɛn dee bap in go̱o̱r tɔ diaal tɔ ka̱n thi̱n kä buɔk ni kɛn ka̱n thi̱n ca kɛ gɔ̱r kä piny. Mi lo̱l ɣöö thil ram mi dee kɔn mac rɛw dee bi cäŋ dan ëë kac kɛ naar raar ku thil in duŋ Torit thil kɔn raan thi̱n. Kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri ko̱r ëë ta̱a̱ Torit kɛ 1855, kɛ 1955, cäŋ bädäk, cäŋ wäl bädäk. Kä pay bädäk. Kɛ 1955. Thilɛ kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri mi thol diɛɛr mi lath kɛ mi thi̱n kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri bum go̱o̱r dee ka lath kɛ rɛn gua̱a̱r but te kɔn wä naak kä Makal. Yɛn wi̱diɛn bi ŋa̱c kɛ nɛy dee te kä Makal. Nɛy dee te kä Makal gat run diaal ni nyaŋ run diaal ram kɛl kä kɛn dee ni tëë kɔn dee ba ben juɔc raar kɛ kɔr ko̱r Torit. Te kɔn kɛ wut mi yɔal i̱ Liep Cɔr. Mi gat däman tämɛ jɛn kä Tennessee. Doctor Lul Puɔt mɔ. Gat däman. Nɛy da̱ŋ rɛw kɛn kɛ nɛɛk kɛ kɔn ciɛn lo̱ny. Ram kɛ ran ciɛn gɛŋ, ram kɛ ran ciɛn rɛŋ. Nɛy tɔ̱ kɛn kɛ lath keri kɛ wuk kidet dan. Kɛn nɛy ti ŋa̱cä ci ɣöö thilɛ tha̱a̱ŋ naath thi̱n rɔ kuɛ ciöt kɛn. Mëë ci na bi kac raar nyaŋ run diaal jɛ ram mi kula advisor kä kɛn ti diaal ti la̱t kɛ. So lot ɣöö kɛn pa̱a̱ndɛ ti kɔn ti kua pic ala wä kä kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri. Can nyiŋ kɛ ɛn turuk ɛmɔni mëë ci kumɛ dan cɛ wä rɛc. Mëë canɛ wi̱i̱ jiäkɛ ca ko̱r nɔŋ mɛn nyɔk mi tɛ̈r jɛ kuany Lat Jɔɔr kä Akobo. And then kɛ ko̱r Buɔɔr nɛy ti kɔn ti tɛ̈r kɛ ko̱r Buɔɔr majority lath keri kiɛn kɛn diaal kɛ dholi Nuɔ̱ɔ̱ri, especially dholi kɔn kä Eastern Nuer. Ti kuäär ɛn kuël a Kerbino. Kerbino mi thil kɔr Nuɔ̱ɔ̱ri ɛ ko̱r dee tɛr kɛ ja̱a̱ŋ cɛ dee tuɔɔk. Ni jɛn cɛ lar kɛ thok di. Duŋ mi cɛ te kɛɛl kɛ Nuɔ̱ɔ̱ri thil ko̱r mi dee tɛr. Kä cäŋ ɛ dan ɛ ca bär a moc ɛ buɔt nɛy te nööŋ jɛ raar ba bä tɔ̱ kɛ Nuɔ̱ɔ̱ri. Te ga̱a̱c duec bäny ga̱a̱cni tekɛ thi̱n, te jɔɔk biɛl nhial te Khartoum tekɛ thi̱n. Ŋäc kɛnɛ kɛ dho̱l ɛ dan ɛ cɔl mun kuɔn ɛ ca moc kɛ buɔt ɛ kual bä näk. Dee wec kä Makal. Lot wä nɛy ti cien tɔ̱tɔ̱ tekɛ thi̱n rɛy ko̱o̱r ɛmɔ gat kɔn. And then again mëë ca ko̱o̱r ɔ ca bi lɛl ci nyuɔn ba̱ny ko̱o̱r ɛmɛ bi nyɔk mi tɛɛr jɛ dee wec. Ka yio lam mi diaal bi käp thurbiɛli diaal dhum ɛ dee kiɛn diaal naŋ. Ŋa̱c nɔ nyuɔn ba̱ny Nuɔ̱ɔ̱r. Ci Riɛk Macoc. Kɛ Riɛk Macoc dɔ̱ŋ ɛ wa jɛn ɛ kä UNMISS. Ci Riɛk Macoc cɛ ma yɔt kä Pibor. Kɛ jɛn the same month mɔ. Then yak can ni mac bi yɔt kä mak kä ŋa̱t kä Nasir. Kɛ July after gadi. Min dee ja̱a̱ŋ ku bɛ lar a walɛ jɛ ni ikɛn tekɛ kum ku la kum mi jɛ kɛn wulith. Ɛn ɣöö yɛn ci yɛn ɛ kuäär, ci yɛn tɛ kuäär. Yɛn ɛn ɣöö yɛn kɛ yɛn ji̱ kum. Process ni tëë kɔn tëë lat kɛ kumɛ. Ŋäc nɛy ti nyin ŋuan kɛ kɔn ta̱a̱ duundɛ ɣöö raan mi kul thilɛ yɛ ŋa̱t i̱ mi thilɛ yɛ buɔ̱m. A cäŋ tëëk ti ŋäc yɛn kɛ ci kɛn päl kɛ ɣöö thil buɔ̱m ɛ lo̱ŋ ɛ riɛk mi di̱i̱t. Tɛt i̱ duŋ mi te kɔn kɛ buɔ̱m kɔn nuɔ̱ɔ̱ri te kɔn kɛ gat mi la gat mi kuäär. Kä kumɛ nɔmɔ mi la ruac kɛ ruac i̱ la ruac kɛ nyuɔn ba̱ny kɛnɛ gat dee diakä. Dee go̱r ɣöö nɛnɛ mi tëëkɛ nɛy ti tɔt ti ŋa̱c kɛ history ni. Ɛ kɛ bee. Bakɛ bɛ lat yɛn lat kɛn kɛ thukiɛn bakɛ moc kɛ nɛy ti gɔk ti ŋa̱c kɛ gɔ̱a̱r bi kɛn gɔ̱a̱r piny kɛ ɣöö gɔ̱a̱r puɔ̱nydɛ gɔ̱a̱r ni mi cɛ liŋ. Ba ti la̱cni kɛn kɛ ti la thuɔ̱k kɛn bakɛ wä jek kɛ gɔ̱a̱r gua̱th ben cäkɛ ram mi kac kac a gɔ̱a̱r kɛ ba wä jek kɛ ɣöö kac puɔ̱nydɛ la jɔɔc ni rɛy ruacdu mi la diɛk jɛ. Wun nɛmɛ it doesn't make sense. Ba dɔrɔ clarify. Kɛ ɣöö kɛn pa̱nykiɛn kɛ ja̱a̱ŋ kɛn te kä power ɔ kɛn te kä gua̱th in gɔ̱r nath in kɛn te kä reporter ɔ kɛn te kä advisor bi ta kir ni kä Gäräŋ inɔ. Ca ŋuak diaal ca kɛ kual. They are cheaters. They are cheating us. They are cheating Southern Sudan. Ɛŋu dee nɛ bi lar cɔn ɛ Gäräŋ puɔ̱nydɛ jɛn i̱ ɛ pa̱a̱ndɛr bi ta wen. And then kumɛ wanɛ da̱a̱k kä ŋuan. Te mɔk kɛ pa̱a̱ndɛr, te mɔk kɛ pa̱a̱ndɛr, mi wakä rɔm, mi wakä lath piny. Ɛŋa mi la kɛɛr. Ɛ wut nyam nyamä. Jɛ ram mi dan ila pa̱a̱ndɛr. Ɛ yɔt mac ni kɛn cäŋ ɛmɔ. Ɛmɔ mi ca ben jek dɔɔrɔ. Kualɛ wä go̱o̱ni. Yi̱k ca buɔth ni duɔ̱ɔ̱r mi ca kɔn tɛt piny, jiath mi ca tɛt piny, jɛn ba kul cɔl ɛ riɛk. Ɛ riɛk puɔ̱nyni ba bi yi̱k ba kul buɔth kɔɔrɛ. Ciɛ thuɔ̱k ɣɔn mi yɛn nuɔ̱ɔ̱ri. Tëëkɛ yi̱k mi dee but lɔrä ba mi thil mi ca yiath piny mi kuël i̱ guɔ̱ɔ̱r. Lurɛ ba riɛk ti kɔn yiath piny ba yi̱k kulɛ buth kɔɔrɛ. Kiɛ ba jɛn kɔ̱kiɛn kulɛ no̱o̱ŋ. Kiɛ ba riɛk wä ba ŋa̱t kulɛ a ŋa̱p thi̱n. To̱ŋ kɛnɛ muni. Thilɛ mi la rɔɔd a tuɔk kɔra a bi yɛn nɛ bɔ lar nɔmɔ yɛ duundɛ dee a duundun mi kuël ni wä jek wä nith. Mi thilɛ nɛy ti ciɛ kɔn la̱t kɛ nhiam bia kulɛ wä jek ni wä ci ji̱n kuäär kɛn wä ŋäc ŋɔak kɛ wä cia gɔ̱r. Kä bi duɔ̱ɔ̱r bi wä jek kuanɛ lar in ta̱ŋ ciɛ kɛ mi te IO. IO mi thilɛ kuäär mi ca kuany. Kiɛ tëë baaŋ. Ɛn tämɛ ni mɛ bɛ ŋot la kum mi te lɔr baaŋ. Kuany kɛn gaat ti te piny ti. Dee kɛ raan go̱o̱r kä kɔn ni diaal ti te dɔɔr. Ti da̱a̱c min ti te raari. Kɛ nɛy te kä Khartoum, nɛy te kä Juba, nɛy te kä Oltɛrɛcin. Dee kɛ research dee kɛ te la̱t. Dee kɛ nyuur kɛɛl. Dee kɛ guic. Dee naath dee kɛ describe. Aŋa mi dee kɔn luɔ̱ŋ. Aŋa mi tekɛ experience kɛ dee. Kä aŋa mi dee ruac luɔ̱ŋ. Aŋa mi ŋäc thok mi gɔaa. Aŋa mi guäth. Aŋa mi dee na naŋ raar. Tɔ diaal lɔ kɛ la go̱o̱r kɛ mi ci na nyuur ba kuäär ba go̱o̱r nɔnɔ. And then bɛ ku tekɛ nɛy da̱ŋ ŋuan ti gɔw ni kɛn ɛlɔ̱ŋ. Kä kɛn nɛy da̱ŋ ti jiɛn da̱ŋ kiɛ kä kuɔr nan ca tin ca lat wänä. Nɛy ŋuan bi na rɔ nyɔk mi ku na di bo̱o̱r thi̱n. And then bi wä duɔth nɛy da̱ŋ rɛw. Nɛy rɛw rɔ bi na rɔ nyɔk mi guic kä thi̱n bi wä duɔth ram kɛl mɔ. Jɛn ba yu jakä kuäär. And then mi ca iwä jakä kuäär ji̱ ram mɔ ca kuanyɛ kiɛ yɛn gaat tekɛ degree ni kiɛ yɛn nɛy te ro̱l ni ciaŋ te go̱o̱r yɛn wä dee raan kuäär. Mi ci wä dee wä gɔ̱r wä nɛnɛ kum nɔmɔ go̱o̱r ji̱n. Ëë kumɛ ŋak ëë pay kuany wanɛ mɛ. Dee yɛ pal thok di puɔ̱nyni. Ɛn jɛ dee ben ni. Kumɛ ji̱k tekɛ thi̱n duni wä go̱o̱r kɛ ram mi kuäär mi bikɛ ben nyuɔth juɔ̱ɔ̱k. Ko kɛn dɔ̱ŋ dak gua̱a̱riɛn. Kɔn kuäär ɛn kumɛ ca tɛɛr kɛ ni ciaŋ la tëëkɛ gua̱a̱r ruac ba gua̱a̱r ko̱o̱l ɛ wä jɛ kɛ kɔn. Ɛn ɛ ca Gäräŋ ca dee bɛ kuany today. Kä ci kɔn dee ruac kɛ jɛ ni pa̱a̱ndɛr. Ɛ ɣöö kual ɛ ma̱a̱n wi̱dan ciɛ gat mi kuɔrkɛ. Ɣöö mi ji̱ gat mi tɔt. La ji̱ a muɔc kɛ ba i̱ kaŋ mi duŋ tit ba wi̱du kul kur. Mi kuɔr kɛ naath ja̱a̱ŋ bɛ ŋɔaŋ ɛ bi la̱cdɛ pa̱n ni waal. Kɛ ɣöö thilɛ mi cia thuk. Bi gua̱a̱th ben mi bi ji̱ nuŋ ni nyuuth thi̱n ɛ bi raan ɛ ruac kä ba kä lat kɛn tëë kɔn tëë ci tuɔɔk. Mi cäŋ cikɛ lɛ te thi̱n kɛn ɛ ti kɔn dee history ni lat. Ciɛ kɛ gat kɔn in kula gat in la kua̱r tääm pa̱ny. Tëëkɛ question mi bi ŋuak diaal nööŋ. Question bɛ tuɔɔk kun ɛnɛ kamdan kɔn ji̱ nuŋ mëë nyiec na kɛ liŋ li̱th. Aŋa mëë tɛɛr ko̱r ɛmɔ. Kä ŋu mëë go̱o̱r liŋ li̱th ɛ kä kɔn. Kä Liŋli̱th mëë cɛ bi go̱o̱r cɛ jek kiɛ kɛn ɛ jek. Question mɔ question ni nhiamdiɛn. Bi question dɔ̱ŋ ben ɣöö kɛn jɛ laap ni mëë bäkɛ ŋu mëë go̱o̱r kɛnɛ. Go̱o̱r kɛn ni slave kä kɔn. And then Turkey mëë bëë kɛnɛ Palat ni kɛ la Egyptian in go̱o̱r kɛn tɔ̱ŋ gɔ̱ri. And then go̱o̱r kɛn pi̱w kä wä ba yiër wä ba lɛp kä wä bi Egypt kɛ pi̱w. Kɛ ja̱a̱ŋ tëë kual pɛc kɛn. Wä bi kɛn kulɛ wä la̱a̱t. Tɔ̱tɔ̱ bi na ben thi̱n kä question ni tɔ̱tɔ̱. Okay. Duɔl ëë dan ëë duɔl kä Jubɛ kɛ 1947 ŋu mëë ca lat thi̱n. Kä tëë go̱o̱r kɛ ba jek Jinubni kɛ ŋuni. Kɛ ɣöö jɛn the first time ɣöö bi Jinubni bikɛ duɔl kɛɛl. Which is jɛn the objective ëë dan ëë duɔl kɛ na. Okay, kɛ 1951 ca na bä kuany kä Bol Man. Ɛŋu mi ci wä tuɔɔk bo̱th dhieec wä kac raar kɛ go̱o̱r ëë ba wec ba lat kɛ democracy, kɛ federal kä kɛn gual kaŋ ni kɛ kɛ ba kulɛ mat puɔ̱ny nath. Ca mac kurum yɔ̱t already ŋuan mɔ. Ɛŋu mëë yɔ̱t kɛ mac kä Torit kɛ ŋuni tëë kɔn tëë ci jiɛɛk. Tëë ba mac kul yɔ̱t kɛ Jinubni kä Jinubni yɔ̱t kɛ mac, ɛŋu mëë yɔ̱t kɛn ni mac. Kä kɛ ŋa̱a̱ni tëë kɔn tëë dua̱c kɛ mac tëë la kua̱r. Kä ŋa̱a̱ni tëë tuɔk kɛ jɛ wä bi wä tekɛ kɛ ko̱r mi bi tuɔk. Tɔ diaal rɔ bakɛ gɔ̱a̱r piny. Well, those are the question la lat kɛ history. Mi ji̱n historian kiɛ ji̱n professor mi ŋi̱i̱c dhol lot ŋi̱i̱c kɛ puɔ̱ny. Bi kɛn kulɛ wä find out. Mi ɛ ɣän ram kɛl kä nɛy ti cien te rɔɔd dee kɛ thop like that. And then dee kɛ research in lat cäŋ bä raan moc kɛ ruɔ̱n kɛl. Bä moc kɛ gua̱a̱th kɛ jɛn wä gɔ̱r kɛ you think about tëë kɔn dee ci tuɔɔk dee kɛ da̱a̱k gua̱th ni wä nɛmɛ. Ji̱n ŋak yɛn ɛ ŋak wiaa lat nɛmɛ research dun bia wä ben kɛ jɛ. And then bä kulɛ bä kɔc tɔ̱tɔ̱ jɛn na jɛn history jɛn tuk history kä nɔmɔ jɛ jɛn. And then okay. Banɛ ben kä 1963 ɛ bi bä kac kɛ Malakal raar. Ɛŋu mëë ci dhol yɛ lo̱k dhol duël gɔr mëë lo̱k kɛnɛ. Ɛ bikɛ käc raar kä ŋa mëë dan i̱ naŋ kɛ dɔɔr. Kä ŋa mëë jakä kɛ wä kɛn bikɛ luäk jek kiɛ bikɛ duɔ̱ɔ̱p jek ɛ bakɛ moc kɛ mun. Kä puɔ̱c la dee wec kä dhal di̱w ɛ kukɛ mëë kua ŋa̱t lɛ tuɔk thi̱n. Kä ko̱ri tuɔɔk yɛ nɛy ko̱ri ɛn tuɔɔk yɛ nɛy kɛ cäŋ di kä ŋa̱a̱ni tëë kɔn tëë ca näk dee wec kä puɔ̱c la kɛ tuk ko̱r kä mëë cikɛ ben ca ŋu ben lɛl kɛn. Kä ŋu mëë ci ben tuɔɔk kɛ cuɔpdiɛn dee wec kä bar a lual. Tɔ diaal tɔ no̱o̱ŋ kɛ history kɛn. Okay. Let's go again. Ɛŋu mi tuɔɔk ko̱r Akobo? Ko̱r Akobo tuɔɔk ŋu? Tuɔɔk ca lɛp teni ca woc, ca gat tuur woc, ca cuɔl dɛ̈ɛ̈ŋ woc. And then ca lɛp teni tëë kɔn tëë dee wec. Kä Makal ca kä woc, ca kä jiök ci bät jɛ duni cɛ thuɔ̱k bia wä dee wec. Kɛ gat tëë kɔn i̱ kula dee ni lɔcdiɛn jiɛɛk. Ca kä yuk gɛr gua̱th kä kiɛn, and then ca kä jiök yɛn ba yɛ naŋ kä North. Ko a gat nun ëë ca lat ni mëë yɛn go̱o̱rɛ bɛ kɔn da̱a̱k kɛl kɛɛli. Kiɛ kɛ lat kual a lat Salva Kiir ko ɛn kumɛ. Mi te yɛn kɛ power. La yɛn ëë kɔc kɔac ɛ cäŋ ku yɛn kɛ bum ku ciëmɛ la kɔn a lar kɔn Nuɔri bum kɔn te ci kɔn kɔc can kɔc ɛ thec cië bi̱i̱. Kɛ kui̱ kɔn ɛnɛ kumɛ jɛn tëëkɛ tactics mi la dääk na dääk na kɛ position dääk na kɛ bɛ ji̱ moc kɛ gua̱l lat. And then bɛ yɛ da̱a̱k yɛn dämuɔɔr, bɛ yɛ kuɔth yɛn dämuɔɔr kɛ kui̱ kɔn yɛn bia tekɛ tɛr bɛ kulɛ tekɛ na ti kualɛ support. Ciɛ mi kualɛ support ɛ tɔ̱ nɛmɛ la rum ni yɛn dämuɔɔr thil gua̱l yal jek ni gua̱l tɛr jɛn lat dee ca lat ni meri. Cɛ lar ba naath ba kɛ naŋ kä North dee Junub kɛɛliw bi ben dee jalab ɣɔn ɛmɛ. Ci gat kɔn tëë kɔn di tëë wi̱diɛn cikɛ riak. Ci kul ben tekɛ ko̱r Akobo. So ci na yuk käny raar. Ma mëë cikɛ bi liɛp ma mëë cakɛ ben jek gat kɔn. Liɛp kɛ juɔk kɛ tɛ̈l ma mëë ca ma yɔt la thuɔk. Bor kɛnɛ Ayot. Ti cien tɔ̱tɔ̱ kɛ ŋa̱a̱ni te thi̱n nɔ te ni kɔn Nuääri thi̱n ɛ tiŋ. Ɛ ciɛ mi dee gak kä jɛ. Kɛ wä kɛ nɛy tëë kɔn tëë la̱t tɔ̱ ka̱n tëëk ɛmän mi ciɛ wal ɛ ka̱n thi̱n. Tha̱a̱ŋ niɛn kä Khartoum, tha̱a̱ŋ niɛn kä Malakal, tha̱a̱ŋ niɛn kä Juba, tha̱a̱ŋ niɛn kä Ciëni. Tha̱a̱ŋ niɛn kä Jɔkɔw ni ɛ wa, tha̱a̱ŋ niɛn kä Akobo, tha̱a̱ŋ niɛn kä Nathɛri, Wulaŋni. Ka̱n thi̱n. Tëë la̱t kɛ tëë rɛ̈ɛ̈th ga̱a̱c tɔ̱ jɛ pay kɔn liŋ ɛ ca ciötdɛ Ni wä kɛ dhol i̱ dan wä jɛn tëëk juey i̱ ca ni wä Gambɛl. Ram kɛl kä kɛn nɛy tɔ̱ tɔ lat kɛ tɔ̱. Okay. Yic ben ni kɛn nɛy tëë kɔn tëë dɔɔr ni kä Nyanya 1. Kä cikɛ lɛ ben te thi̱n ni mäni Nyanya 2, mäni mi ciɛ 1. Those are the source. Tin kɔn in den ŋɔak ti jek thi̱n. Kän ben ni gua̱a̱th kɛ wä thilɛ kɔn unit, thilɛ kɔn organization mi lɛ tɔ̱tɔ̱. Ɛ cäk ni Nuer community nɛ mɛ tɛm pua̱ny mi cɛ jek bä lät kɛ this story ni. Dee kɛ lat kɛ wä min dee lat kɛ mi ji̱n mi kuɔ̱r kɛ ɣän mi kuɔ̱r. Dee dholi ti kɔn ŋa̱c kɛ gɔ̱a̱r. Dholi Nuɔ̱ɔ̱rä kärɔ. Wä Nuer community. Dee kɛ jiök yɛn a bia kɔn go̱o̱r naath ti ŋa̱c kɛ history. Ti ba kɔn bɛ ruec history. Ɛn dee nɛy da̱ŋ diɔ̱k kɛ rɛw ti gɔ̱a̱r gɔw. Ti ŋa̱c kɛ gɔ̱a̱r ciɛ mɛ ko̱r tɛ dhol kɛl mi nɛy wä rum dee wec mi la cɔal i̱ Minnesota. Run tëë kɔn ni ci wä mɛy ni wä duɔl wä ni duɔl ɛn si wä ni lat wa na kuany. Duɔl mɔ, duɔl mi ci duɔl wä rut mɔ ci cuɔ̱ŋ thi̱n kɛ wä dee ra kuäär. And then ca wä gɔany ɛ gat di Nuɔɔri cikɛ wä mat kɛɛl kɛ ja̱a̱ŋ. Nɛmɛ ci mi mi ŋal thuɔ̱k. Mi bi kɔn gɔr kɛ run ŋuan cua duɔl cua lo̱k. Ba wä kuany ni dhol ja̱a̱n ni tëë kɔn tëë lo̱k kɛ duɔl ŋa̱c ɛ tha̱a̱ŋ kɛɛl nɔmɔ mi ciɛ walɛ mi ruac kɔn. Kɛ ɣöö cäkɛ jiäk ɛ ŋɛɛrkɛ. Cual kɛ cië dol ɛ kɛn. Jɔɔk duëël kɛ talapon. Nyɛ ŋa̱t ɛ ay ci nɛy mëëdan ci nɛy ɛ thiäŋ cɛ thia̱a̱ŋ. Tɛmɛ dɔl jɛ pak kuäär inɛ kuany ni dhol jäŋ cua dɔl tok cua kuany ni ay wä kɛ talapon. Ram mi ruac kɛ talapon ŋäc rɔɔdɛ mi wä gua̱a̱th ben wa kɛ la̱a̱t in ti̱ti̱. Mɔ la lar mɔ i̱ ci kɔn dee thiac i̱ kɛ ci kɔn i̱ lo̱k kɔn rɔ kiɛ nhɔk kɔn rɔ dee kɔn rɔ nhɔk di. Kɛ kuäär an ni cal dee jek la kɔn a wä wac mëë dan wan ni kɔn nuääri. Cäŋ ɛ kuany kɛ duɔl. Ci kɔn diaal rɔ pok, majority mi di̱i̱t rɔ pok cɛ wä kɔn dhol jäŋ ma la cɔal i̱ Maŋok Mayɛn. Dee ram mi dan i̱ ca wä kuany ni jɛ. Maŋok mi thiat mi thil mi cɛ mi lat kä thil mi bɛ lat kä thil mi cɛ lat ma tɛɛdi. Mëë nhɔk kɛ ŋu kɛn ba kä moc kɛ kuäär yɛ mi ca wä kam general secretary. Kiɛ kɛ ŋu something like that. 'Cause this is a way how to manage. Kɛ ɣöö di survive rɛy kumɛ kä kɛ ɣöö ji̱n bi wä kä raan ciɛ kɛ cuŋdi ba cuŋdi. Mi ci raan rɔɔd jek ɣän bä cuɔ̱ŋ yɛn mɛ rɔɔd jek ɣän bol bä cuɔ̱ŋ. Dee nɛy ti kɔn in guɛcä tekɛ buɔ̱m dee kɛ promise ɣöö yɛn bia vice president bia ka̱n. Yɛn bia finance bia ka̱n nɛy ti bia secretary bita information bia naŋ yɛn mi go̱o̱r yɛn ɛ kuäär dee jɛ. Bia wä kä minister bita defense. So nɛy ti cin tɔ̱tɔ̱ dee riw pal piny dee rɔ pal piny jɔɔt ɛ jɛ nɛy ci tuɔɔk kä cuɔ̱ŋ i̱ cuŋ na kä Minnesota. So cua duɔl cua wä leny kɛ leny mi duŋ tit. Ɛn jɛ ni cu kuäär cuɛ wä kä ja̱a̱ŋ. Kä nɛy tëë kɔn tëë lat kɛ ti ciɛ tɔ̱tɔ̱ tha̱a̱ŋkiɛn kä ja̱a̱ŋ bä mɔ mi ciɛ walɛ mi te kɔn walɛ mi ruac kɔn. Kä ni thuɔ̱k kɛ ciɛ mi la thuk kä kɔn. Ciɛ mi thuk kä lar ca thuk kä lar. La ruɔ̱n la bä la ciɛ bi thuɔ̱k bɛ nyɔk ni rɔɔdɔ mi ɛ cäŋ ni tɛmɛ mi kɔn cuŋ kɔn bä. Ŋut ɛ bi ri̱w na dhuŋuan bikɛ wä kä ja̱a̱ŋ kɛ jɛn ɛn plan jɛn ca kun lɛy da̱a̱n ɛ Bor. Kä Ayot kä ŋa̱t kä Bor kamdiɛn kɛnɛ ja̱a̱ŋ ko̱r ɛ ca kap mëë caŋɛ. Ko̱r ɛ dan ɛ kap kɛ jɛp ɛ dhol Ayot kɛ dhol Akobo kɛ dhol Wät kɛ dhol Bor. Ɛ yɛn bi thɔ̱cdan wä kɛ kɔr gua̱th ɛ bi beni. Kɔn tämɛ lɔw banɛ kɛ jiäk thilɛ kɛ ram mi cuɔ̱ŋ mi cäŋ tëë ram mi cuɔ̱ŋ ba lo̱k kɛ tha̱a̱ŋ lɔɔkä. Dɔ̱ŋ ɛ mɔr ba lo̱k kɛ gön. Mi yɛn ka yɛ bɛ jɔɔc. And then mi wä tek ram mi cuŋ pan gak ba wä te luɔ̱ŋ ri̱c. Mi wä tek ram mi wä cuɔ̱ŋ kä Bentiu ba wä ji̱ Bentiu cikɛ kuäär ji̱ kɛn ŋic thilɛ Riek Machar mi nyɔk kɛ go̱o̱r. Kä thil Taban Dɛŋ mi go̱o̱r kä thilɛ gɛr mi del ben mi ba go̱o̱r kä Bentiu. Mi ɛ wee ben kui̱ Gaa-jaak kui̱ Gaa-jiök kä kɔn ji̱ käny dɔaar ba wä ji̱ käny dɔaar ci nɛy kɛ go̱o̱r. Wä kɛn kɛ na nyuɔn. Okay. Now dee wi̱i̱ kɔn kä ŋuan dee cikɛ pak baŋ according to my explanation ci ɣɔk kɔn thil raan. Ko Riek Machar la kɔn a guic da̱a̱ kuäär jɛn ɛn ca wä tuɔk lo̱k na thilɛ gua̱a̱ bɛ jek. A yäŋ ni bi cuɔ̱ŋ ni ciek ti nɔmɔ jɔɔt ciɛ mɛ cuŋ kɛɛl. There is no way out. Lot mi ca thil raan ban wä lɛl. Banɛ rɔ buɔth jɔɔr ja̱a̱ni. Bi Bor bikɛ raan diɛn bikɛ ni nööŋ. Ba lɔ bakɛ promise ɛ Bor kä yɛn pa̱nykun Naath Jɔŋley bia gat i̱dɛ ka̱n governor ɛ. Kä yɛn ba i̱ moc kɛ minister. Min tɔ nhɔk kɛn bi kɛn i̱ lar. Nhɔk kɛn i̱ gua̱c yio̱n ba kam kɛ. Kɛ ba ji̱ Pangak bikɛ rɔ moc kɛ minister la nhɔk kɛn. Cɛ guut. Kɛn kɔn nɛy ti kual cɔl ji̱ käny dɔaar. Banɛ wel ɛŋɔl yɛ to̱l lo̱thä banɛ lɔ daak. Bi ram mi jiɛɛn kɛ nɛɛkɛ lɔ tɔt tɔ̱ mi bi lɔw jɔɔny kɛ lɔ Bor kä bikɛ Bor bikɛ jɔɔny kä wi̱c jɔɔny ni Salva Kiir kä bi wä thi̱n. Kä wee wanɛ ma kɔl bi wä thi̱n wanɛ ma ca kɔn dee tuɔ̱ŋ canɛ thuɔ̱k. We don't have anywhere to go. Run cɛ ku duth thi̱n mar ben jɔk mi bɛl kɔn ɛ gari kɔn Nuäär, gari kɔn Nuäär. Ɛmɛ ku kɔn Nuäär cɔl kɔn Nuäär kɛ jɛ. Ɣän kuay luɔtdɛ ko thilɛ kɛl mi canɛ mec lat kɔn Nuääri. A bia duunda la kɔn a tɛɛri ko̱r kä ruaadɛ i̱ ɣɔc a thuɔ̱k kä ko̱r banɛ luny ciëëni kɔn. Kɔn Nuääri kɛ ŋu? Mi la kɔn a cɔl kɔn Nuääri kɛ jɛ kɔn Nuääri thilɛ ci kɔn nhɔk. Thilɛ raandan kɛl mi la kɔn a go̱o̱r ram mɛ bɛ cuɔ̱ŋ ba kɔn kueny kä riɛk diaal i̱ nyin ŋuan. Ciɛ ram mi cuɔm ram mɛ tënɛ ram mɛ tënɛ. Wi̱cdan ŋotdɛ la ja lar my friend la mäthäkä la mɔm. Ɣöö kɔn Nuääri käŋ banɛ kuäär jɛ ŋot gua̱a̱dɛ. Kuäär cäŋ banɛ jɛ revolution. Bi lat kɛ revolution thi̱n ciɛ kɛ ta̱a̱ ɛ la gat dee diak ja lät kä la nyuɔn ba nyan. Kä lät gat ɣöth ba gat kuɔthɛ. Cäŋ banɛ tekɛ wut kɛl kä gaat kɔn ɛ ti̱i̱ ti dieth kɔn ɛ mi bi ciɛ kɛ gaat di da̱ŋ diɔ̱k. Bɛ revolution bɛ lat kä revolution mi gui wä pa̱a̱th. In cäŋ ɛmɔ kɔn Nuäär banɛ ŋuk ri̱c ɛ wä wä kɛ run. Kä century ti lɛy lɛ ben. Jɔŋ gua̱a̱ banɛ ŋuk ri̱c thi̱n ɛn ɛmɔ. Cuŋ tämɛ kä cuŋ ti banɛ cuɔ̱ŋ ci kɔn la̱t bi lo̱ŋ kɛ kɔn thɔl kɔn thiath mi nhiamdiɛn. Cäŋ te jur kɔ kɛn te kudan ci kɔn a go̱o̱r bikɛ te kɔn kɛɛl la kɔn lat ni kɛ jɔ̱ɔ̱r. Bi kɔn ku la naath ti bi ruëc di. Banɛ ruëc kɛ kuäär mi lɛ kɔn yɛ kɛ kuany kɔn yɛ dee duɔ̱ɔ̱p baaŋ. Kä kuäär jɛn go̱o̱rɛ la̱t mi di̱i̱t, go̱o̱rɛ thiak, kä go̱o̱rɛ ɣöö bi nɛy diaal bikɛ nhɔk kɛɛl, thil nɛy ti bi da̱a̱k. Ti bi lar nɛy ti kɛ nɛy ti ni. Kä kɔn ti la yuap ben naŋ ni kɔn, ci kɔn ja̱a̱ŋ luäŋ ɛ nööŋ. Ja̱ŋ mi ben kɔn la jɛ ben nyɔakɛ mi thuarkɛ jɛ kɛ ti jiäk bɛ ben loc ni jɔk loc ni ja̱a̱ni bɛ wä rɔ kum kɛn ciɛth kɛ rɛ kɔn ni cɛ bany piny. Ko ci dhɔran mɛ cɛ jiäk kuth ni a ja̱ŋ mɛ cɛ ti yɛn kɛ luɔt yɛn ŋa̱ni. Thil kɔn jiäk ko kɛl na nhɔk kɔn kä rɔadɛ mi la kɔn succeed in how to adapted people. Ŋɔ nhɔk kɔn wä ba raan ba rɛ observe ko ba raan dan ba la thok duël ciɛ jɛ ŋa̱t. Ba muc kɛ ciöt, ba muc kɛ thäk kɛ thuɔ̱k. Jɔ̱ŋ gua̱a̱r ba muc kɛ ciek, ba muc kɛ kak. Mun mi pur thi̱n. Ba raan dan jɛn nhɔk kɔn inɔ, jɛn luäŋ kɔn kɛ la̱t kä ba. Ko kuädɛ la kɔn a thop, thop kɔn ko jɛn go̱o̱r kɔn na ko bi ka nɛ kɔn. Ko ben raan, ben raan thok duël, bɛ i̱ bɛ luäk kɛ ko̱r, kɛ ko̱r ko yɛn dämuɔɔr yɛn gaat guur. Ɛ jɛn our position te kɔn thin ɛnɔmɔ. I talk a lot, diɛ wec ruac lɔŋ. Kä ti lat ɔ bɛ cɛ rɛ mi, it make sense. Wä thin ni ti bikɛ liŋ. Kä kɛn tɔ̱tɔ̱ tin dee cuɔ̱ŋ thin dee wä lɔŋ cäŋ ba baak dee baak bä. Kɛ kui̱ kɛ lɔcdä. La go̱o̱r jɛ dee nuɔ̱ɔ̱ri dee kɛ ŋi̱eec. Kɛ ɣän ɛn teacher mi ro̱ŋ. Duundɛ ɣän teacher kä nuɔ̱ɔ̱r. Kɛ ji̱n mi ji̱n kuäär nuɔ̱ɔ̱ri. Yɛ mɛ kɔn lar yɛ mɛ dan la ceri kuäär. Cɛ ta̱a̱ duk ram mi buɔth lɛt. Mi la nin kɛ mi diɛɛri. Nin kɛ mi diɛɛri. Nin kɛ mi diɛɛri kɛ nuɔ̱ɔ̱r. Kä ji̱n kuäär yɛn. Kuany kɛ ji̱ walɛ ba ji̱ kueth run, ba ji̱ ba̱ny piny run, ba ji̱ guer run. Kä go̱o̱r wä ba näk ni ji̱ puɔ̱nydu, ba näk ni ji̱ piny. Ruic banɛ jek di, ruic la kɔn a kuɔk ɛ te kɔn ruic. Ruic banɛ jek di, ruic mi thil ram mi jur kɔn jɔkdɛ puɔk. Dee kä kɔn mɛ dan dee wec dan mɛ mi cie walɛ mi ruac kɔn ɛ. Tuut mi ca jek ŋuɔt kɛ jɛ la jɔkdɛ la ja yuɔr kɛ puɔk. Ɣöö ruath tuɔɔdɛ mi jɛn i̱ ba ŋot. Kɛ ɣöö jɛn thar yɛn thar mi gɔaa, thar mi la dɛy ɛ dieth. Thar mi la dɛy kɛ ŋa̱l ɛ tuɔɔtkɛ. Ba ruath ɛmɔ ba buk. And then kɛ kɔr gua̱th cieŋdan ɛ cɛ cil. Ɛ ca tuut ɛ cɛ gɔaa, ɛ cɛ cil. Ɛ cɛ rɔa ɛ ca cil. Ba ji̱th kɛ cil. Kɛ ɣöö bɛ kulɛ ŋa̱c jɛn i̱ wut. And then kɛ kɔr ɛ cieŋdan ɛn cɛ thia̱k kɛ ɣöö bɛ wä ko̱o̱r. Ba tuɔ̱ŋ ɛ ba kä wit. Kɛ cum. And then ba cum in dan cum mi ca rɛy di moc kɛ liɛth. Ba cum in dan ba yiath, ba yuat wi̱i̱ tuɔt. Kä tuŋ cuecdi. Bi com mɔ bɛ tiap. Wi̱i̱ tuɔt mɔ. Bɛ tuŋ, bɛ wi̱i̱ di kiɛth in. Bɛ luɔk wanɛ ca tuut mɔ ca kam buɔm. Bɛ lät bɛ yo̱o̱ la̱t. Bɛ dee dieth kä dɛn bɛ ko̱o̱r tɛɛr. Bɛ rɔ gam. Kɔn wanɛ mɛ tɛl ram mɛ ni kɛ tɛl. Mi ca i̱ ku ji̱ kä ŋäc ŋɔak ba yo̱o̱ nyier i̱. Bi tekɛ lo̱o̱k diaal i̱ nyin ŋuan mi ji̱n laar duɔ̱ɔ̱r. Ba cu oppose ɛn nɔmɔ ciɛ jɛ luɔtdɛ. Mɔ i̱ ŋak kɛ laar ɣɔn kaar i̱ ciɛ jɛ luɔtdɛ. Thia̱t in da̱a̱n in thil mi ŋäcɛ. Kä ŋu ŋäc thi̱n bɛ i̱ moc kɛ cak ca̱a̱ŋni ba i̱ yo̱o̱ lo̱k nɛy diaal ka̱n mi lat i̱ ka̱n liŋ. Wec nuɔ̱ɔ̱rä da̱a̱ wec mi mal mal. No. Ciɛ wec mi mal mal. Cuarɛ jaak ɣa̱dɛ. Ciɛ mi la tuɔɔk gua̱th diaal ɛŋu dee kɔn jek tëë nɛy ti la ruac ni ciaŋ. Ɛŋu dee kɔn jek ni vice president ni ciaŋ. Kɔn ci kɔn dee president dee ka̱n. A president kä ɣöö bia ka̱n yɛn gaat tɔ̱ dee yɛn riet dee lar Gatwec, ci bi thapɛ Gatwec Duɔlɛ mëë jiök Lɔw kɛ gua̱a̱th mi duŋ tiit mi ruacɛ thi̱n kɔɔl gua̱a̱th mi duŋ tiit. Tiɛkɛ jiök yɛn ciɛ man da̱k yɛn wanɛ mɔ yɛn ti gɔl ŋäk yɛn wanɛ mɔ cua wä yɛn ciɛ ŋa̱r yɛn wanɛ mɔ yɛn ciɛ man nyɛ ŋa̱r yi kuɔ̱run wanɛ mɔ cua wä. Okay. Wecɛ mɔ banɛ däk. Wecɛ mɔ banɛ däk ruun. Ɣöö mi te ŋak thi̱n te ciɛ man nyɛ ŋa̱r thi̱n kɛ ciɛ man nyɛ ŋa̱r yɛn ciɛ man nyɛ ŋa̱r kɛ ji̱ gɔl ŋak bia coth nɛ la yɛn. Kɛ na jiök nɛnɛ mɛ la yɛn a liŋ ɣöö nɛnɛ tekɛ mi la cɔal i̱ chief of the staff. Chief of staff ni ca käm gɔl mi rɛp rɛp. La ca käm kɛ ram mi te thɔɔl mi te kɔr kɛ dier. Ɛn cia liŋ riet wec Gatwec Duɔl a lar mëëdan. Lär jɛ dhol lɔkä. Mëë ruacɛ kɛ ka̱n kulɛ tin ni ruɔ̱n mëë 2018 walɛ 17. Chief of staff la ya ka̱m kɛ ram mi te kɔr kɛ dier, la ya ka̱m kɛ ram mi te naa cuɛ lar nɔ. Kɛ kɛnɛ lar dier. Cɛ la ya ka̱m kɛ ram mi te naa kuɛ ben puɔ̱ny puɔ̱t in thi̱n kɛ dier. La ja ka̱m kɛ ram mi te naa. Dee rɛ kac. Lot ɣöö president da̱a̱ wec la ya ka̱m kɛ ram mi tekɛ naa, ka̱m jɛ ram mi te kɔrɛ kɛ yuaac, ka̱m jɛ ram mi nhɔakɛ naa. Ba yɛ kulɛ ka̱m mi kɔn mi thilɛ kɔn kamdan mi thilɛ kɔn naa ba wä luɔm ni ji̱. Yɛ cieŋ ɛ luɔm kɛ duɔl Moses. Ɛ gat ti la kolik ni kɛ ti gɔ̱r kɛ kɛɛl ni duel gɔ̱r kɛ kɛɛl. Kä cua wä lar in duɔl mɛ ci nɛ yɛ go̱r. Ca kamdɛ moc kɛ problem kɛnɛ ciekdɛ. And then cikɛ da̱k kɛnɛ ciek. Wa ciek lɛ yɔt kä ko bi ciek lɔcdɛ kulɛ tɛɛth. Ko bi duɔl bɛ pel rɛy lat mɔ. And then ci ŋu tuɔɔk. Ci duɔl pel ca kuäär ca naŋ ja̱a̱ŋ. Cɛ tuɔɔk ni kä ti nyin ŋuan. Kä kɔn la tuɔɔk ni kä ti nyin ŋuan. Ram ca nhɔk kɛ ɣöö dee rɔɔd luäŋ. Ba ji̱ target kɛ ɣöö ba ji̱ damage kɛ ɣöö ci nɔmɔ ciɛ bi jek. Irun mi ci ku pak thi̱n ba tok ku dɔl kɛn. Kä yɔɔk kɛ kɔr bi rɔ ben cɔl yɛ kɔn nuääri. Kɛ kɔn nuääri ni kɛn. That is my question ba thiec kɔn nuääri ni tith. Nuɔ̱ɔ̱r mi ci rɔɔdu nhɔk, raan mi ci gɔl mi ci nhɔk, raan mi ci dhɔru mi ci nhɔk, na dhɔru mi ci mi̱i̱th. Min kulɛ dak ɛmän kɔn tekɛ kɔn nɛy ti raan ɛŋu ciɛ jɛn that point kɛ ɣöö ci gɔl ci nhɔk. Kɛ ɣöö yio̱w kuti kɔn jiäk cikɛ ci gaat mi̱i̱th kɛ. Kulɛ math kɛ kɔaŋ mi ji̱n mi dhik kɔaŋ kiɛ wi̱i̱ kä kɛ dhi̱i̱n ɛ wi̱i̱ ŋa̱r kɛ kɛ. Kiɛ dol kɛ bikɛ wä kuɛn ciek kä Africa ciek mi bä ba yol lɔ kan. Kä ba ciek bä bä dak. Bi yol lɔ däär ciɛ mi te däär. Kuɛ la ŋu la thuɔkɔ rɛy kɛ tëëkɛ ni mɔ kä kɔn. Ya diɛw jɛ thilɛ kɔn mal mi di̱i̱t mi lɛl ŋu duni wä jɛn cɛ duɔth thuk ni kɔn. Cɛ däk thuk ni kɔn cɛ kɛth. Ruac kɔn ni nuɔ̱ɔ̱ri. Ɣän dee ruac i̱ nuɔ̱ɔ̱r kɛ ɣöö ŋa̱c jɛ nuɔ̱ɔ̱ri cä kɛ lät kä duɔ̱ɔ̱r. Dee ruac i̱ nuɔ̱ɔ̱r kɛ ɣöö ŋa̱c jɛ nuɔ̱ɔ̱ri mi wä duundɛ wä ben bi kɛn luäk. Kɔn ci kɔn da̱a̱n luäk ni ram ɛ jɛn i̱ wee wa mi̱eth kä ci kɔn da̱a̱n luäk ram ɛ jɛn i̱ wa kuny. Kä ci kɔn da̱a̱n luäk ni ram ɛ wa moc kɛ ba moc kɛ yio̱w kɛ jɛn i̱ cuc jɛ. Kä kɔn mi da̱a̱n in dee kɔn kulɛ luäk in dee dhɔl kɔn diaal kulɛ kɔbɔ. Dee gaat kɔn kulɛ ta̱a̱ dhil wal kä dee kɛ ta̱a̱ dhil gɔ̱rä. Kä kɛn dee kɛ tek kɛ agriculture. Bee nikä bee kä gat mi cɔal i̱ gat wecdiɛn mi kuäär. Bi tɔrɔ bɛ kulɛ propose ko te kɔn mum mi gɔaa mɔn mi gɔw ti dee pith kɛ bɛl. Ti cäŋɛ ni räŋ ɛ dan ɛ la bɛl ni ŋɔ thin thil ram mi dee wä rɛydɛ. Kɔn a gua̱th dee Kuoth a rath dee kä pi̱th thi̱n. Ro̱l Gaa-jaak min Gaa-guaŋ. Cam ni baŋ tëë baŋ lɔr a baŋ dee nɛ pi̱th kɛ tac man kua̱r kɛnɛ di̱t ni kɛ mi la cual ŋa̱t dee mi ciɛk kɛ mäc. Dee nɛ maŋ gat ni dee nɛ kɛ pi̱th thi̱n dee nɛ bɛ dee kuakä lɛ la̱t kɛ duɔ̱ɔ̱p mi ben di kä thilɛ kɔn kuäär. Mi dee proposal mi dee nɛ la̱t ni ɛn thok wath ni ŋo̱r mi tɔɔt ɛnan. Ŋot ɛ rieŋ ɛ dhɔran. Thok wath ji̱ kuäärdan ŋot ɛ rieŋ ɛ dhɔran. Kä kuakä lɛ la̱t ɛ ŋa? Duany ni kɛ lamɔn. Kɛ kui̱ kɛ ɣöö thilɛ ram mi jiök kɔn min dee la̱t jɛ nɛn. Kɛ kui̱ kɛ ɣöö nɛ kɔn wa la̱t ni dho̱r kɔ̱kiɛn. I̱ yɔm mi cia kuäär yɛ mi ci gua̱ndi̱t ni Salva Kiir ɛ kuäärɛ. Kɛn ŋɔak diaal tin la̱t kɛ tëë ku ben wal kɛ yio̱w diaal ruac na di ca cam. Mi tëë kɛ ti ca la̱t thi̱n ca kɛ la̱t kä waw. In ku la bar kɛ dhal liɛn. Thilɛ kɔn duɔ̱ɔ̱r kɔn ji̱ ro̱o̱l kɔ̱kiɛn ŋot ɛ guic kɔn. Ɣööŋɛ. Despite the fact that ɣöö kɔn kɛ Ethiopia mi tekɛ communication kɛ kɔn kä ɣöö dee duɔ̱ɔ̱p mɔ dee jɛ ŋa̱l lɛp kɛ ɣöö bi kɔn tekɛ supply ti bi ŋa̱l lɛ bä kɛ pɛth. Thilɛ raan mi lätdɛ kä ca bi la̱t. Kä banɛ kuäär kulɛ jek ni mɔ ben ni tɛt ŋot ɛ bi wecdan bɛ til cɛ bi ben rɛy nuɔɔrä kɛ ɣöö kɔn ci kɔn problem kä Junub. Thilɛ ram mi ma kɔn ɛn lɔŋdɛ. Kä kɔn tin canɛ kul lo̱k kɔn rɔ lɛl ŋuan ni jur kä kɔn kɛ ɣöö juɔr mɔ. Mi wee wä tekɛ plan ni bɛ cuɔ̱ŋ ciɛ kɛ bɔr pilot mi tekɛ bɔr mi wä cuɔ̱ŋ. Bɛ purpose bɛ lat. Ɣöö nɛmɛ ba lat tëëkɛ mi cä liŋ bä cu ŋuɔk kɛ ruacdɛ kä nɔmɔ jɛn mëë cä liŋ cä liŋ ala ɣöö mi jiɛk. Cä rɔɔd wut la cɔal i̱ gat dee nhial mɛ cɔal i̱ ŋa̱t dee nhial dee nhial. I̱ wa tëëkɛ agreement mi cɛ wä tha̱a̱c ro̱l bunyni. I̱ tekɛ car mi ba naŋ ni ro̱l bunyni kɛ wä cɛ kuŋ cop car kɛ tiɛɛr gol wä jɛ i̱ dap ni thi̱n. And then ba wä ka̱n kä tiɛɛr gol bɛ kac raar bɛ wä ka kop bɛ ba wä naŋ rɛy lɔɔk kɛn thɔŋ mɔ mi cɛ wä rɛy ja̱a̱n mɔ jɛn i̱ car mɔ ba cɔl i̱ Bor highway. Ɛ car mi ciɛ car ɛmɔ. Mi cɛ kua ɣöö kɔn i̱ ca kɔn kɔk ci kɔn kua wath ja̱a̱ny. Dee nhial dɛɛŋ ɣöö pa̱a̱l di ɣöö nɛnɛ jɛn i̱ ba la̱t kuël ɛ ben kä ŋa̱a̱ riet mi ciɛ kɛ riet ɛmɔ. Derɛ ben kä gaa lɔɔkä kɛ ɣöö nɛn car bɛ jac bɛ ka yiër ni kän tiɛɛr gol inan. Jac ni Akobo thia̱k kɛ ɣöö ka ba Akobo kɛnɛ tiɛɛr gol ɛ just only 15 minute. Kɛ ja̱l. Gat 15 mile kɛ ja̱l kiɛ 10 mile. Ŋa mi biɛ ku tok ba cɔl i̱ Bor ni ɛŋuan naan kual cɔl i̱ Bor la Bor kɛn Bor ti kual cɔl Bor, Bor la Bor ta̱a̱n. Kä ci dee kul gɔl dee kul cɔl Jɔŋlei highway ko Jɔŋlei kul man ni rol ŋa̱t kɛɛliw ni rol lɔɔkä nɔmɔ kɛn rol jɛpɛ kɛ rol bär kɛ rol ja̱a̱ni. Te ŋuan ni riet mi ciɛ kɛ riet mɔ. Kä tɔm nɔmɔ lat jɛ. Tekɛ di thin gaa lɔɔkä kiɛ kɛ gaa nuɔ̱ɔ̱rä diaal. Ko lat jɛ kɛ tɛɛ ɛ ja̱a̱ŋ. Ko guath kɔn in lat kɛ ŋuak thin tin te kɛ authority tin di ba duɔl la thin bi wä ni jaŋ thin. Bɛ ci wä lat yɔ bi päl jɛ ni ci nɔmɔ päl ci mëë ci yio̱w wän päl. Ci yio̱w kɛ raaŋ. Ku ŋa̱l riet kä cam mɔ ni kɛ tɛɛr ni kɛ. Kac ni na ric kɛ wä kɛn wi̱c kɛ raaŋ mɔ wä kɛn ni ŋuɔr ric. So tääm ba ti diɛn ba lɛ ni nyɔk mi pa̱a̱l kɛ jɛ. Diɛw dee cɛ bi ben kä kɔ kɔn gaat ji̱ käny duaar. Car mi ciɛ nɔmɔ cɛ bi ben kä kɔ. A kua̱ lar cɛ liak ni rɔ. Ci ja̱a̱ŋ a bi pa̱a̱l wä nɛnɛ. Highway kam buc nɛnɛ mɛ kɛnɛ Makal. I̱ ba i̱ cɔl i̱ dɔ̱ŋ kiɛ ba i̱ cɔl i̱ Padang, i̱ Padang highway. Diɛw dee cɛ bi ben bi mac rut. Thilɛ gua̱a̱ thilɛ mi gaŋ. Ko ciɛ ko̱r mi bap ja̱a̱ŋ ni mɛ. Ko̱r ji̱ käny kɛnɛ ja̱a̱ŋ Padang cɛk. Thilɛ gua̱a̱ wä na thin. Yɛn pua̱nykun yɛn gaa lɔɔkä. Kɛl ɛmɛ kɛl mi bia ruac thi̱n cuan duɔɔr liɛp nɛ mɔ mi cɛ kɔn ben ni yɔc cɛ ku thuk thi̱n ba cu wee cɛ thim mi ba lɛ lätdɛ. In ku nyieny na kä in ku lɛl bɛ kuan in ŋuɔk du. Ŋot ɛ wä ni ji̱n in thiec ji̱n kam lɛɛr ɛ ciɛ mɛ cia liŋ. I̱ cual jɛ Bor highway. It doesn't sound good. Kä kɔn diaal cɛ gɔaa ciɛ car bi gɔaa nɔmɔ. And then what about Ŋundɛŋ highway jɛn kulan rɛy cieŋ Ŋundɛŋ mɔ ba rɛy de puc kɛ ŋa de kɛ car bi cual Bor highway. Bɛ lät la thuɔ̱k. Ɛn cɛ bi lät in. Kɔn wɛy mɔ gua̱a̱th go̱o̱r kɔn ba rɛy di la Ŋundɛŋ highway mi nhɔk kɔn kiɛ bia moc kɛ ciöt raan diɛn mi ci yɛn Ŋundɛŋ go̱o̱r. I̱ yɔw wee wä cop rɛydiɛn wi̱ni mi ɛ kä wä kɛn i̱ cɔl kɛ ciötdiɛn. Bi kɛn nhɔk kɛ jɛ ɣɔ̱. Thilɛ mi ciɛ nɔ mi dee lɛ like that. Ciɛ ji̱n gat la kuäärä kä Jɔŋley. Ŋuakä kä cia cuɔth ba raan kuany bɛ lar ni ba kuäär kä ba duŋ wecdun ba la ni nhiamdu. Kä bɛ te thil mi lar thi̱n mi duŋdu a biɛt. I̱ kɛ luth yio̱o̱k kɛ luth kuääru. A jɛ dee. It doesn't work well with us. Cä gɔaa. Kuany ji̱ la kuäär kɛ ɣöö ji̱n bi dhɔrun biɛ gaŋ. Ci gaŋ ni jɛ kɛ ko̱r. Lar mi la thuɔ̱k wun ɛmɛ thuɔ̱k kɛ correct. Cäŋ ni canal highway idan i̱ ca la̱t mëëdan kan cɔl i̱ Bor canal. Okay. Cäŋ ni dee cɔl i̱ Ayöt. Ko jɛn rɛy dee kɛ rɛy gɔaa wäär. Kɛnɛ rɛy tɛt kä mi duŋ tiit. Kɛ ja̱a̱ŋ ti tɔt. Lamnɛ ka guɛcni ko ti̱ti̱ la na wa ɣäät i̱ rial cäŋ dɔ̱diɛn. Kä generation in guur kɔn. Kä nɛy dɔ la wa bɛl kɛ kɛn yɛn nɛy ti la leader in ti. If you don't focus on those issues from now, and then after that they will be bygone. Thɛɛ ram bi ruac thi̱n bikɛ yɛ yio̱w ti ca lɛl i̱ yio̱w garaar ti. Jɛn daan kulɛ la bɛl yɛ yɛn in te kä tin te kä kumɛ. Kä wä tɔrɔ dee ka lat kɛ ni kɔn kä kɔn ji̱ Bol man mëë kä ti la lat kɛ Bol man kä kɛn kuak lɛ kui̱ ŋu. Ɣöö kuany kɛ Kiir kɛ ɣöö kuany kɛ kɛ la ŋa̱t dee kuakɛ nominate kɛ tëë dee Kiir. Ɛ jɛn dee dual kɛ naath ɔ gaari. Ci dee ŋuan ɛ di lɛ bi nyuur dee wec di dun lar dee yɔc a ituk di lɛ bi nyuur dee wec. Kɛ ɣöö ci run diaal ɛ ba kɛɛl mi ca i̱ bi nyɔk kɛ kueny ɛ nɛɛku di wä rɛy. Kɛ ɣöö ciɛ Kiir kuany naath ɔ jɛn ɛ ɣöö appointment lät ɛmɔ. Mɛ cɛ kuël lo̱k ɛ buɔk tekɛ mal, right? Kɛ kui̱ wä bɛ na appointed mäni minister bɛ kulɛ tekɛ power mi kuël woc nɛy tin jiäk tin lo̱kä. Kä kuël lo̱k nɛy tin kɔn kua kumɛ lɛ däk kɛn tin kuël nhɔk. Kɛ gat tin lo̱k kä da̱k ɛ Burgac cɛ tiɛth ɛ cuɛt kɛ kɔn gat. Banɛ ɣɔr a ba te mi ɣɔr kɔr ikɔn. Bɛ ŋɔaŋ ni puɔ̱ny ji̱ ram mi ɣɔr Kiir bɛ ŋɔaŋ ɛ jɛn ji̱ ram dan bi Kiir duany mac run kɛ nhiam. Kun ɛmɛ tɛrɛ cɛ kɔn ŋɔaŋ. Ca too much. Yɛn i̱ lar yɛ cäŋ bak ruac cä dee cu cä ni banɛ ko niɛŋ mal ko ca wäär. Banɛ duɔth bɛ jek run kɛ nɛ muɔl ko ti̱ti̱. Kɛ ti go̱o̱r ruac mi di̱i̱t dee kulɛ tëk mi tëë ram mi kul la gɔ̱r kɛ piny. Kɛ cäŋ ɛmɛ. Kɛ cäŋ ɛ wanɛ mɛ cäŋ 28 kä pay 9. Tämɛ ca 29 kä pay 9 kɛ ca thaa 1. Duɔth mi ni naŋ diɔk ba thaa 2. Kä diɛ ɣän tuɔɔk mi nan kɛ thaa 11 kiɛ thaa 10. Ni banɛ duɔth mal ɣän gua̱ndun kiɛ dämandun kiɛ wudun kɛl ni Bor te lut buɔm. Gun mi diɔk ba wi̱c. Ɣän Nuɔɔr kä nyin ŋuan. Nuɔɔr mi te rɛy Nuɔɔr ti pal kɛ Nuɔɔri. Ya niɛn kɛ mal.